ถึงเหมือนกันแล้วก็มันมีอะไรมาใหม่เพิ่มเหมือนกันเยอะเลยแมปใหม่อะไรใหม่ก็รู้สึกว่าดูแปลกตาดีสนุกนะสนุกนะก็โอเคแหละเลซินไม่มีเลยอะไรเนี่ยความเศร้าใครตั้งชื่อไรเนี่ยความเศร้า ความเศร้าเอง ความเศร้า ของใครเนี่ย แพ้รับพี่โอเคเจอกันในดิสเลยโอ เรา เค ชอบ เดี๋ยวเรามาใหม่นะตัวนะพอดีว่าน้องสต่อเราอันนี้เสร็จละโอเคเดี๋ยวมาใหม่ ได้เลย โอ้มาไวไปเร็วดีนะครับ เธอบอกว่าเราชอบผู้ชายเข้ายิมผมเนี่ยเข้ายิมเพื่อนหมายถึงยิมลีดเดอร์ใครดูโปเกมอนจะเข้าใจโปเกมอนเข้ายิมไปตีเขาเรียกตีอะไรตีโปเกมอนนะ Ready when you are. ไปตี โปเก ยิ มอน ไปตียิมอุ้ย น้องหนูดีเล่นอยู่ใช่ไหมโปเกมอน เปล่าไม่ได้เล่นเปล่านะผมไม่ได้เล่น อ๋อ แค่รู้จักเฉยๆคราวนี้หนูถ่าย Facebook อยู่ก็น่าติดโบเหมือนกันเลยน่ารักจัง ก็แย่ละ อุ้ยโมจิตกใจหมด ฉันปิด เอ้าอย่ามา มุมไหนก็ผัว มุมไหนสกิลศิลปะตลอดไปฉันก็คงจะต้องคอร์สจงหลี่ตลอดไป ทุกอย่างเป็นจงหลี่ฉันขอจงหลี่ทุกปี Was an accident. This will be interesting. Dodge this! This doesn't look good. เมนดันนักสู้หน้าตู้ช้าผมเจอลูกหนึ่งต้องเสร็จแล้วไม่ได้เจอมีมทำเจอมีมเราต้องส่งนี่เลย เจอมีมรูปเฮฮาอ๋อคุ้นๆนะมีคุ้นที่ไหน เดี๋ยวมาอาบน้ำก่อน โอ อาบ เค น้ำก่อน เนี่ยแล้วเฟิร์สเป็นเนี่ยโหกลัวมันเอาจริงวิทยาศาสตร์เนี่ยคืออะไรซิม
Lightning สตาร์ flash! จีนออกเมนูลาเต้บวกแผ่นหมูบวกซอสหมูเป็นวอลเลอร์ทำให้ชาวเน็ตนั้นเสียงแตกเอ๊ะอีกทีสิสตาร์บัคจีนออกเมนูลาเต้บวกหมูแผ่นบวกกับซอสหมู อร่อยเหรอ This crowded tavern is getting... Goodbye. โอ้ This crowded tavern is getting terribly stuffy. They should really open a... เหมากับ This crowded tavern is getting terribly stuffy.คิดหลีไม่ได้เลยมาวันรู้สึกก็ในที่สุดฉันก็สวยกับเธอไม่ใช่ว่าเราไม่จริงไหมอ่ะ Very well. I shall put my official duties to one side for the moment. 22 กุมภาพันธ์วันเกิดคุโคมิผ่านไปแล้ว ไม่ได้ชื่อใหม่เลย Be still. น้องชื่อไมโลจริงอ่ะ ก็น้องเขาชื่อไมโล The doctor will see you now. ส่งแล้วมีอะไรส่งมาแล้วกัน The campaign begins. Shine down! No rest for the wicked. รับทราบแต่ไม่รับต้องอย่ามาเรียกตัวเองว่าพ่อนะฉันนี่แหละคนจริง รับทราบแต่ไม่รับปาก หนังอินเดียมากเลยหนังอินเดียค่ะรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่กลับก่อนแล้วกันนะ Inazuma shines eternal! One with the force. What do you want from me? น
Squall and fury. Let's nip that in the bud. Falling into the abyss. Kamisato Archer. Suiyu. Flowers haven't bloomed yet.เดี๋ยวนะ Mein Fräulein. Taking a turn for the better. ตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือหมดเงียบไม่มีเสียงเลยทั้งนั้น I shed this mortal coil. Card games do not appear to be my forte. ไปดีกว่า โอเคสวัสดีครับพอดีว่าผมใช้จอยเนี่ยมันคิดว่ามีเสียงรบกวนมากไปก็เลยเลือกที่จะปิดไมค์ เ
ดีครับผมหัดใช้จออยู่ครับใจเย็น Oh my god อ๋อเหรอโอเคเสียจานก็เหมือนเดิมค่อนข้างควบคุมลำบากมากจริงเปลี่ยนกลับมาใช้แป้นพิมพ์ดีกว่าคุมลำบากมากCatherine, it's us! Was there something we could help with? Yes. I'm afraid that I have another task that requires your assistance. The Adventurers Guild has recently received a commission directly from the Tenryou Commission. The assignment is both urgent and dangerous. After assessing the assignment, the Guild has concluded that seasoned adventurers are required. Naturally, you came to mind. Just another day on the job for us! Allow me to explain. The Tenryou Commission Noni? You mean those big, tough-looking guys with horns on their heads? That's correct. This particular Oni is quite vocal and audacious, so he already has quite the reputation on the streets. That said, so it came as a surprise to learn that he has recently been accused of stealing things, and sometimes even whisking away the people themselves.
But it doesn't end there. When the Tenryou Commission dispatched a Doshin to apprehend him, he assaulted the Doshin before making a getaway with his accomplices. So let Paimon guess. It's up to us to bring this Oni in. No problemo. This does sound like a job for the Traveler. He'll be back with that Oni in no time. I have complete confidence you will succeed. However, please exercise caution. This Oni also happens to hold a vision, and is the leader of an organization known as the Arataki Gang. On second thought, Paimon will leave the fighting to you. The last place Paimon wants to be is in a gang fight. We are still investigating Arataki Ito's potential motives behind these incidents, as well as his current whereabouts. But please ask around in the streets as well. There will likely be others more familiar with Ito's circumstances than I am, who can provide you with useful information. Thank you. I will await your return. Ad Astra Abyssosque. Well, let's start asking around on the streets. Hopefully we'll learn a little more about this Arataki Ito guy and figure out where he might have run off to. Arataki Ito? Yeah, I've heard of the guy. Word is he did something monumentally stupid, then ran off before they could catch him. And to be completely honest, I was a little surprised when I first heard it. Okay, well, I mean, not that surprised. Wait, you mean he already had a bad reputation? No, not exactly. He's just very overbearing in everything he does. Big and brash and always making a ruckus. So, on the one hand, he's a larger-than-life kind of guy. But on the other hand, he's emotionally volatile. When he's in a... I don't personally see him as a bad guy, but I guess I wouldn't put it past him to get all riled up and lose control. I'm afraid that I'm not too sure myself. I keep a pretty good eye on what's happening in the city, and as far as I can tell, he just idles the days away. When someone asks for it, he's willing to lend a helping hand, but other than that, he's just out making a scene with the kids on the street or his gang. If I had to guess, his lack of income finally drove him to do something more drastic to make ends meet. Is it just Paimon, or is this Ito fellow starting to sound pretty weird? I'm afraid that I don't have much else to tell you. He tends to spend his time with people a little more lively than myself. Perhaps you could try asking around some more. Okay, thanks. 11% คิดว่าถ้าแบบมันดังมากเลยนะ Arataki Ito? Oh เนี่ยนั่ง yeah. เสียงคลิกเมาส์ I heard about that whole thing. I'm sure it must have been a mix-up on the Tenryou Commission's end. He could never do anything so dastardly. Huh? How can you be so sure? Is he really as trustworthy as all that? No, perhaps you misunderstand me. When I said he could never do anything dastardly, I meant he literally doesn't have what it takes. Maybe a story will explain it better. So, he used to spend a lot of time playing rock, paper, scissors and hide and seek with the kids on the streets. Kids, being kids, aren't exactly the most difficult to outsmart. I'm sure you can see what I'm getting at here. He used to lose
lose all the time, sometimes catastrophically. On purpose, though, right? No, not at all. The one time I saw him win, he started jumping around and yelling, "I won! I finally won! I'm unbeatable!" And โอ้ so เสียงตะโก on. น Then he took the kid's candy as his prize and ate it right there in front of him. Ugh, that's just plain wrong. He did take it way too far that time. The poor kid started crying, so I stepped in and gave Ito a scolding. He was pretty quick to admit that he was fully in the wrong, and it wasn't long before the kid had stopped crying and was laughing and playing again as if nothing had ever happened. In fact, the children quite like playing with him because he's always serious about the stakes and never throws a game on purpose. So, I suppose what I'm trying to say is a guy who can't even beat kids at a children's game really gonna be capable of these kinds of diabolical deeds? Huh. He doesn't sound like a bad guy at all. In fact, he kind of sounds like a man of integrity. Yes, my thoughts exactly. Still, the Tenryo Commission's evidence against him is supposed to be irrefutable. So, I'm not trying to condone his actions or anything. If he really has messed up big time, then he should face the consequences just like anyone else. Thanks for the info. We'll keep asking around. จัดไป Arataki Ito. Of course I know. We know he's already left Inazuma City, but with no clues to follow, we have no choice but to commission others for help, including the Adventurers Guild. Catherine says that Arataki Ito hasn't done anything seriously bad. I'm curious. Is there any evidence of all this stuff he's accused of? Yes, of course. Otherwise, we'd never have put so many people on the case. For starters, most thieves will try to devise a way to conceal their identity, but for an Oni... At first, he was just one of our suspects, but when we went to investigate, he personally confessed to everything and started trying to provoke the officers. What's most frustrating is that he then managed to escape along with his entire... Of course he did. Whether material or psychological, there is plenty of evidence either way. He's never had a Mora to his name his entire life, and he's never kept down a real job. Word is that he also takes care of someone in his gang, and that the burden of it takes quite the toll on him. After scrounging for a living all these years, maybe he thought that being the bad guy would be an easier ride. As for his psychological motives, it's a bit embarrassing to talk about, but we... At the time, Arataki Ito put up quite a fight. It took a huge amount of manpower and resources, and in the end we had to enlist the help of Kujo Sara to finally secure his vision. The vision hunt was a mistake, but we never expected that he would go to such extreme lengths to take revenge on us. He does sound a little unstable. Just like people have been... If the two of you are able to capture Arataki Ito, please bring him straight here. We'll handle him from there. Thanks for all the info. Too bad we still don't know where he could have run off to. We already got word on the street, so maybe it's time to talk to a real specialist. Jaime remembers that there's a detective agency here in Inazuma. Maybe we can try asking there. Hello, we'd like to ask some questions about Arataki Ito. Oh, him again. Sure. I have answers. We've already done some investigating for the Tenryo Commission. But first, do you have enough? I've heard all about your travels. After everything you've been through, I'm sure you understand the way these sorts of things work. How much more are we talking about here? A one-off payment of 397,000 Mora, up front. Plus a further 5% of your Adventurers Guild remuneration as my commission, if Arataki Ito is successfully caught and brought to justice. Whoa! That's crazy expensive!
Hold on. I wasn't finished. It just so happens the initial fee has already been paid in full by the Tenryou Commission. All you'll need to pay is the small commission fee. And, as for that amount, I'll settle things with the Adventurers Guild once we have Ito. So, from the way I see it, you guys are getting... Now then, to give you the full picture in this case, we must first recount a well-known Inazuman fairy tale. ไปไหนกันหมดเนี่ยคือสตรีมก่อน ใช่ไหมคนตัดเสียงรบกวนนะมีเสียง A long, long time ago, in a village lost to time, there lived a crimson Oni and a blue Oni. They were the best of friends. The crimson Oni looked fierce, but was gentle like the humans. The blue Oni looked human, but was reclusive, like an Oni. The crimson Oni wished to befriend the humans, but they were scared and threw beans at him whenever he came near. So the blue Oni said to the crimson Oni, Akka, I'll cause trouble in the village. You come and stop me. Then the humans will accept you. As planned, the crimson Oni chased the blue Oni away. The crimson Oni's deeds spread throughout the land, and people finally accepted him. But when the crimson Oni went to tell the blue Oni the good news, he was gone and left only a letter behind. I went traveling. Don't come find me or they'll treat you as a naughty little Oni. But don't worry about me. No matter where I go, we'll always be friends. That's it? What about the little blue Oni? Whatever happened to him? I suppose the blue Oni simply disappeared, never to be seen again. Only the crimson Oni remain now. But the blue Oni was just an innocent little kid. Of course it does. Otherwise, I wouldn't go through all the trouble of telling it. One interpretation is that the story is actually broadly based on historical events and that Arataki Ito is, in fact, a descendant of the Crimson Oni. What I'm trying to tell you is that the Oni have sacrificed a lot in the past in order to finally integrate themselves into human society. But there are still some volatile personality traits in the Oni bloodline. Every generation of Oni inherits these traits. So while Arataki Ito has never been known to commit a wrongful act in the past, can we ever completely rule out the possibility of him one day allowing this side of him to take over? But how could he do that? After the blue Oni's sacrifice? That would be such a betrayal. That's a very old story. Nobody knows how long it's been since the blue... Besides, the suspect has already confessed. What is there left to discuss? According to my investigation, he was headed southwest. I would bet the Tenryou Commission is unable to enter territory controlled by Sangonomiya troops. No doubt that's the reason Arataki... Don't mention it. I'm just doing my duty. Wait, Paimon still has a question. ผมเล่นกับเกมมอนฮันนั่นแหละ Arataki Ito has กับเก given มต่อ into สู้ his ที่ต้องใช้จอย blood นั่นแหละ Won't คือ that mean he's extra ที่ผมเล่น blue and violet now? สั้นเคนชิน I could only ใช้แป้น assume พิมพ์กับ so, เมาส์แล้วกันตอน judging นี้ยั from งไม่ his ชินกับ previous bouts. อันนั้น He is a skilled fighter with a lot of brute strength. เดี๋ยวก็ชิน Whether or not you'll be ไม่ able to เอา handle him, ลินแป้น that พิม I พ์ do กับจอย not นั่น know. แหละ Okay, เข้าใจง่ายดี what's up with people throwing beans at Oni? ถึงไงแป้นพิมพ์เราก็ต้องใช้เอามาพิมพ์อยู่ดี Ah, พิมพ์มาติดอยู่ดี yes. แล้ว Now that you mention it, I seem to recall that Arataki Ito is allergic to beans. In fact, all Oni อะไร will โอ avoid นี่แพ้ beans, ถั่ว but especially กำลัง Ito. เล่นเควสตำนาน I ของ heard that just โอ touching นี่ a bean is enough to incapacitate him. If you could weaken him a bit by triggering his allergies, perhaps he'd have better luck. It's fine. He's the bad guy, remember? It just so happens that I have a bag of beans right here. I was planning to use them to make some porridge, but I think you will find a better use for them. Of course, I will charge the Adventurers Guild a fair and reasonable rate for the beans. Sneaky. But also, thanks. Let's head to Yashiori Island
and start looking for Ito. ได้ชั่วแล้วฟ้า2,000 กิโลว้าไปสินะ Achievement 4 วันมาครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพวกผมนะครับเวกินะจ๊ะก็เลทมาเยอะเลยนะก็ถ้าใครที่ชอบในการไลฟ์สดค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดซับกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยครับผมมาแล้วแอดมินมาแล้วก็ดีครับน้องอันแวะดูก่อนครับได้ Ready for anything. เลซิ่งเต็มแล้วอย่าไปทำอะไรต่อ ขาย According to Detective ขาย Sango, ขายเลซิ่ง Look, footprints. Let's see where they lead. ขายเลซิ่งเลยทีเดียว There's a camp here, but nothing stands out as particularly noteworthy. Let's keep moving forward. โอ้ยฟ้าผ่าทำให้ผมร้อนฟ้าThere are more footprints here. It should be just up ahead. เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นไปของลินนี่แหละ Could that be พรุ่งนี้ him? นะ Is that Arataki Ito? He doesn't seem to be looking this way. Perfect. Let's try the beans Detective Sango gave us. พูดถึงแอดมินของผมไม่มี ก็ เล คื ย อแล้วอ่ะ แอดมินของผมไม่มาแอดมินผมไปกินข้าวอยู่กินข้าว ใคร กับ แอ เรา ดมิ นะ นคือใคร อี Hey, who's sneak? Are you okay? ถั่ว What should we do? Paimon didn't think he'd react this badly. กว้างถั่วอย่างกับเป็นข้าวสารเศษ Don't be alarmed. It's all right. I got this. Just gotta tough it out. I can take it. I can เฮ้ย take แอ it. ดมินมาโอ้โหเขียนกำลังสตรีมได้เจ๊ Who am I kidding? I นี่ gotta แหละแอ catch ดมิ my น breath ของ here. แท้เลยนะ Whatever it is you want, it's gonna have to wait. I need a moment. ตรงนี้โซนตรงนี้เหลือ5เปอร์แล้วอ่ะก็ถ้าเกิดครบก็จะได้ไปฟอนเทน แป๊บเดี๋ยวไปดูสตรีมแป๊บ Need a moment. Hey, why'd you have to be so mean, huh? Surprise attacking me like that. นี่สังเกตเลยนะตอนเนี้ยคนดูยังน้อยอยู่เดี๋ยวตอนดึกๆมันจะมา I แน่นอนผม get ว่า it. นะ So you're here to ใคร bring me คือ in. ใคร คนดูคนต่างประเทศหรือคนอะไร All the way out here. ก็ตามมันจะมาตอนดึก เหรอ ๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละ Whatever. If you think I'm going, time I pack to a mean punch, you know. I don't want to hurt any regular folks like you. ตรงนี้แท่นอะไรเนี่ย Big talk considering Are all you the telling me beans we have. ฮะอะไรอ่ะน่าจะเป็นพัซเซิลหรือเปล่าน่าจะใช่นะจะต้องให้หนอนพี่แต้ม Yep, that's right. Me, all by myself. As boss of the Arataki Boss gang, of I the gotta gang. nab a little food and drink when we're running low. That's only แม่ก็ natural, รู้ๆกันอยู่ right? นะ แหม Nabbing ไอ้ people ก็รู้ๆกันอยู่นะ taking it a bit far, don't you think? Not when their families will pay good more to see him again. Easy pickings.
And the extra mora means I ตัว can นี้อะไรมันเป็นพัซเซิลเหรอ give someมัน to เป็น my พัซเซิลใช่ไหม gang to spend on themselves. Hey, what's with all the questions? Like I said, I'm not going back with you, so stop wasting everybody's time. ผมอยากสักแบบโอนี้มากเลย No ตรง way, ตา mister. ที่แบบ We มีเส้น accepted a ออก commission มา to สี bring you แดง back. นะโคตรเท่ What อะไร did you มั say, ด little มัด one? เบอร์เดส Go อ่ะ on. ไม่ของโอนี้ไง Face. โอนี้อ่ะโอนี้ที่เป็นยักษ์เนี่ยฮิโตะฮิโตะ นึกว่ามัดเบอร์เดส He ฮิ took โตะ the อะที่แบบ commission สั to ก bring เกื you back. อบทั้งตัว Looks like you aren't gonna let this ที่ drop. เป็นเส้นแดงๆ That ฮิโตะ ตรงแขนตรงขาก็มี อ๋อ ตรงตัวตรงท้องก็มี Uncle Ito. ใช่ไม่ได้สังเกตเลยนะ Don't run now. ไม่ Careful ได้ or สัง you'll เกต fall. เลย What's taking you so long? You said we were gonna have a beetle fight today. Come on, you โดนไฟ promised. ต่อย Yeah, that's right. Still going ahead. เริ่มสตรีม But, ใน but you see, อันนี้แล้วก็ I've been out ใน here for Discord แล้วก็ ages, and I still can't find a beetle that I like. So, just give Uncle Ito a little more time, okay? Huh? Who are they? Are they your friends? Yeah, that's right. I told them not to come, but what can I say? They were just too worried about me. It's because of a little thing called, prestige. Yeah, because of all the prestige Uncle Ito has. What are you talking about? We เต็มหน้าก็หมดก่อน Come on, just play along. Leave the kid out of this. Uncle Ito, you don't look so good. You look like you're about to fall over. ว้ายเดี๋ยวก่อนนะ That's because Uncle But Ito you're not bumped his Tamil, noggin no? on a tree branch while looking for a beetle. Uh-oh. It's all good, though. These horns are No, no, rock no, no. solid. ร่วมผิดชีวิตเปลี่ยน If you say so. Granny and I will keep heading back now. Don't be ร่วม too ผิดชีวิ long. ตเปลี่ยน Yep, I'll be right there. Hope you're ready to lose today. เนี่ยคงแทนจะไปเปิดทาง The old แน่ lady เลย was Granny Oni. She's the one who took me in and raised me. And the kid's name is Daisuke. I took him in just a while back. They're both like family to me. They escaped with me out this way, along with my boys from the Arataki gang. If I didn't bring them with me, the Tenryo Commission would be knocking on their doors for sure. พินิหารราชาจิ้งจกน้ Right. But if you care about them so much, then you shouldn't have done all that stuff that made them worry about you in the first place. ำอิสิพิโนโล ยิ้มเลย Listen, how about we make a deal? You two let me go wrap things up with Daisuke, and once we're done battling beetles, the two of us will settle things with a duel. สิฟูนี่ If ติ you ด win, มือ I'll come ต้อง quietly. พันวิว You take me นะ back to Inazuma City, and you won't. I'll just tell little Daisuke that my friends and I need to step outside for a moment. That way he won't worry. 1,000 Cool? วิว 1,000 วิว ใช่ Do. ผมไม่แน่ใจ Oh, it's on. เอาเท่าไหร่ก็ได้ I แต่ like ถ้าผม your ต้องจ่าย style. 1,000 วิว1,000 วิวนะคน All กดไล right, ค์ but เท่าไหร่ first ก็ได้ things first. I need to find an Oni Kabuto to battle with. I've been looking here for ages and haven't found myself a winner yet, so it's time to try somewhere else. Come with me. Save you worrying that I might skedaddle. อุ้ยฟาด Beans, no! อยู่ดีก็ได้ชิปเป็นเฉย กด E เอ้าแอมกด F น่าเก็บของคือกด E เหรอไม่กด F เหรออ๋อลืมไปแล้ว เล่นจอยแป๊บเดียวลืมเลยนี่ว่ากด E ใช่ไหมคนตัว ใช่ สูงสูงเอาปากวางมาสูงใช่นอว่าสูงก็ยัง โดนปั่น จุดที่จับ ข้างล่างมีอะไรไหมมาลองดูกันปึ๊บ อ๋อหาไม่เจอ By the way, Hyman's curious. What kind of game is beetle fighting? You guys have seen Oni Kabuto out in the wild, right? Even though they might look menacing on the outside, they're... But let me tell ya, once the Oni Kabuto start fighting, ho ho ho, they won't let anything get in their way.
The grand game of beetle fighting is a it's not just some kid's game, okay? There's way more to it than that. I have taken part in more beetle fights than you would believe. At least 800. But it's not just about all the physical stuff. Oh no, your Oni Kabuto's got to be in the right headspace as well. If it's not up for a fight or doesn't have the guts, well, then... Boy, are you two lucky you ran into me. When it comes to beetles, I'm the expert that the experts go to. I'll show you all you need to know. But we're not the ones that will be playing. We're just here to keep an eye on you. Oh, yeah. Anyway, not a problem. You two might think I'm just tooting my own horns here, but just you wait. I'll make you a beetle expert in no time. And by the way, that kid has one tough beetle. We can't underestimate it. Okay, so he's not the sharpest horn on the Oni. Okay, let me see. Ah, there. Let's head to that hill. I'll bet my bottom more will work. Uh-oh! Lightning storm! Just our luck. Well, hopefully that'll scare all the wind beetles away. Oh, darn it, they're all gone. Let's hop down from here and take a look. Look, you see all those purple things? It's a whole pile of Oni Kabuto. Now that's what I'm talking about. Huh? Oh, what the? Ah, no, not lavender melons. Well, even a pro like myself can make a mistake from time to time. It's okay, just gotta roll with the punches. Let's try something else. เอาหาอยู่ โอ้ยปลาก็ร้องมึนหัวอยู่แล้วมึนหัวเสียงปลาร้อง This is the one. This is the one. See? As long as you're in my... Yeah, it's on the smaller side. But, just let the expert explain, okay? What smaller beetles lack in strength... Listen, you can never see a beetle's true energy until it might look a bit young and docile, but that's got its advantages. Haven't you ever heard the saying, don't judge a book by its cover? Young beetles that have never fought before always go all out in their first fight. Older beetles that have already been through the wars tend to just cower in the corner the moment they see a strong opponent. Hey, didn't I say not to worry? Come on, just have a little faith, would ya? My experience is telling me that this Oni Kabuto... Look what Paimon found! If we're gonna battle some beetles, then Paimon wants in! It's not like we have anything else to do. อย่างเซียว When you hop down, เป็น Paimon เชฟ somewhere ชำนาญ หรือว่าเชฟกระทะเหล็กหรือเปล่า What do you think, Ito? It's big and วันนี้ strong ใครจะมา and กิน looks เอ่ like ย a real เมื่อวาน fighter. นี้อิโตะ It matches อิโตะ everything มา you กิน said about a แต่วันนี้ไม่รู้ว่าใคร spider, นะ Ito. มันเชื่อ But the one you guys อ๋อ found ลิน must นี่ be เหรอ way, นี่ไง way แก๊งฟอนเทน bigger. ไม่ใช่ฟอนเทนมอนสเตอร์ Oh, you got some experience catching เอ beetles มเบอ too, ร์มาถึง huh? ที่เลยนะ This ขอ is the ถาม first one ได้ Mama's ครับ ever ถามได้เลย caught. นะ Well, looks like you got a real knack for this. มิกะ You'll be a fellow beetle fighting expert in no time. Oh, Mika. so มิกะ overall, เข not มัน bad ใต้ฟ้า then. คราม Anyway, great. With both your beetle and mine, I can tell this'll finally be the one. Well, you know, that's just life, man. There are so many people in this world who are ยินดี talented, ต้อนรับเข้าสู่หวังทีอิน passionate, but it's no guarantee that things will go their way. So many unrelated things have to come together at once in just the right way to make victory happen. There's this word that really sums it up nicely, actually. It's coincidence. As in pure luck? Huh. Guess it makes no difference whether we have Paimon's beetle or not then. Might as well just...
whoa, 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 whoa. โอ้โห Let's. I think both of these fine beetles have a shot at winning. Let's just hang on to them and give them both a try. A true warrior never leaves a good beetle behind. Anyway, time to head back and get this show started. Man, I am psyched for this. Woo! Let's go! สร้างเลยได้ลิมีอาร์เมื่อไหร่ ยังทำเควสอิโตะอยู่เหรอ ได้โดนฟ้าผ่านักเดินทางเราตายไปรอบหนึ่งแล้วเอาอะไรมา ผมต้องทำเควสอะไรนี่แหละให้ฟ้ามันหยุดผ่าต้องทำเควสก่อน มันผ่าซะแบบจนผมหลอนเลย ผมผู้เล่นใหม่ ผมไม่รู้ว่าจะได้ดาบดีลุกได้แนวใดดาบดีลุกเหรอ Finally! จริงๆมันจะมาตู้ถาวรนะดาบดีลุกอะ Fight now! มาตู้ถาวร Yeah, sure thing, buddy. But you better watch out. I brought a real winner back this แต่ว่า time. อยากเล่นดาบดีลุกใช่ไหม Don't ดาบ worry. ลุก I'm not scared of your beetle. Go, go, Stripey Ghost! I've got this fight in the ดาบ bag. เทพคือ Let's 1 ดาว go, Nimble Ninja. อะไรคือดาบเทพ1 ดาว เอาก็ดาบนักเดินทางไง When did you คน come ละ up อ with ย่าง that เลย name? Come on, you can take him, little guy. ดาบ โต ตี กำลัง ว แบ ง บ 100 เชียร์ อัพ ด้วงอยู่นะ มัน ด้วงาชน ใช่เหรอ ใช่ ดาบตีวง100 อัพเนี่ย That's right. ใช่ก็ตอนที่แบบเขาเอาเมืองเขาเอาแบบปราสาทลอยได้ทุบใส่มวลน้ำใช่ไหมเห็นนักเดินทางถือดาบเลเวล 1เห็นไหมแทงลงปุ๊บล่วงตกเลย น่าจะคนละอย่างกันแล้ว เอาดาบเดียวกันผมยังอัพเลย มันไม่ใช่แบบนั้น My little Nimble Ninja. ผมยังอัพเป็นเวล ไม่ถึง 40 เลย ดาบไม่ถึงดาบในตู้กาชา Dang it. ดาบที่เป็น5 ดาว My 7th คิดว่า loss เขา in หา a จาก row. อะไรต่างๆเลย Stripey Ghost is invincible. Even Uncle Ito can't beat him. สับนอ I won't forget this. I'll beat you next time. I ร swear. อสแนปดาก้อน All right, Paimon, you're up. Time to give Crimson Cyclone a All right, go get him, ก็แยกเสียงยังไง Whoa. ผมต้องการแบบฟังเพลงแต่ไม่อยากให้คนในสตรีมเห็นอะ ผมสุ่มได้ดาบดีลุกดาบดีลุกใช่ไหม ถ้าจะให้แนะนำอะใส่ให้ It's กับ still กา no มิน match for แล้ว you, ก็นาเวีย Stripey. น่าจะดีกว่าดาบดีลุกนะ All right, little guy. Use your ดาบเดียวยากก็ได้นะ หรือไม่ก็ถ้า ใหญ่ เป็นถ้าเป็นใช่ No. ดาบใหญ่ๆแดงๆ I อ่ะ can't ๆ believe ส้มๆ เป็น อย่าง แด เงี้ย งดำอ่ะ Boy, Dang did dong. that one put up เหมือน a แบบ fight. เหมือนเป็นผลึกเลยที่ Wipe ดา the บ floor with Stripey Go. หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ I know a ตัว real มีเกร beetle ดอะ trainer when I ก็ใส่ see ได้เลย one. นะ Way to kick some beetle ถ้า butt, ใส่ให้ partner. ตัวสีดาวก็ใส่ให้กามินดีกว่าดาบดีลุกนะ Paimon's got real talent. Oh, right. Yeah. ตอนนี้ในไอดีมีตัวอะไรบ้างนะ Fighting's over ผม and ไม่ all. ชอบการเกลือเลย Huh? โคตรไม่ชอบ For สุ่ you. มได้แต่อาวุธอะไรก็ไม่รู้ Huh? For me? You're Go ahead, take it, Daisuke. Oh, When we so finally hot, get back to the บา city, งครั้งผมก็ we อยาก show เอา it อา off วุธ to สี all ดาว your ให้มัน friends. 5 ดาวเหมือนกันแบบ Of เอา course สีดาว we อัพ will. ให้ อ๋อ เป็น สุ่มได้ดี 5 ลุ ดาก ว ขอไป Anyway, I Say got đi some lên, things Đạt, I gotta đi discuss lên, with đi my lên. friends here. good. ดาบดีลุกมันจะอยู่ในตู้ถาวรอะซึ่งต้องใช้เม็ดฟ้า You're สุ่ม from the Tenryo Commission, aren't you? I bet you're here to capture Uncle Ito. ก็คือเขาหาเขากำลังให้เรา Hey, เอา didn't I tell you? They're my friends. Inรู้ fact, สึกว่า they're อร่อยมาก That's เล not ย true. I already know everyone in your little gang, but I've never seen these two before. ข้าวผัด Uncle Ito didn't do anything มันไม่ง่าย wrong. ไปหน่อยเหรอเช Don't ฟ take him away. And not only did he not do anything มันไม่ wrong, ง่ายไปหน่อยหรอครับเชฟ Hey, some things we don't tell to outsiders, remember? How should I explain? I'm นึกถึงข้าวผัดนึกถึง real. นั่นเลยอะ Ito, มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ sometimes เช you ฟ need to just say what you have to say. รู้ไหม Don't Một worry lễสุดท้าย about us. ถึงคุณจะทำอาหารอร่อย I ขนาดไหน guess. Seems Iแต่คุณ can't ก็ hide it anymore. ไม่สามารถ Come with เอาช me. นะ I'll อุป explain ทานได้ everything. มันคืออะไรอุปทาน ไม่รับฝ่ายดีมาไหม I'll be honest with you. This thing the Tenryo Commission อะ is ไรนะผม investigating สุ่มได้ดีลุก with แต่ไม่มีดา someone บ going around โอ้ taking ถ้าเกิด people ใส่ and เฟี their ยแนะนำ possessions ดาบคราฟได้เลย wasn't นะ me. ดีลุกก็ใส่ได้นะดาบคราฟอ่ะ I have มัน my ชื่อ own ดาบ reasons for lying โปร about โต it. ไทป์อ่ะ I really didn't want to get innocent people caught up in this while I'm still trying to solve the real problem here. I'm the same as you. I just want to avoid ใส่เทเลก่อน conflict ก็ at ได้ all นะ costs. ใส่ให้ดีลุกอ่ะใส่ดาบครา It's ฟ just not worth it if someone ดาบ gets โปรโต hurt. ไทป์ ดาบดูดเลือด why in the world would you say that Đi you're khắp so chỗ. different?
ดาบตะกะดาบตะกะ อะไรดาบปะกะ Maybe you don't know because you're out. เจนนี้ปะ เลย It ดี all นะน้อง started a เอ้ย long, long ดาบ time ปะ ago. กะ The story มัน of คนละ the อย่างกัน Crimson หรอ Oni. ดีลูกใส่ดาบ If you're ดาบ talking พับออก about ได้ that เลย fairy tale, Hello. we've heard that one already. Hello Oh, so you already know. น้องเวอร์นี่น่าจะ Oh, เป็นเม that น makes ใช่ things a ไหม whole lot easier. เฮ้ยตัวจริงพี่ Is the story from the ใช่ไหม fairy tale really true? ตัวจริงเลยตัวจริง Everything about the fate of the Oni is อะไร true. นะ The blue Oni chose exile. ตัว The จริงเลย Crimson Oni stayed behind. เมนดีลุกกับตัวจริง ใช่ นี่ไงเจอเมนดีลุกแล้ว But ดี the ลุก other นี่ details ใส่ดาบ aren't ดาบพับ historically ดาบสุด accurate. ท้ายอ่ะใช่ไหม Fairy tales are nice Haven't stories, typed but there's something they leave out. It's a little thing called the cold, เนี่ย hard รู้สึก truth. ก็มีช่อง The ต่างประเทศมา Inazuma of long ago was a dangerous ฟิล์ม place. ไทยเรา If you wanted the Raiden Shogun's protection, you had to have a good relationship with the humans. The Oni are a proud kind, so it wasn't easy for them to พูด ask คุยกับ others for อย่างเซียว acceptance. Over time, the Oni eventually split into two factions. The Crimson Oni were friendly with the humans, but the Blue Oni, they were... Paimon thought you were two different species. So really, you're all one family? มันสุ Yep, ภาพหรือ that's เปล่า right. การพิม There's พ์ no real ภาษา difference อังกฤษ between กับ us. พิมพ์จุด We just paint our horns different No, colors to show which side we อะไรนะ belong ฉัน to. ดีใจที่คุยกับคุณ คุยไม่ใช่คุย Because คุยผม humans บอ were กว่า still คุณ wary of Oni ดี at ใจ the ที่ได้ time. คุยกับคุณ The Crimson wow. Oni always hoped to find a way to live in peace with the humans, but the Blue Oni kept clashing with them. Yes. Humans didn't see a difference Yes. between Crimson Yes. and Blue Oni. Yes. All they knew was that Oni were hard to get along with. If things were to continue Yes, that way, Thailand, the Oni yes. were never going to get along with humans. And so, the most Right, revered OG. leaders of the Crimson and Blue Oni decided to resolve it once and for all. Over drinks, they swore an oath. The Blue Oni would play the role of evil Oni to help the Crimson Oni integrate into human society. But the Blue Oni's leader gave แม่ two ชาวต่างชาตินี่ conditions. ก็มาดูอีก ดูอะไร มาดูของ First, คุณ the โยเกิ Oni ร์ต must ไง abandon ชาวต่าง any ชาติ prejudice they held against humanity. พี่มีดีลุก Every ใหม่ให้ Oni ดู was หน่ to อย accept humans in ไม่ their มี heart เลยนะ before the humans accepted มี them. ไม่มีดีลุกเลย Oni แต่ were ดาว not to use their strength to mistreat humans, but were also not to stand for mistreatment against themselves. มีเดี๋ยว Second, ก่อนเดี๋ยวให้ the ดู Crimson ตัว Oni were to integrate with human society, but not by Hey, trying to do pleaseตัว the humans. นี่ใน The มี Oni แค่ were นี้ to เลยนะ embrace their own honest characters, their surging tempers, and their awesome อะไร strength นะ to win respect from the คนดวง humans. ดี In other words, อะไรคือ we คน were ดว to งดี carry นะ on the Oni bloodline while also protecting our Maybe. Oni pride. เอาเหมือนตึ๊บอีกแล้ว อ๋อลุดเลด ใช่ดูดีไม่ดูในใช่ อ๋อ ว้าว After choosing exile, People the number of Blue Oni began to dwindle, until eventually, since I first heard the story of the Blue and Crimson Oni as a kid, I've heard it เป็นเพื่อนตัวเองก็คือ You're คนที่ดู saying the real culprit Me was the a hamคนเดียว descendant of the Blue Oni? ไม่เคยเจอใครที่อยู่ประเทศ That's right. จีนเลย Most people don't pay attention to the color of an Oni's horns. They probably don't even know that ไป Blue ลง Oni นี่ไหม exist. แฝกฟูรินะ But nothing gets I'll by let- the Arataki gang. At the scene of the I'll crime, let them they saw an Oni with different color horns than mine. เขาบอกว่า Still, โอ้จริงเหรอ หรือว่า the ไปล age ง of the culprit really ไร was เด่น a เพิ่มเติ descendant ม of the Blue Oni. เอาชำนาญ Can't คาด bring myself to accept ดี it. ไหมนี่ไง แล้วก็คุยกับคนต่างประเทศเยอะนะแต่ไม่เคยคุยกับคนต่างประเทศจริง เดี๋ยวเป็นการเขาเรียกว่าฝึก ๆว่า ภาษาไป ไม่ใช่ ด้วย ไม่ใช่สิต้องบอกว่าฉันไม่ค่อยได้ Exactly. พูด They กับ would ใคร give up their life Yeah, it's before trauma. abandoning their pride. I've always respected the Blue Oni วัด for วั the ด sacrifice นี่ they ไง made. เจอแล้วเควส And I know the aspirations Lord. my ancestors had for the future เอ of อ all สวัส Oni. ดีครับ Our pride does Yeah, not allow right. for any wrongdoing. We don't steal from other people. Wow, My guess is that the Blue Oni was tricked. That's right. If I didn't step in, the Tenryo Commission would have ต็มแล้วอะ definitely caught them by now. But what does Daisuke It's have to do with impossible. any of this? He said อั that น you ยองสวัสดี saved ครับ him so คุ he ณ knows your ปกเล่า story, right? มา He was the one I เอาเรื่อง managed to ใช้ save from the Ronin after I sent them running from the scene. จัดมา He was off playing somewhere when they came by and ransacked his เลื house. อกทิ้ง By เค the ย time he came back, his parents had been taken. เอาเลิกเอาใช้ The whole reason I'm in this is to help this You kid think- find his mom and dad again.
I never wanted to ไม่ต้ tell อง you ร้อน any of ใจ this. My original plan was to knock you both ลง out ใครดี and นะ take my family to hide somewhere else. There's more to this than just one blue Oni. There's a dangerous group behind everything that's been going on. I didn't want to get anyone else. สตรีมกระ That's ตุกใช่ everything. The whole story. วิธี If you แก้ don't believe me and want to drag me back to Inazuma City, then I'm gonna fight you with all I've got. But if you're willing to believe me, then please give me a little ข้าง time. บนนี่ Once I find the blue Oni, I'll turn the both of us in. Yep, Paimon too. เดี๋ยวนะ ผมอ่านแชทใครก็ได้นะ กล่าว ผมอ่านแชทใครก็ได้วะเนี่ยอ๋อนี่ผมพิมพ์ผิดแชทเหรอก็ถูกนี่หว่าก็ถูกนี่หว่า สินค้ากระจายตามทาง เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องแปลกที่คุณมีวุฒิตามสามัญคีและคุณไม่เห็นคนต่างชาติ แม้แต่ครั้งเดียวอ๋อปกติ Treat it like we're here to keep an ต้อง eye on you. ต้องอธิบายยังไงวะ So you ฉัน all right? You be reasonable. I knew it. I was thinking right from the start. These two fine folks, they're just out here in the pursuit of truth and justice, man. We are gonna get along just great. Well, I should tell you though, things could get a little dangerous, so be ready for anything. Don't say that I didn't warn you. Don't worry about us. We're seasoned adventurers. All right, then our first job is to investigate where this blue Oni is hiding out. There's a victim of his that saw him up close, currently taking refuge at Sangonomiya's camp. I figure we can start by talking to him. ก็วิดีโอผมมันไม่ใช่เป็นคนก็วิดีโอผมมันอัพโหลดเป็นคนไทยใช่ไหมโอเคไปทางนู้น300 ทดสอบ ตัวไลท์ดีเลย์หมายถึงไลท์ผมมันค่อนข้างกระตุก อะไรไรเด่นเลยนะ ไลท์ผมค่อนข้างกระตุกเพราะว่ามันสายฟ้ามีความเป็นไปได้ ถ้าไม่ทำเควสหยุดก่อนนี่ ร้องไห้ร้องแล้ว It's time to move on. We shouldn't stay here. เขาบอกว่าดองเวลนี่ไม่ใช่ดองผม อะไร ติด ดอง โลกไม่ได้ผมอันเนี้ยเขาเรียกว่านะกูต้องพิมพ์ใช่ไหมภาษาอังกฤษได้น้องเวิร์ด เรื่องดี เป็นมันไม่ยากอย่างที่คิดเราก็ไปรับอาหาร กำลังนั่งพิมพ์อยู่ ถ้าเกิดช้ามันก็ไม่ได้นะถ้าดองระดับโลกรับอาหารก็ได้แล้วมันอยู่สุด บอลไป มอนเว มั ล น แป ไม่ ดสิ ยา บ กอย่าง เนี่ย ที่คิ นะ ดถ้าใจสบายใจนะหาหกอัพเนี่ย อ๋อไอ้กูโดนฟ้าผ่าตายแล้วเฮียเขาบอกว่าฉันเดาว่าผู้ชมชาวไทย ไม่ใช่บุคคลแล้ว บุคคลหมายความว่าไง Let me try. หมายความว่าไงคุณตัวบุคคล ไม่ใช่บุคคลโอ้ย ผมเก็บไอมูเตรียมเปิดเสียว แต่ได้ยีเล็กมา ผมอยากให้เสียว นี่ไง
การันตีแล้วมีการันตีแล้ว โอ้ยได้เลย มีการันตีก็ไปเปิดตู้ที่อยากได้ตู้ต่อไปได้เลย เพราะว่าเนี่ยรอบนี้หลุดเลทแล้วคือได้จีลุกสบายใจแล้ว เหมือนกันเลยหลุดเลทเหมือนกันนะเปิดยัยได้โมนะได้อะไรนะยัยธาตุน้ำคนละเมืองกันเลย คุณนี่ไงมีคนเชียร์ให้ซุ่มเราอย่าไปยอมอย่าไปหยองซุ่มไปเลยเรามีการันตีแล้ว เราก็ทำเควสไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่า โอ้จบแล้วผมพิมพ์แม่งบางคำมันก็ผิดบางคำมันก็ต้อง ขยันพิมพ์ด้วยนะ ตายแล้วกูยิ่งอยู่ใกล้ๆกับสาย ทำไม ฟ้า ทำไมคุณยกเกือบไม่พูดเลยอะ พูดอยู่ผมพูดอยู่นี่ เห็นพูดไปเลยไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ อ๋อเหรอไม่แต่เขาเป็นคนอังกฤษไงเขาไม่เข้าใจแล้วเลยให้พิมพ์ไง ผมพูดไม่ได้โอ้ยไม่ตายโอ้ยผมรอสไตล์ไม่ได้อยู่ ข้างบนใช่ไหมข้างบน เวทอะไรอ่ะโอ้ยฟ้าผ่า มันน่าจะเป็นเควสโลกอ่ะที่อยู่ฟ้าผ่า คุณดึงใครดึงอะไร มันน่าจะเป็นเควสโลกแหละ โอ้ย ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเควสอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกันนะวันทำหมูนานมากนะที่ทำอ่ะไม่มีไพโมดเกมแล้วเก็บมา 10,000เปิดไม่ได้ อันนี้คืออยากได้จริงไหมถ้าเกิดอยากได้จริงอ่ะรอบนี้เรามีการันตีแล้ว เพราะว่ารอบก็คือรอบเนี้ยคือลุกเลทได้จีลุกมา ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอวยของเราก็เต็มที่ลุยเลย ลุยเลยเพราะเนี่ยผมก็หลุดเหมือนกันนะได้มูลมาแต่ว่าจะเก็บไปเปิดคัดสินค้านี่แหละ ใช่ไหมเขาเขียนว่าเขาดึงใครใช่ไหมไปเยี่ยมเหยื่อไปเยี่ยมเยือนเหยื่อYo, you must be คุณโยเกิร์ตบนไปเรื่อยตามใจฉันเลยที่ของเรา Oh no, not เก็ another บไว้ one! รอตัวที่อยากได้เนี่ยที่อยู่จะมา Not the one that robbed you though. So ใช่แต่ว่า I ผมรอ contacted you คัดซื้อ before. หา Remember? I need your help. คาเอเดฮาระคัดซื้อหา Right. Sorry. I'm still a bit on edge after the incident. เพราะว่าเรารู้สึกว่าในทีเนี้ยขาดตัวบัฟ It's อยู่ not the ก็เลย first เอา time คัด that's ซื้อหา happened to ดี me. กว่า Usually you just hand over some Mora and they'll leave you alone. At least you don't lose your goods that way. But this time was different. They weren't willing to talk things over. Instead, they took my things and they started coming for me. That's totally uncalled for. I got down on my knees and begged. ฮ่าฮ่าฮ่า Said I I had don't a have family food, to care internet, for, and that my ice cream, business is our pizza. only livelihood. Then I saw that there was an Oni among the group. I thought he was going to be the one to finish me กอง off, คาราวาน but อะไรคืออะไร instead, คือกอง he คาราวาน stopped นะ the others and told them to let me go. ใช่ Yeah. กองคาราวาน That got them all arguing with each แต่ other. ไม่ใช่กองคารา His บาว cohort said that I was sure to retaliate if they released me. But the young Oni was insistent that they ไม่ shouldn't ต้อง lay บอก a ว่าเล่น finger มุก on หน่อย me. เชื่อไหมผมเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่คนรัส Luckily, เซียหรือ they คน let อะ me ไร escape ต่าง with my life ๆข in นาด the เมื่อ end. วานผมยังโดนหลอก And เล I ยแบบเขา scrambled เป็น to ค get นไทย myself แต่ เห็นกันมีกด safe. มีกดเอฟเฟกต์ด้วยนะ เขาเป็นค I นไทย never แต่ want เขา to set พิม foot พ์ outside อั of งกฤษ here ใส่ผม again. อะ So he'll steal, but he won't harm people. Did he say why they were robbing you? It's my lucky day Surely it was Mora, right? What else could they have wanted with me? I mean, I can't say for sure. It's not like I asked. But what I did hear them... Ugh, that idiot Oni. Do you have any idea And where even they open went quest. after they robbed you? เพื่อชื่อเสียงหรือเปล่านะ I have no clue. But I Well, think I'll they're pretty come to- active in the Tatarasuna ก็ไม่ area. ก็ไม่เสียหาย You aren't gonna go after them, are you? อันไหนได้เพชร Seriously, I'd advise เอาหม against ด it.
There are too many of them, and they're all heavily armed. Ah, don't worry. It's just a bunch of no-name นี่มัน scumbags. I อะ got ไร a ไหม whole laundry list of scores to กลุ่ม settle เอ with. เลไหม If these two islands are เรา where they บอก tend to คน hang ไทย around, นั่นแห we're ละ sure to run into them at Nazuchi Beach คนไท sooner ย or เรียกอั later. งกฤษนะ น่าจะคนไทยหรือเปล่า เขาบอกว่าใช่เกาะเนเซเลไนเป็นเกาะที่น่ารำคาญที่สุดใช่ฟ้าผ่า เหรอ ใช่ก็คือเกาะที่ผมอยู่ไงเกาะเซเลไน มันต้องทำเควสอะทำเควสจุดฟ้าผ่า โอ้ยเสียงร้อนหูไปหมดแล้ว แต่ว่าลืมแล้วว่าเควสอะไร รู้ไหมว่าหูฟังไอโฟนเนี่ยมันดังมันได้ยินดังมากผมปรับให้เป็น4 เพราะว่า ถ้าเพิ่งว่าเราปรับเท่าไหร่4หมดเลยนะ อะไรสี่ ผมปรับให้เป็น4หมดเลย อะไรสี่คนไอ้มา4 คน ไม่ไอที่เป็น4ไอที่เป็น4ไอที่เป็นเลขอะ4 is เหรอ silent ปรับอะไรอะปรับ4นี่คือระดับเสียงเหรอ ระดับเสียงให้เป็น4 is silent หมดเลย อ๋อ silent ของ silent ผมนี่2 หรือ 3นี่แหละ แล้วทำไมคุณปรับแค่นั้ เขา น จะโช อะ ว์ว่าเก่งภาษานะ ผม อาจ อ่า จะ น เป็ ได้ นไปได้ ผมอ่านได้ผมเขียนได้แต่ผมพูดไม่ได้เขียนไม่ได้ เนาะเดี๋ยวมานะไปเติมน้ำก่อนขอแห้งเดี๋ยวมา แต่พูดยังไงล่ะลืมทุกอย่างไปหมดแล้วจ่ายคอร์สไป15,000เพื่อว่ามาเขียนเองโคตรแย่เลยยังลืมทุกอย่างทำไมมันไกลขนาดนั้นเลยเหรออ๋อว้าวเถอะ7วิ่งละคุณสามารถหาอาหารจานพิเศษโอเคเวทโลกให้เสร็จก่อนจัดไปเขียนผิดจำเหมือนแบบตอบ1 อย่างแต่ได้2 อย่างอะตัวผมค่อนข้างเป็นอย่างนั้นแหละตอนนี้ฉัน This weather is ไม่รู้ perfect. ไม่มีความ We should move ล out. งรอยกันก็คือ Discord เพราะฉันอยู่ไกลจากคอมพิวเตอร์โอ้ไอความลงรอยอ่ะมันคือ Discord นะถ้าหากแปลภาษาแล้วก็คือ Discord อ่ะมันอ่านว่าความลงรอยอะ They gotta pass through here sometime. Let's just hang tight for a while. เฉพาะใน PC เท่านั้นโอเค If I'm not mistaken, they'll be showing up any time now. Yeah, things might get a little rough, so we better be prepared. Oh, here they come! มาแล้ว Yeah, there they are. มาละ One of them has horns. All right, it's go time. Let's get them. นี่เป็นกลุ่มเอเลไมต์แน่นอน เพราะว่าจำได้มีในการ์ดนี่ โอเคพิมพ์ค่อนข้างแบบเหมือนใส่อารมณ์แต่ว่าไม่ได้ใส่เลยตอนนี้เวลาของผมคือ22จุดเฮ้ยเดี๋ยวนะมาถามเวลา is time 22.28ภาษาไทยคุณตัวของพวกเราเป็น AI AM อะไรนะหมายถึงเวลา PM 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 2.5 มันไม่ใช่ฝุ่นนั่นมันฝุ่น เขาบอกว่ากำจัดโลนเนี่ยมีคน10 PI ก็มาว้าว
เขาบอกว่าของเขาก็คือ5 โมง ก็คืออะไร 30กับอีกคนหนึ่ง4 ทุ่ม 30 Can't catch me. ก็คือเวลาเท่าๆกับพวกเราเนี่ย Looks like you fellas aren't going down without a อีกคน fight. หนึ่งอยู่รัส Fine เซีย by me. Fight first, talk later. ไม่เขียนว่าดึกแล้ว โอ้ my god ใช่ โอ้ my god เขาเล่นนี่ไหม VTuber VR Chat เล่นไม่ VR Chat อ่ะ Okay, that one hurt. ยอมตายเลยกูเปิดหลายทางที่วะ See no more. เขาเล่น VR Chat ไหม Light blade. There's more. To the fairy. น้องพี่แต้ม It's my lucky day. นี่เควสอะไรกันเนี่ยให้เควส Lightning flash. Oh! Attack! Coming at you! Watch out! Haha! Finally, to the fairy. โอ้ย Oni coming through. Oh my god โอ้เขาบอกว่าเพื่อนฉันอยู่อินเดียแล้วตอนนี้คือตี 3ทำนองนั้นแล้ว CPU ผม คือไอ้สตรีมของผมเนี่ยมันใช้แค่ CPU เองแล้วทำไมเกมนี้มันค้างได้ไม่รู้ครับ Finally, no. Hey, don't even think about running. It's สวัสดี me, ครับน้องลิ Arataki ง Ito, descendant of the Crimson Oni. ติดตาม I know who you are. ทีมฟาโตที่จากไป From the day we are Ayushime. born, every blue Oni knows their purpose. We all know our fate is one of self-sacrifice. But what about the Crimson Oni, hmm? โอ้ว่าการ You เชื่ don't อม know ต่อ anything ของ about คุณ us. มีปัญหาดูมีปัญหา Because ใช่ those who get sacrificed should be ผมจะใน forgotten, มือถือ right? ขอโทษนะครับ No, you're wrong. I never knew the Blue Oni had survived to this day, and the moment I found out, I was determined that I would ผมไม่ได้ find ติด you. ตั้งเสาสัญญาณ รหัสลับอะไรอ่ะ ไอศครีม Since you remember the pact between our Gerardo. two factions, I assume you also remember the pride we share as no. Oni. Gerardo. So my question วัน is, ชื่อนี้ how พวก could a น้ำยาล้าง proud ห้องน้ำ Oni เลย like yourself go and abuse the weak and plunder the มัส innocent? โซ่ Why break the oath that our kind swore all those years น้ำยา ago? ล้างห้องน้ำอะอ๋อมิสเตอร์มัสโซ่ บิมบัมบัมบิม ลืม บัมบัม ลืมพอ What's มิ so สเตอร์ funny? บิมบัมบัมบิมบัมบัมบิม Who are you to talk about pride and oaths with me? อ๋อ The blue Oni gave up everything. But let me ask you, โอ Arataki, นี้เนี่ยนะ what exactly do you contribute to? You're a blundering fool Ote who can't hold down a Onibura. real job, a laughing stock of the town, and worse Bien, still, Kawan. you let them get your vision during the Vision Hunt decree. Protecting the Oni pride? Huh. You wouldn't know how if you tried. You're a disgrace to the Oni kind. Hey, come on. None of that stuff's a big deal. I mean, you're really hanging me out to dry here, man. Since when do you เขา care บอก what ว่า other people think? จริงเปล่า You คุณ just do คุณ whatever ป่วย you ไหม want. It's not like anyone can stop you. But do you have คุณ any โยเกิร์ตเขา idea บอก of อ the ย่างนี้ kind นะ of life my king and I have lived while you've been บอกว่าจริ hanging งเปล่า around in คุณ human ป่วยเปล่า society? ป่วยเรื่องอะไร We were cut off from the rest of the world. ไม่รู้ We severed all contact with it. And อันนี้ since คือคุณกำลังอ่านแชทผม then, อยู่เหรอ no clothing, no ใช่ medicine, nothing. ใช่ใช่ แล้วมัน ใช่ อ่านอย่างนั้นจริงๆเหรอ่ะ Besides the oath we swore to uphold in our so-called Oni อะไร pride, นะ we had nothing. ก็กำลังนี่ในค่ะ That's ไอ้เนี่ย why you joined a ระ band หว่าง of สนท thieves? นา That's right.
Why should ส I วัสดี accept ทุกคนด้วย that? นะใครที่เข้ามาอย่า Is ลืม holding อย่าลืม fast ก to ด a ให้กด worthless ติดตาม oath ให้คนละ supposed ห to นึ่ง help จริ me งนะ provide for my ขอบคุณมาก family ค and รับ friends? I've abandoned our Oni pride. It's meaningless. มัน I รัก want ษา to ไม่ได้ live. หรอกมั้งฉันเชื่ออย่าง I've นั้น given everything that I've stolen from humans to my community. อะไรรักษาไม่ What ได้ I've ฉันเชื่อ taken อย่าง will นั้น at least คือ keep อะไร them from อ่ะ starving Lord, and I ease hope. their pain. That's what matters คิด most. แค่คิดว่ามีเงินมากๆเรามีความสุขมันคง Besides, the ไม่ blue เกิดอะไรขึ้นกับ Oni ตัวฉันแล้วมั้ง sacrificed themselves so that Oni could be accepted as part of human society. If people see Oni causing trouble again, then that'll defeat the whole purpose of the sacrifice you โอ้โห made. โคตรแรงโคตรอันตราย You make a good point. But Arataki Ito's the one who needs to get that into his thick skull. The blue Oni are the bad guys, so we're expected to do bad things. Our actions won't tarnish the reputation of the Crimson Oni. Unless, of course, this bonehead decides it'd be a great idea to take all the blame for himself, completely destroying the trust between humans and the Crimson Oni in the process. เขียนถูกหรือเขียนผิดนี่ He's the one that wasted the sacrifice we made. Huh? Well, I only had to do that because of you. I couldn't just stand back and let the Tenryo แฮ Commission ปปี้ drag เข้า you ไว้แฮปปี้ away. เข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ You should ตอน get ที่ your ฉันกดก่อนที่ฉัน priorities ยิ้มตลอด straight. เลยนะ The blue Oni ยิ้ม are ขนาดสตรีม history, ไม่รู้ alright? จะยิ้มอะไร Forget about us. The Crimson Oni are the ones who must live on. Why couldn't you have just stayed out of this? There they are. Seize them. Oh no! It's the Tenryo Commission! Forget it. This was a waste of time anyway. I don't expect you to understand me, but you could at least take a look in the mirror sometime. Hey! Hey! He got away! ตัวเปิดอะไรแล้วเปล่า We can't get caught here. ตัวแม่ไม่ Come เรีย up ก to แล้ว bat. Just whatever you do, don't. Battle formation. Let's สวัสดีครับคุณมิสตรีเคยเล่นหมู่บ้านคันนี้สนุกดีนะ มันคิดว่าน่าจะยาวนะคิดว่าน่าจะยาว Get them. คิดว่ายาวอยู่นะ ทำไมเราปล่อยหัวเราไม่ทำอะไรเลยปล่อย วัวมูชิ Come ใช่ไหม on, men. He won't get away this time. Just give yourself up, Arataki Ito. คนอายุเท่าไหร่ฉัน125 Soldiers, quick! อายุเนี่ยตัวหกเข่าเลยนะ หมายถึงเขาเขียนว่าชั้น15แล้วผม Hey, I wasn't ready. ไม่ได้โกหกสักทีบอกว่าเดี๋ยวผมพิมพ์นะต่อสู้อยู่ใจเย็น ยาวค่ะแต่เรื่องเต็งมากโอ้โหต้องเรื่องน่าจะกินใจเลยนะ เย้ You cannot match my bravery. ตีเทม อันไหนเอาเพชรเอ้ยไม่ใช่อันไหนได้เพชรทำหมดทำหมดอันไหนได้เพชร Let's roll. ทำไมไม่เหมือนการ์ดเกมเลยวะที่แบบยิง มันคนละบทบาทยังไง Get this. มันคนละบทบาท งัวล่อมอนได้อ๋อ Man, they really came out in force today. I'm kind of flattered the Tenryo Commission sent so many. But I still haven't completely recovered from the bean attack earlier. I'm starting to lose my edge here.เขาบอกว่าเมื่อวานฉันทำอาหารจานพิเศษของอะไรอ่ะ No คุณอ่าน way. ให้หน่อยสิอาหาร All that พิ would เศษ do ขอ is ง send ใคร them อ่ะ after our blue Oni friend instead. But I have to settle things with him first, man to man. Well, what should we do? อาหารจานพิเศษ You! ของ ได้ ลิน ข่าว เน็ ว่า ต ตึง No choice but to Linet keep เป็น kicking อาหาร some จานพิเศษ Tenryo. Hey, boss. Thought you'd have all the fun ดีเน็ without ต us. เค้กมั้ง Granny Oni sent us. We're here to lend a hand. เอ้ยไม่ใช่ในคุก Maybe กี้ we น่า can't จะ take คุ him. กกี้หรือเปล่า but we ดี can เน็ตอะ sure แต่เล slow น him นี่ down. เนี่ยเป็น Now's your เค้ก chance. Go. Hey, I told you to stay เดา out อั of นนี้ this. เดานะ Well, we're in it now. Come เฮ้ on, ย there's เฮ้ย no ใจเย็นใจเย็น time.
go. Do รู้ what ว่า you นาย gotta ตึง do, อะ boss. แต่ว่าขอใจเย็นหน่อย รู้ไหมว่าผมคิดว่าเป็นอะไร ผมคิดว่าเป็นถ้วยน้ำชา Watch สีอะไร yourselves. สักอย่าง As soon as ลิน I'm เน่ done, กับ I'm ลิน coming นั่นแหละ back. นั่นแหละ Come on, you two. Time to นั่น roll. แหละประมาณนั้นเลย Don't let them get away. After them. อู้ยเดี๋ยวกัน Hey, you guys want some of this? ไม่ใช่ There's เออ plenty เดี๋ to ยวกัน go เดี๋ยวกัน around. แค่ผ่านไปแล้ว เอ้ย Run for it, boss. เอ้ย พี่รีบไป คุณอาศัยอยู่เมืองหลวงของประเทศไทยกรุงเทพหรือไม่no no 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 As boss of the Arataki gang, Yes, I- getting rescued by my เดิน own ไป boys เลยก็ feels... ได้ มันเดินไม่ได้ มันให้จัดการฟาตุยอะ ฉัน มันเดินไป I ไม่ได้ promise to never let you down, boys. All right, we've got some footprints to Yeah. follow. Let's find Takuya. ฉันอยู่เหนือ It must feel touching what they ฉันอยู่ did. เหนือ ทำอะไรอะ You Can guys you aren't hear? much of a gang. เหนือ สุด ก็นอต It ไง takes Mora to run a gang, okay? They're all I've got for now. ใช่ yes ภาคเหนือ yes ภาคเหนือ ไล่ตามรองเท้ารอยเท้าโอเครอยเท้าเรื่องเลยตอนนี้รอยเท้าเนี่ยเหรอค้นหารอยเท้าทางนี้ Huh. Is it just me, or are I there am more at and the more top. footprints here? ใช่ที่น่าตกใจ At least we know we're headed ที่ the right way. น่า Let's see what else we ตื่น can ตา find ตื่นใจ ahead. อ่านผิด อันนี้คุณจะคิดว่า I am at the top เหรอ A wrecked cart and some goods. คืออะไร Look alive, we've got ฉันอยู่ company. บน ฉันเขียนว่าฉันอยู่เหนือไงมันก็อ่านว่าบน เนื้อมันไอ้นี่นอต How's this? มันอ่านว่านอตมันแปลว่านอต Feeling เหนือนะเหนือท็อปนี่มันบน Wind, hear me. ฉันถูก How's this? With rocks. เนี่ยเขาจะเข้าใจอย่างเงี้ยว่าฉันอยู่ข้างบน See no แอ more. มแอดท็อป Lightning flash. เดี๋ยวเขาก็บอกให้บนอะไรบนบ้านหรือเปล่า บนใจ อยู่บนระเบียง แต่บนใจความรู้สึกมีแต่เธอ เอาแล้วไปจีบคนรัสเซียกันแล้ว Take this. ผมมองทุกคนว่าเป็นผู้หญิงไงผม เขามองทุกคนแล้วเป็น They ผู้หญิงใช่ definitely ไหม don't want us going any มา further. ผู้ชายเลย เดี๋ยวถ้าเกิดผู้ Let's see what's ภา waiting คไป for อ่ะ us up ahead. สมมติว่ายังไม่รู้จักกันอ่ะ ก็โมว่าคุณผู้หญิงใช่ไหม เขาบอกว่าเค้กนุ่ม เพราะเนยและน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสม 10/10 ไม่ต้องสงสัยเลย ก็คือไอ้นั่นน่ะก็คือ เจ๊มันอยู่ไหนอ่ะ อาหารของลินนี่อะ เจ๊อยู่ไหนครับ Huh. Besides the footprints, there are other signs of life here too. Must be Tạm plenty hạt going mà on không around xiềng. here. Let's investigate. Có nhiều. They couldn't have just disappeared into thin air. ค้นหาตามร่องรอย Unless they're all ninjas อ๋ or อนี่ไง something. ว่าตัวมันได้หาไหม ฟาตุยวิ่งมาแล้ว อ๋อ ฟาตุยวิ่งมาแล้ว เขาบอกว่านั่นคุ้มค่ากับการ Hidden ทำงาน entrance. Yes. สายชั่ว All โมง right. ฉัน I think we ก็ just คือ found their เค้ก hideout. นุ่ม This is พร้อ gonna ม be เน where ย they keep และ all the น้ำ people ตาล they ใน took. ปริมาณที่เหมาะสม Someone thinks Takuya's probably in there as well. ฉันชอบกิน เป็นไง เค้ก เมื่อก่อนนี่ ฉันชอบ ตี กิน ฟา เค้ก ตุยนี่โอ้โห กิน แทบจะอักเลือดเลยนะตีฟาตุ กิ ย น อะ เค้ก เดี๋ยวนี้เป็นไงชิวๆแล้ว บราวนี่ไม่ชอบกินเค้กบราวนี่ตอนหนูใส่อีนี่ ใช่ โอเค อันนี้ไงเจ๊ละ Huh? Fire ไม่ away? เขียน10/10ด้วย Of course I did. Come on, I'm not that dumb. But it takes a คุ้มค่า world-class 3 ชั่วโมงเลย blockhead นะ like ที่ Takuya, รัสเซีย so I'm here to save him no matter what. Huh? What were you two talking about? Are you keeping Paimon in the dark again? Let's go. สึก
อีบุโคตรยาวเขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่ฉันอายุแค่15เอ้าแล้วคือไม่เข้าใจไงเขาเขียนว่าคุ้มค่ากับการทำงาน3 ชั่วโมงของฉันแล้วก็งงว่าเค้กนุ่มพร้อมเนยกับน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสมฉันคิดว่าเขาทำงานเป็นคนขายเค้กหรืออะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไข่สิ ฉันไม่ทำงาน เขาน่าจะทำร้านเบเกอรี่หรือเปล่า ฉันก็มีโรงเรียนด้วยอ๋อคิดว่าทำอาหารอ๋องานอดิเรกลงไป Pretty fancy for a hideout. All acquired by less than legitimate means, no doubt. All the more reason we gotta put an end to this. Hey there! Cha! Let's roll! ง่ายมากเลยนะตี อันตีไข่เท่มาก เสียงสังเกตเนี่ยแบบเผื่อมีกล่องไง Stairs are over there. We can't go up เพ if we ราะว่า can't reach them. นี่บู No ไม่ใช่น้อง problemo. สาวของ That'll ฉั be น what this เรียก mechanism's ว่า for. ฉันลาบนัดต้องเรียกว่าอะไรนะวันนี้จังกับน้องสาวกับ See? ผู้ What did I น้องสาว tell กับ you? Just trust my น้องสาวกับ instincts. คนหนึ่งพี่ชายอินฟราเธอร์โยเฮ้ยมันจะมันไปไหนวะ ลงพื้นแล้วก็งงเอาก็ทางเดิมนี่หว่า It's showtime! More! To the ferry. เรียกมันมากอันไหนต่อทางไหนอ่ะนี่เหรอไอ้ดำด้านหลังมันมีรูปสัญลักษณ์ตาด้วยอันนี้คืออันตีของตัวละครหรือว่าอะไรในด้านหลังวะแล้วก็ตัวอยู่ไหม It's my lucky day. Going somewhere? Boom! Attack! Watch out! Watch out! How's this? ดี You're toast! The ferry. Let's roll! โอเคมา เขาหมายถึงพี่สาว หมายถึงอะไรนะ ทำได้ดีกว่าเขาอีก อ๋อ ฉันทำให้มัน ฉันทำให้ทำมันอีกครั้งหนึ่งอ๋อ พี่สาวของฉันก็คือทำเค้ก
หมดยังหมดยัง หมด ยัง หมดแล้ว หมด คุยกับเจด ด้วยด้านหลัง อ๋ ผม อ มีเงินเดื ต้ อ อง น ส่ง โคตรเท่ ส่งเอกสารอะไรนะอะไรด้านหลังเลยนะ ด้านหลังโอนี้ผมโคตรเท่ อืม มีคนขออยู่เต็มเลย Must be holding on to them for leverage. All right, let's get him out of here. โอ้ยเธอแก่กว่าฉันโอ้ All right, you're all free to go now. Quick, get to safety. Sorry, but have you seen our little boy? We're awfully น้อง worried เวิร์ดบอก about him. กดไลค์ Calm โอ้ขอบ down, คุณ Peter. ครับน้องเวิร์ด We don't even know if he was taken here or not. It's top secret Oh, my little Daisuke! Oh, you must be Daisuke's parents. Yes, that's right. Have you seen him? Where is he? Is he all right? I'm an older sister Don't who worry, love he's my safe and younger sound. sister Someone's looking after him เดี๋ยว now นะ on อัน Yashiori นี้ Island. คือต้องเวิร์ด Show คุย you where on the map. สองที่เลยเหรอ He's been worried about you. ดูสอง He'll be จอ relieved to see อ๋อ You were the one who saved him? Oh, No, please, no. No need to thank me. It's my pleasure, really. อ๋อ Just น้อง do เบิร์ด ภาษา น้องเบิร์ดพิมพ์ภาษาไทยเหรอ พี่คิดว่า And น้อง before you go ใช้ calling แปล me ภา a hero, ษา let me พี่ ask พี่ you ก็ this. อ่านเป็นแบบ Wouldn't any แป other ลกๆเลย self-respecting guy who saw another person in danger have done the exact same thing? ว่าอยู่ทำไมอ่านแปลกๆวะ Just เอา one? ภาษาไทยด้วยวะ These vagrants are insatiable. They'll do anything for money. เขาบอกว่า No one dare stand up to them for fear of what they might do. ฉันเป็นพี่สาวที่รัก Would สอ they ง really สาว do anything drastic? No, actually, because one of the ถาม guys, ว่าจริงเหรอ the one with Oni horns on his head, has always shielded us so far. Oh, in fact, his horns look just like the ones this guy ก็ has. พี่ At สาว night? He would secretly bring us food and water. I don't understand what he was trying to do. Are you a friend of his? Or perhaps a relative? Relative. ดี I ครับ guess. คุณซันเซ็ตสวัสดีครับ คุณโตเคียว Maybe เคลีย there's ร์เควส something เลยค่ะ secretly troubling him. ใช่ใช่ He เควส seemed different from the น่าจะ rest เคว of ส the โลมันที่ gang. ว่าเจอระห They ว่าง seem ทาง like heartless crooks, but I'd say he comes across วัน more นี้ like a เควส confused ของทานิ child who made some poor choices. Let me put it this way. There are a few things he needs to straighten out in his head, and I'm here to point him in the right direction. I'm ตอน glad to นี้ผม hear ลง5 that. อยู่อะ He's lucky to have จะขึ้นลง family หัว like ต้องสู้กับเล you. เวล 80 ตอนนี้ผม Don't เลเวล worry. 70 อยู่ He'll be ผม in ก็ต้องอั my พ trusty หนัง hands. สือเรื่อย I'll help him see the light. Anyway, ถ้าใจ you ส should บายใจ scram. อ่ะ It's still not safe ถ้าใจ here. สบายใจอ่ะ Yes, อัพ thanks เทียร์ตัวดี again. กว่า You've อย่าไป rescued อัพ our หลาย entire ตัว family. นั่นจะเป็นทรัพ We're ยากร indebted to you. งั้นเราอย่างเช่นอัพนาเวียเนี่ยต้องอัพนาเวียไปยาวๆถึง90เลยอ่ะ Huh. A child that made some poor choices. บาร์เบลลงตู้ใหม่ Anyway, let's get going. บาร์ We เบล still ใช่ have ไหม time. ไอตัวนี้มันเป็นตัวร้ายนี่ บาร์เบลเนี่ย ๆหัวที่รักเธอเขา ใช่ บ ไหม อกว่าหัว เป็นตัวร้ายแต่ว่าอนาคตไม่แน่มีสิทธิ์ใช้คำว่ามีสิทธิ์ดีกว่า ขวามีอะไรอ๋อมีกล่อง โหมาคุณโยเกิร์ตนี่น่าจะอยู่ข้างนอกนะ yes อยู่ข้างนอก เจ๊ไม่เคยร้าย อยากลงไปอ่ะแต่กลัวขึ้นมาไม่ได้ ไม่มีเวนตีอ่ะเนี่ยขวา อะไรไม่เหมือนตีผมก็ไม่มี เออ ผมก็ไม่มียังผ่านมาเลยผ่านแล้ว เขาบอกว่าขวาผมอยากดูว่ามีเกาะหรือมีอะไรไหมโอ้ยโดนยิง ไอตัวเจดเนี่ยควรน่าจะลงตู้นะที่ว่าเล่นไล่อะเจดเนี่ย เจ๊โดน อยากให้ลงตู้เลยนะเจด โอ้ยจบมารักษาความปลอดภัย This is the place. The jig's up. Surrender while you can. เป็นมอนแล้วไม่เข้าหรอก ใช่ก็จริงแหละจริง Go and splash!
ทีนี้ซินโดล่าเห็นข่าวหรือว่าโอ้ยว่าลงตู้แน่นอนนะซินโดล่าอันนี้กลายเป็นบอส ตัวร้ายอ่ะ ใช่เป็นบอสประจำสัปดาห์ อ๋อ Proper send up from the Cena with love. Let's roll. เอาจริงบาเบลเลือกส่วน Who นะ wants some of this? มาเบล ใช่บาเบลน้องเจดมีมันเกินด้วยล่าสุดมาท้ายอนาคตไม่แน่น้องเจดอาจจะเข้าตู้นะมือไฟหรือเปล่าแต่ว่าเจดนี่น่าจะเป็นภาพไฟเจดกับเบนอะหุ่นยนต์สามเหลี่ยมคู่ใจ So naive. This is my home turf. แต่ยังไม่เห็นมิชชั่นเลยอะ A long time ago, I picked up this rare paper charm. It's very precious to me. What makes it so special is that if you tear one piece, the other piece starts tearing too. กระดาษชิ้นนี่คือแผ่นหนึ่ง เจด แล้วก็ เปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะ คอมมูเสื้อ News ใช่ไม่แน่ don't care ถ้า about เกิด your สมมติ cute ลง little ตู้นะอาจจะ origami มาพร้อม obsession. กับมือไฟก็ได้นะ แต่ You ไม่รู้ better แพ็คไหน stay นะ where you are เขา and บอก let ว่า me finish. โอ้รอคุณที่เดซิมาในภารกิจหลักตอน I'll tell you. นั้น It's now the critical component of the mechanism. And when it gets torn, this place goes up in smoke. Yeah, the whole hideout is เจด rigged ร่าง with อีโวนะ explosives ครับ and ready ล to งตู้ blow. ไม่แน่ เจดลงตู้อาจจะเปิดตาก็ได้นะ เปิดผ้าแต่เจบาเบลคือสวยมากแบบมาก ใช่ไหมอยากให้เข้าเหมือนกันนะ เจบาเบล I'm อ้าว what the fuck โอ้เซิร์ฟเวอร์โอ้ my god ผมได้อ่านคซีน ขนาดมาดามพิงอะมาดามปิงอะยังเข้าเลยนะ อนาคตอะเข้าแน่นอนนะ มาดามปิง ฉันจำส่วนนั้นไม่ได้ อ๋อ โอ้คาซีนมาอีกแล้ว โอ้จบแล้ว Bet you think you've won, don't ya? So เจ๊มา naive. เข้าฝันผมดี This กว่า is นี่ I'll let you น้อง in a เวิร์ด little secret. A เจ๊มา long เข้าฝัน time ago, I picked เข้า up ฝัน this น้อง rare. เวิร์ด What makes it so special is that if you tear Newsflash, don't care about your cute little origami obsession. You better stay where you are and let me finish. Aren't you curious what the other piece is used for? คุยกับชาวต่างชาติมันเลยนะ It's now the critical component of the mechanism. And when it gets คุย torn, สนุ this กเลย place goes up in คุยกับชาว smoke. ต่างชาติ Yeah, the whole hideout is rigged with explosives and ready to blow. What? You're gonna blow this whole place up? เดี๋ยวมันได้ไปไหนเนี่ย อา มันได้ไปไหน อาราทากิฮิโตะอ๋อ ไม่ใช่อาราทากิอิโตะ มันเป็น Oh, ภาร don't กิจ worry ของ about อารา me. ทากิฮิโตะ I made sure that I've got an เส้นเรื่อง escape route. อารา ไม่ใช่ ทา เหรอ กิ Though, อ๋อ you're gonna be buried deep among the rubble. อ๋อ ข้างล่างนี้ You've had your fun. แล้วก็ไม่ตามมานะ เจดไม่ตามมาเลย My paper charm. Where's my paper charm? Oh, I'm sorry. Are you looking for this? Yes, that's it. But when did you? I snatched it earlier to stop you from doing anything hasty. Why, you? And now you're going to betray me? You're one to talk. What about burying everyone here? โอ้ย If ไม่โด you น ask me, that sounds like you've already betrayed our agreement, no? Just give it here. ไอ้คือพันธประเทศสนุกเลย You done talking now? เห็นมีเล Huh? ย You sure? Great, because I'm done listening. Yeah! ลง Great work, Takuya. You arrived in the nick of time. Stay away from me. แบบนี้นะ Huh? I said stay away, or I'll tear the paper Oh. charm. Hey, oh, okay. ไปไวนะ Okay. เจด Fine. Just calm down. What are you doing? Just because I won't let him blow this place to bits doesn't mean that I won't do it myself. Unless you want to get buried, you should leave this place now. Take everyone here and get out. ข้างบนใช่ไหม You won't go through with ไป it. เจอกับเจ If บา you เบ were ล that cruel, then why bother protecting every person you've come across? Huh? I'm not here to reason with you. Go! Just get out of here! This sacrifice is mine to make. Mine ทำไม่ alone. เสร็จ Why couldn't you ใคร just คือ stay ตัว out ห of ลัก it? ของคุณ
No one needs to เป็นวัน sacrifice ที่โชคดีของ themselves. ฉัน โอ้ย All right, then you tell me. เดี๋ยว What am I supposed to do? I've tarnished our Oni pride and abandoned our ancestors' oath. Only sacrifice can restore my pride now. I chose this path so I could provide for my ล้ม fellow ลุกคลุก Oni. คลานไปเลย I was ready to die from the very beginning. This is between us blue Oni. But you... If it เริ่ม wasn't for การ you, ล้างคอก everything หมา would have worked out perfectly. คุยกับคนต่างประเทศสนุกเลยนะ They're here. We won't let เพลิน them ไง slip คุ away ยกับ this คนต่างประ time. เทศเพลินเลยนะ เป็นอะไรไม่พูดไทย Hey, Tenryo Commission! I'm the one you're looking for. I did it. I'm behind everything. Arataki Ito is innocent. You're the ones in charge of detaining criminals in human society, right? I'm sure you can tell who the criminal is here. Huh? It's like he's trying to reenact the fairy tale, sacrificing himself for the Crimson Oni. Ignore him. He doesn't know what he's talking about. It's me you've been looking for, and here I am. How are you ever gonna report back without capturing me? Stop fooling around, Ito. Listen, Takuya, sacrificing yourself won't solve anything. Your sacrifice can't protect me or your fellow Oni, and giving up your life isn't gonna make theirs any longer. Sacrificing yourself is one way to escape your fate, but the only one you'll be setting free is yourself. Listen to me. You want to be the tough guy? Huh? Well, this is the coward's way out. Don't let your sacrifice stain our Oni pride. The blue Oni have been scraping the bottom of the barrel all these years. So let's get... We've made mistakes, but we can make up for them. Fate hasn't been kind to the Oni? Well then let's tear it up and start over. But before any of that can happen, you need to get yourself behind me and forget about all that self-sacrifice stuff. Now let's go. But we're not done talking about this. Takuya! ทาคุยะคืออะไรอะชื่อของตัวละครยักษ์ฟ้าเนี่ยเหรอ อะไรนะ ทาคุยะ ไหน ใจเย็นดิ อะไรครับคุณยะ น้องหมุมค้างได้ถูกจังหวะมากค้างตอนแบบกำลังแบบแย่งของกันเลย I'll take care of this. There are still people in danger. Go, help them. What? Hey, I got this. Come on! Forget about me! Just go! It's what I deserve! Ah, shut up, would ya? คัดซีนอะไรอยู่ดีก็ตัด เอาไปคิด ขอร้องแล้วป่ะ ขนาดแม่ไปแต่เช้านะ เอ้ยวันผีอะหมาเห่าแบบวันพระเหรอ คุณเชื่ออะไร WID He managed to save everyone! But what about Ito and Takuya? Paimon hopes they're alright. หมาผมเห่าอย่างกับเป็นรถเครื่องเลย ไม่เอาเป็นตัวรถเครื่องใช่ไหม That's gonna hurt tomorrow. What's up with the looks on your faces? I said we'd be okay, didn't I? I'm sure I'd be looking a whole lot sharper right now if it wasn't for that brutal bean attack of yours earlier. บอกว่าไม่นะ Why?
Why would you do this for me? I'm the guilty one here. แต่เราเป็นพี่น้องกันไม่เหมือน I don't deserve ครอบ this. ครัวแอมฟิ Because we're Oni, that's why. We share the same blood, brother. Our parents and their เรา parents. ขับรถแยกทางออกไป I just wish you'd come to find me sooner. If you knew about me all along, then you should have come and asked me for help. I never would have dreamed of turning you ยัง away. ไม่มีสินะอ๋อ The blue Oni disappeared so that they wouldn't bring trouble to the Crimson Oni. เลี้ยงโอเค If I เลี้ยง came to you for help, ฮะหมดแล้วเหรอ wouldn't that just undo everything the blue Oni have done? Not to Well, me. hello. I've always respected the blue Oni for their sacrifice. Nothing they did was in vain. It's only because of them that we have survived to see today and built a world where Oni and humans can live side by side. Honestly, everything that I have now, I owe to the blue Oni. And let me tell you, the Inazuma of today wouldn't see you as a villain just because of the color of your horn. You say all that, but in spite of everything, you're barely getting by. อยากได้ That's อยากได้ just แมว how จ I ริง roll, man. You remember the pact, don't ลอง you? วาร์ปกับหมู่ We're บ้า not นดู supposed to suck อ่า up to ได้ the ครับได้ humans. ครับ We're supposed to กับ earn หมู่ their บ้าน respect. Every น่า member จะ of เป็น the หมู่บ้า Arataki น gangs had a tough time trying to fit อ่า in. Take Akira, for example. Design, He man. snores like you wouldn't Hello, believe. Lily. Or Genta. He's got a serious temper problem. And Mamoru, well, he's colorblind. Even Granny Oni. She got that name for taking me in as a kid. We're all rejects and outcasts in some way, but we don't care. You want to talk about pride? Well, in our gang, we're proud to welcome anyone who's been through adversity with open arms. ใช่หมู่บ้านกันนี้ไหม ใช่ไหม Ah, don't worry. The Arataki gang's already a bunch of เนี่ยดู misfits. นี่ You really think you เดี๋ยว can โซน cramp นี้ our โซนสุดท้าย style? แล้วอ่ะถ้าเกิดว่า We've สำรวจ dealt โซน with นี้ the เสร็จอะ Kairagi and the ร้อ people ยอ่ะ they ก็จะ took ไปฟอนเทน captive. ต่อ I assume the two of you are finished talking. อย่าไปฟอนเทนมากเลยนะไปสำรวจ Takia, Wait, based sorry, on the Tanika. findings of Oh, our Tanika. investigation, I hereby announce that you are officially under arrest for forceful seizure of people and property. Please do not attempt to resist. All stolen articles will be reclaimed. That means we'll be seizing all the goods you passed on to your kin. No, please don't. Without those, It's all right, ก็เป็นไป Takuya. ได้ไหม Those ที่ goods จะ never บอกว่า belong to us คนดู anyway. จะมาตอนกลางคืนเห็นไหม Don't มา worry. ตอนกลางคืนจริง I'll help take care of your เช้า kin. มาทุกคน Now that I know the situation, I'll. Might want to put your grand plans on hold. เกือบเผาวิ่งค You're รับ under arrest อ่า too น้องเวิ for ร์ดมา numerous แล้ว assaults on the Tenryo Commission officers. Oh, yeah, I guess I forgot about that. เอกสารเลยอะ But no worries. Oh, I'll put my gang on the case. My boys will Ow. take good care of the ได้เลย blue ด้วย Oni. Yeah, Mình đã we've được already kìa. arrested them too. Oh, right, yeah. That's what they get for resisting the Tenryo Commission. Yeah, I guess it's up to you then, Traveler. Could you be a pal and Did I tell come Granny to you? Oni about the blue Oni situation? Yeah, I know the drill. This isn't my first time. And it probably won't be my last. As for you two, lending them Honey your aid Cam, when you knew fullไม่น่า well มี they นะ were ไม่ in น่า the wrong means that the culprit. But, given your unique circumstances, and in light of the complexity of this case, we Ah, won't di ba press may charges team this เอา time. กุญแจเปิดประตูด้านล่าง โอ้ประตูด้านล่าง ตรงบักรุกใช่ไหม ทุกคนได้ยินเสียงเสียง Hey, wait! Unique circumstances? Are these guys like a big deal or something? ใช่ไหมใช่อันนี้ไหม Oh, yeah, okay. ตรงหมู่บ้านเลย Cool. Because I was gonna say, you know, like, I'm kind of a big deal Move on. myself, you know? Yeah, all right, see you next time. Whenever that'll be. ทุ่มกว่า ตรงหมู่บ้านเลยใช่ไหม เขาบอกว่าแมวอินเดียทางเลือกที่น่าสนใจแน่นอน Weird. But at least Hey, man, it's not hey, a man. bad guy. เฮ้ยเอกสารอะไรอ่ะ เหมือนคนไม่มีคู่ ที่หมู่บ้านอ๋อที่หมู่บ้าน ว่านั้นแมวที่ไร้ขนก็เหมือนคนที่ไม่มีคู่
จิ๊บปิ๊ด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 จิ๊บ น่าจะอันนี้นะโอ้ตรงนี้เองโอ้โหขอบคุณครับโอ้เห็นกล่องแล้วตาแวววาว คิดว่าโดเนท เห็นกล่องแล้วบอกว่าอันนะเทียบเลยบอกว่าครบ100นะ คือเล่นเกมเพนซินไปเรื่อยๆมันจะหายตัวอะไรที่ อืมยอดไม่ได้เลย อะไรไม่รู้นึกว่าได้พวกเพชร ตัวไม่บอกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเขาพูดว่าอะไรไม่บอก เนื้อจระเข้ตากแห้งอะไรนะ ไม่บอกภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษเขาก็ไม่บอกอ่ะนั่นไม่ใช่แมวอียิปต์หรือ Cat with no hair left without a partner is like that Did they take Uncle Ito away? Yes, they did. But don't be too upset, Daisuke. We will have the chance to see him again. แมวนั่น He and his gang may have acted recklessly, but the fact remains that he still helped us. Yeah, I knew it! Uncle Ito helped us, and he's นึกว่าแบบ awesome! เต็มนึกว่าจะเต็ Now, มร้อย don't แล้ว get any ideas, Daisuke. Ito is a far cry from awesome. He still เนี่ยนึก caused ว่า a โอ้โห lot, จะ if you ได้ร้อน ask แบบ me. ตุ้มเล I'd ย say แต่ he's มันไม่ like ใช่ one นะ of those นิด little เดียว Oni ขอบคุณมาก Kabuto you kids are playing with all the time. เศร้าเลยนะ Though he looks fierce on the outside, he has a kind heart. I don't really คิดว่า get คิด it, ว่ามันเป็น but แมว it อินเดียนะ sounds ตอนแร like ก a ก็เห็น compliment. ก็เห็นอินเดียมันก็ Thank you, ประเทศ Granny, ก็ for คิดว่า taking เป็น care ป of ระ our เทศเดียว little กัน boy. Yes, you needn't worry. ก็เห็นดีไซ The น์เหมือนกัน officials in the Tenryo Commission Hey, will Kumar, what do you- certainly exercise sound judgment. It's time we started heading มา back. แล้วเหรอ We'll be sure to visit again soon. เบาอยู่ครับ Ah, I'm glad that everything was resolved วัน in นี้ the กำลังกระซิบ end. เหรอครับ Things were looked. As for the blue Oni, just leave them to me. If there's one Nice, I thing found an like a old little mouse in granny it. like myself can do, it's caring for others. Do you need our help? No, no. Go on ahead. I'm sure you have other adventures beckoning. Besides, once Ito is released, he'll be here to help me. ใช่ Oh, yes. And you know what? I think that's what makes him adorable. Wouldn't you agree? He does whatever he puts his mind to. He's sincere, brave, and determined. หยุดดีด Back when I took him in, ดีด everyone thought I was most unusual indeed. They started calling me Granny Oni. But I've never been ashamed of this name. On the contrary, because Ito is my pride and joy. ทำไมเสียงน่ากลัวเขาบอกว่าแต่แมวอินเดียเป็นประเทศป่าฝน Long, long time ago, in a village lost to time, there lived a crimson Oni and a blue Oni. They were the best of friends. The crimson Oni wanted to be friends with the humans, so the blue Oni played the role of the naughty kid. And then he left. After a long time, the crimson Oni was living happily with the humans, but in his heart, he wanted to bring the blue Oni back home. The crimson Oni didn't know where to find the blue Oni. His search took him up the highest mountains and across the widest rivers. He found many traces of the blue Oni, but the more he found, the clearer it became. The blue Oni was hiding on purpose. So just as the blue Oni had once done, the crimson Oni left him a letter. สวัสดีนะน้องฟอก Dear Al, I've made lots of human friends now, and I want to have a big party for everyone. I want all my friends to be there. That means you too, Al. If you don't want to meet me, you can just watch from a distance. อีก4 เปอร์แล้วอะ The blue Oni snuck back to the village and hid in the shadows.
He saw the great feast and roaring fire and longed to join in. But though his stomach rumbled, the blue Oni remembered the oath of old and kept his distance. Suddenly, he jumped. The Crimson Oni was right behind him. Hey, you're finally back. Come on, I'll introduce you. It's time everyone met my best friend. แถวนี้นี่ขึ้นยาวมากเลยนะถ้าเกิดว่าสำรวจโซนนี้เสร็จก็จะไปคอนเทนต์แล้วแต่ว่ามีเรื่องที่อยากจะพูดต่อคือยังไม่ได้เผาเลจินเลยซึ่งแต่ไม่รู้จะเผาอะไรนะเผาเล ตัวแฮมสเตอร์3ไม่ใช่เลเทสซิ่งนะจะเป็นเลซิ่ง หมา4หมา2หรือ3ดิก็เป็น7โอเค7ตัวเดี๋ยวมาดูมันจะเผาอะไรต่อผู้ลินนะน่าจะเพียงพอแล้วนะผู้ลินนะน่าจะเพียงพอแล้วนะจบแล้วเนี่ยตีมือ น่าจะใกล้แล้วมั้งตอนนี้ผมเล่นชีวิตอันนี้ด้วยทีมันถึงโทรศัพท์ใช่ไหมเล่นแล้วเล่นเควสเทพเจ้าได้แล้วตอนแรกมันระงับไงตอนนี้มันให้เล่นละนี่คุยของใครการเล่นได้เลยแปลว่ามือที่หน้าเผาไหมแป๊บนะเขาบอกว่าน่าประทับใจมากฉันยังไม่ได้บอกเลยว่ามันมีตัวอะไรบ้างฉันมี0มีหนูแฮมสเตอร์ไม่เปิด3 ตัวแมว1 ตัวเก็บของอัพโทมะมันจะไม่คุ้มนะอัพโทมะถ้าเกิดจะไปอัพไปอัพตัวอื่นก่อนดีกว่าระหว่างเก็บของอัพอะไรวะเหยากับเก็บของอัพคาซึฮะที่ว่าจะต้องเปิดเอาใครดีนะเพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าได้คาซึฮะปุ๊บเนี่ยก็จะได้อัพโป้งเลยนะไม่ต้องไปเก็บของอัพใครดีแต่ที่บอกก่อนอัพของยาวๆหรือว่าอัพคาซึฮะโอเค Ad Astra Abyssa แมวคาวาอี้ Thank you for complete แมวเขาว่าน่ารักแมวพรสวรรค์แคทคิวพรสวรรค์แคทคิวใช่ไหมพรสวรรค์เราบอกตามใจเลยต้องถามผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญด้านเนี้ยว่าเอาใครดีเพราะถ้าเกิดอัพทำใจเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะอัพใครดีต่อไปเล่นเควสของเจ้างูต่อครับผมอัพตัวอวยน้องโทษเปลี่ยนชื่อเป็นมาแล้วชอบเล่นเกมง่ายกว่าพี่นิวใช่ไหมเอาเลยแล้วมาดันนี่กันอัพพรเดี๋ยวก่อนนะจะไปอัพเลกันเดี๋ยวไปอัพเลก่อนเอาใครดีนะระหว่างไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้จะอัพใครไงก็คือจะเก็บใครดีระหว่างอัพเจ้าหรือว่าอัพเก็บของรออัพคาซึฮะอัพเกรดหรือว่าอัพพี่นิวโหแล้วไม่ถูกเลยเนี่ยมีแล้วเหรอเรื่องไม่ถูกเลยมีพี่นิวแล้วเรื่องไม่ถูกเลยอะไรนะใช่ไหมพี่นิวไม่ตู้หน้าไงที่จะมาตู้หน้าใช่ตู้หน้า
พัซโซเฮีย ไม่ก็ This one's got your name on it. Oh, what a stroke of good luck. แบบใหม่มันก็จะอยู่เฉยๆใช่ไหม ไม่ต้องอัพใครเลยถ้าเริ่มไม่ถูก มันไม่ได้ดิ มันไม่ได้ถ้าเกิดไม่อัพใครเลยมันตัวมันไอดีมันจะไม่เก่งนะ ก็คือต้องให้แบบว่ามาช่วยตัดสินหน่อย Place. Do you still remember the first time we came here? We even brought หนึกนะ offerings อัน and นี้หนูแบบใช่ everything. ไหม And when we told her that Rex Lapis had been assassinated, she immediately แล้วแบบ threatened to อยู่ไหนเอ่ย squash แบบ Liyue Harbor. Paimon thought she'd be impossible to get along with. But now that we've spent some more time together, she's really not like that อ๋อ at อยู่นู่น all. เนาะ We probably don't need to bring any offerings now that we've gotten to know her pretty well, right? Still, Paimon's got some snacks around here somewhere, so if she really wants something, we can just use that. Huh? Traveler, did something catch your eye? Whoa, what a pretty lady. Is she also here to visit Cloud Retainer? Yeah, you're right. อ๋อ All it takes อัน is นี้เลย one นะ look and you can tell she's โอเค someone ดู special. แบบจำไม่ As ได้หน่อย expected of that bird lady, really. She must have a whole bunch of Adepti friends from all over the country. Okay, but if we're both friends of Cloud Retainer, then we're basically friends by association, right? Want to go? Helping you make more connections is a part of Paimon's job as your reliable guide. Paimon's got this. อันนี้ของนี่อยู่ที่ไหนเอ่ย Hello. นี่แหละขึ้นน้ำกับตัวเจ ขึ้นน้ำเจ ขึ้นน้ำกับตัว Paimon เจ doesn't think we've met, but we're also friends of. You two. What is this tomfoolery? Has the shift in form so clouded your eyes that you no longer recognize one anymore? Wait, you're. Huh? You're the illuminated bird? But you look human. How did that happen? Oh, donning human form is อันนี้ scarcely any 3 จุดจากต้น test of ไม้ one's abilities. As for your 3 จุดจากต้น confusion, ไม้ one Kun merely mi had no bilang reason to indulge tadi. such inclinations before. ที่เฉียบแหลมใน So, สิ่งเหล่า you're นี้ indulging คุณเป็นมือ now อาชีพทำไม คุณ Well, ไม่อยาก one has ทำ made งาน plans to ดูแล pay a สัตว์ visit to some disciples at Liu. You? Worrying about keeping a Hong low Kong. เป็น profile? พ่อบ้าน You're the one who likes to pop up out of nowhere all over the place. In fact, What? Paimon can Oh, think of get several out. examples. Don't tell Like me. last year, when you suddenly appeared on the แต่ top พี่ of ต้อง the ทำผู้ roof เชี่ยวชาญเลย without พี่ any ไม่ warning. รู้เรื่อง Or เลยใครแบบว่ากำลังถามดูว่าถามตัวไหนหรือว่าคาซึฮะ ไม่มีอ่ะแง่ไม่มีเลย คุณมีเพดานผ่านที่เฉียบแหลมในสิ่งเหล่านี้ คุณเป็นมืออาชีพทำไมคุณไม่อยากทำงานดูแลสัตว์ Hey, จะบอกนะ you ตรงนี้ agreed พั not ซ to เซิล bring อี that ก up แล้วอ่ะ unless she asked. เขาบอกว่าคุณชอบแวมไพร์ไหม yes ชอบแวมไพร์ yes ชอบแวมไพร์มาก Oh, so you have taken care to. แวมไพร์ ชัดเจน ทำอะไรเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ด This เจ is คอ all บเจคอบไว้ Paimon's ตอนนั้ got. น You don't mind, เอ็ด right? วูฟเจคอบเอ็ดวูฟ One has Not never Edward found and oneself Vampire. lacking in basic comforts. On the แวม contrary, ไพร์แฮนซัม it is the gesture So that one handsome. values above all else. So long as you've shown proper respect and consideration, the quantity or quality. That kind of makes Paimon feel a little guilty for trying to keep them for herself. Anyway, where were we before อันนี้อะไรนะ you reminded ต้น Paimon ไม้ about the gifts?
ต้นไม้กับ งู เอา ต้นไม้กับงู โอเค อันนี้ต้นไม้ อันแรกอะต้นไม้ มีไหม เชี่ยเมาส์หาย ต้นไม้ Right. So by disciples, you must mean Ganyu and Shenhe. It's alsoแล้ว been ก็ a while โอเค since ฉัน that. เข้าใจ So แต่ maybe ฉัน we ยัง can คิด come too. One planned to extend the Yeah. invitation even if you had not raised the matter yourself. Shenhe and Ganyu should be quite pleased to see you again. However, one would first inquire as to the reason behind your visit here. You have cause to seek one's company? เหมือนบริการไซเบอร์โพis Yeah, เจ้านาย we just เจ้านาย found ภาษา ourselves อังกฤษ missing พูด you ว่าอะไร and wanted to see how you were doing. We were hoping you'd tell us one of your เจ้านาย stories. เจ้านาย Who knew we'd run into your human form while we were at it? แอดมิน Is that so? If there are no Maybe urgent not, matters Shaila. at hand, then let us make haste for Liyue Harbor. Ganyu is likely still working at Yue สวั High สดีครับคุณ Pavilion, สุ so ภ that วัต should be ตัว our ต่อ first ไป stop. ตัวอะไรเข้าบ้าง Then let's ถ้าต่อไปซี5ก็จะเป็นตู้ครึ่งแรกชิวริกับอิโตะแต่ว่าครึ่งหลังนี่เป็นอัลเบโดคาซึฮะแล้วก็พี่นิว Ganyu has been quite เพราะ busy ว่า with ครึ่งหลัง work อะ as ผมรู้สึก late. ว่ามัน One มา can 3 count on ตู้ one tell in the number That's of not times she repeat. returns to Mount Outsun each year. Shenhe has also secured employment ทำไม recently. เขาบอกว่ารอ In her correspondence with me, she wrote บอก that ว่า she คุ shall ณ have มีพ่อ no บ้านส่วน need to ตัว return for no the no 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 foreseeable ไม่ future. ไม่ใช่ ฉันเป็นพ่อบ้าน One งู was กับ so ดอนเด็ก easily งูกับ mollified. ดอนเด็ก One shall investigate everything with one's own eyes and decide for oneself if theirงูอันนี้ living งู conditions are satisfactory. อันนี้งู ใช่หรือเปล่าเนี่ยก่อนนะอาจจะดูผิด ยึกยือ คือต้องเขียนเป็นวรรคใช่ไหม ที่เป็นยึกยือ โคตรผีอ๋อคุยตำนานเขาตำนานมากเลยนะนี่แหละที่มาของคำว่าตำนาน ตำแบบตำนั้นนาน ใช่เหมือนตำลังงัว ตำนั้นนาน อืมอ้าวว่ะเพลงบางเพลงมันทำให้ฉันรู้เศร้านะแหมสวัสดีครับ คุณแพลวสวัสดีครับ We're almost at Way High เอฟซีอยู่ Pavilion. ครับผมเห็นคุณไลน์แล้วนะ Hey, do you think Ganyu will be shocked to ผ see ม a เพิ่งไปส่องมา retainer นะ like ข this? อโทษด้วย Guess we have no idea if Shenhe and Ganyu have ever seen her คุณ in this ทำงาน form โรง before. แรมหรือไม่ 3% Wait, ใช่ พ่อบ้านเข้าใจไหมพ่อบ้านโอเคเดี๋ยวจะเขียนให้แบบบ้านสวรรค์ตัวหอม มันจะมาแล้ว รู้สึกว่ามันจะมาแล้ว ทักทายครับผม FC คุณฟ้าครับ why are คุ you ณแพลวครับ standing there, Cloud Retainer? Quietly now. One shall stay here. You two can go and meet with her. But why? Isn't it better if we all go together? If one were to proudly proclaim one's presence, Ganyu You would surely follow. profess หมายถึ herself ง otherwise ที่เป็น unoccupied ที่ and ทำ drop งานเป็นพ่อ everything to บ้านเหรอ attend to ใช่ one's ครับ visit. ใช่ใช่
เป็น One พ่อ does บ้าน not wish คุณ to เรียกว่า trouble her. พ่อบ้านใจกล้า Conversing พ่อ vicariously บ้าน via ที่แบ you บ two shall ขับรถ suffice. ทำอะไรก็ได้ Do แค่สั่ง remember มา to หรือไม่สั่งมาก็กูก็ทำอะ All right, then we'll just เป็น pass ชาว on ส your วรรค์ regards and บ้า ใช่ไหม บอ Cloud เป็น Retainer? พ่อบ้าน หรือต้องบอกว่าถ้าเป็นพ่อบ้านนี่คือคนอยู่กรุงเทพเหรอ busted. Is that lady someone you know, Miss Ganyu? She is indeed. I'm sorry, Huixin, but could we delay the upcoming meeting for a little bit? I believe my schedule today is quite full. Although, อยู่ไหน perhaps I could move some work to later in the evening. Oh, not to worry, Miss Ganyu. I'll make the necessary arrangements right away. Thank you, Huixin. งานที่สำคัญคือดูแลเจ้านาย เป็นวันโชคดีของ Greetings. ฉันเขาเป็น What พ่อ brings บ้าน you here today? And Cloud อ๋อ Retainer โอเค too. ใช่ฉันเป็น It's พ่อ been บ้าน quite ใช่ some time since I ทำไม last ล่ะ saw you. You are ใส่ quite เชิญแล้ว mistaken. ทำไมอ่ะ One อา is ยุ not 24 acquainted อา with ยุ this 25 Cloud เป็นพ่อ Retainer บ้าน of whom you ไอ้เป็นเด็ก speak. กว่านี้ก็ไม่ One ได้ is ขับรถ simply จริงได้ a mere mortal รักสัตว์ละ passerby. มั้งหรือไม่ก็ทำงานแบบไม่พูดไม่จา Seems she's not buying. ใส่แม่ตลอดเวลา That ใช่ไหม was but a มัดผ simple ม task. เนี่ย One นาย did ชอบ not อะไร expect you จัด to ให้ be หมด able เลย to recognize one so easily, especially after so many years of only seeing one's other อยู่ไหน form. อ่ะอยู่ไหนนะ ลูกสาวเขามีความสุข เดี๋ยวไปเติมเลือดก่อนนะ But recognizing you is, ไปลงนี่กัน my ไป responsibility as ลง your disciple. อะไรวะนึกไม่ออก ไอ้นี่ An พรสวรร apt ค์ observation. ไปลงพรสวรรค์นายฮิดา One was ก่อน simply passing เอา by อัน while เอาอันตี attending ให้เต็ to มเลย some important business. One thought it would only beเอาอันตีให้เต็ม fitting เล to ย pay you a visit while in the area. จัดไป Wait, Paimon wasn't ไป aware ไป of ลงพร any ส of วรรค์ ทำไม กัน เขาไม่พูดแบบนั้นทันที Cloud ไอดี Retainer's ค่ะ right. We've still got ไอดี something ขายนี่คืออะไร super important ไอดีเค to do, ไอดีเค so แปลว่าอะไร we can't stay here for too long today. IDK ใช่ ไม่รู้เลย Oh, is that so? ไม่รู้ But it's คุ้น been ๆอยู่นะ so แต่ long ว่าไม่ since we รู้ last saw each other. One simply desired to see ผม you ไม่ใช่ทำงาน and เป็น had จ่า no เนี่ย intention of interrupting your work. A quick conversation should suffice for today. A more involved reunion should wait until you find IDK, yourself I less don't know. occupied. I understand. That should be IDK I fine. don't know While one acknowledges the amount of work that you have ก็ to คุ deal ณลอง with เอา every day, one คุ must ณเอา also remind you. อืม Still makes one nostalgic to see you as you are now. Respect. เงินเดือน Cloud มันค่อน Retainer. ข้างน้อยนิดหน่อยนิดหน่อยเอาง่ายคือมีค่าใช้จ่าย If ก็ you เลยต้องหา insist. อะไรทำเพิ่ม We are แค่เดือน running เดียว short on ก็ time ใช้ regard. หมื่นเดียวมันก็หมดแล้วนะน้ำมันรถ Wow, เนี่ยน้ำมันรถเนี่ย you've been to so many new No, I love you. places since the last time we spoke. If you ever need anything, please just come find me at Uehai Pavilion. Also, forgive me for my presumptuousness, Cloud Retainer, but if you plan to continue appearing in this คนเล่นก็ form, เอา คน เล เล่ ย นก็เล่นไป don't you think คน it'd เล่น be ก็เล่น helpful ไป to adopt a human name? A human name? Huh. You raise a valid point. Considering the sheer extent of one's renown, Cloud Retainer is surely too ภาษา recognizable ไทย as a เป็นอังกฤษ name. แม่บ้านที่ดูแล Not that you're not คนดู famous แล or บ้าน anything. หมายถึงพ่อบ้านหรือแม่บ้านก็ได้ค่ะ อ๋อ โอเค ใช่ ประมาณนั้นแหละ You presume to know the extent of one's illustrious achievements. One would ฉัน hardly คิด think ว่า such a คุ thing ณ to be ทำงานในโรง possible. แรมเพราะประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งที่สถาน Nevertheless, ที่ Ganyu's ท่องเที่ยว advice มากที่ cannot สุด be ในโลก ignored. อ๋อ From this point on, when in public occasions, เหมือน be sure to เขาคิด refer ว่า to เราเป็น one แบบ as พนักงานแบบ Shenron. โรงแรมหรืออะไรเงี้ยเขาเรียกว่าพวกบ้านอะไรก็แล้วมั้ง ดีที่ว่าเอาเม็ดมาเอาเม็ดมา I assume that's a reference to the full record of Pristine Pavilion. An adeptus of years past would rise with the clouds and rest with the moon. They were enlightened and wise, free and unfettered. ว่า The writer คงมี referenced แน่ Master's name to ลืมอะไร describe นะ her ลืม carefree อะไร and spontaneous nature. ส่วนคนบ้าก็ดูไป Feels like only the คืออะไร most อ่ะ powerful of a Ay, get wala. that could rise with the clouds and rest with the moon.
อ๋อมันน่าจะหมายถึงพี่ออสแหละ Actually, ใช่ไหม those lines were ที่ว่า originally พิม written พ์แบ to บ describe ต่อๆอ่ะ Cloud Retainer herself. พิมพ์แบบต่อกันอ่ะใช่ไหม แบบอย่างเช่น Wait, ว่า so you're really พิมพ์แค่ that คำเดียว And what of it? Did you truly แม่ผม take กำลัง one to นั่ง be ฟังภาษา nothing อังกฤษ more ไปด้วย than แล้ a วก็ bird of นั่ง bigger แปล than ภาษาไป average ด้วย size? แบบนั่งอ่านไปด้วย Not exactly. โอ้ขอบคุณคำพูดของคุณช่างหอมหวาน สาวเวียดนามไหม ถ้าคุณ อ๋อ มี สาว โอ เวียดนาม กาส ใช่ไหม คุณควรมาประเทศไทย อ๋อ To be ลืมชื่อช่อง fair, อะชื่อ Cloud อะไรนะ Retainer ชื่อ rarely speaks of her past อ่านอย่างนั้นว่าหอม accomplishments. หวาน The tales of her past can only be that once, a long, long time ago, นี่อะไรในทวิต there was a คำพูด severe ของผม drought in จากภาษา Liyue. ไทยมันก็กลายเป็นภาษาอังกฤษ Left with no choice, many people Ako, left their homes, มีที่ while อยู่แค่นั้น others spent day and night praying to the เหมือนอ่านซับ Adepti. แปลภาษา Although อ่า I นซับ did ไท not ย live through such tragedy, simply reading about it is enough to gain a visceral understanding of all the pain and desperation during that time. On top of the drought, a noxious gas also began to spread through the land. If not for Cloud Retainer's efforts, much of Liyue would be nothing more than a barren เทรน wasteland โดบาน today. โช The books had this to ได้ say แน่ about น what อนฉั happened. นมาประเทศไท Upon ย arrival, ถ้าฉัน the มีโอกาส Adeptus borrowed the wind to retain the Oh. clouds. Immediately, the clouds gathered together, and abundant rain burst forth from the heavens. Drought and plague were both driven away, and the people were saved. Wow. That's incredible. Mortal records add embellishments to dramatize past events. One did merely with one ought. And even if one had not interceded, the other Adepti would surely have stepped in to help. Even so, you stopped an entire drought. Can you really control the weather like the book said? Oh, Paimon suddenly has a lot more respect for you. So it was Paimon's bad for calling you Illuminated Bird before. เฮ้ยเดี๋ยวก่อน Too mad. Are you? How เนี่ย laughable. ปิงมาก A name is but a simple label we carry with us on our journey through the world. Why would one be offended by such a trivial matter? That's a relief. In that case, Paimon will continue to call you whatever feels right in the moment. Well, that is quite enough ancient history for now. Ganyu, have you had word from Shenhe? หมดแล้ว One เน็ต has สิ้นหมด heard แล้ว that she procured a job recently. Have you any thoughts on her workplace? And what, pray tell, of her monthly remuneration? Moreover, does she find herself overly inundated with work? ฟรี Is she allowed บู time เช off ล่า during Lantern ได้ Rite? ได้ That is a lot of questions. นิวฟรีบูเชล่า โอ้ There คน is นิ no ด cause for concern, ๆ Cloud อันนี้คน Retainer. คนไทยใช่ไหม I introduced Shenhe เอ๊ะ to เดี๋ยว her ก่อนนะ employer จด personally. หมายว่า Wanmin แจกเป็นโล Restaurant's business has been booming recently. So, with Chef Mao being swamped with customers, and Shangling still off and out in search of new recipes, แจก I เป็นโลเรา introduced ไม่หวัน Shenhe นะ to staff เรา the ไม่หวันเกร restaurant. ง I see. Most เฮ้ย ใครอะ Now, it is อืม almost สัญ time ญา to ณ partake in the victuals of noon. One shall visit Wanmin Restaurant in person and see how Shenhe is doing. Huh? พี่วานะกำลังดังเลย Didn't you just Oh, say that you had kailangan something lang, important to do? โอ้ถ้าทองนี่คือยายเอเลยนะ After we've eaten. ถ้าทองอะคือยายเอเลยนะ ทองคือใหญ่ You may return to your ถ้า work, ทองนี่คือยายเอเลย One shall see to this matter on สิญ one's ญาณ own. ต้องเลือก There สี will be ทอง many an occasion to dine together in the future. T- One is T- certain the yeah, opportunity noisy, shall okay. present itself เห็นมีหลาย most ช่อง readily. ออกไปทำ Of course, Cloud Retainer. Please take care. Traveler, Paimon, เมื่อกี้ทองนี่คือยาย I'll เอ see you some เลย other นะเอา time. จริง See you around, อัน guys. นี้เมื่อกี้เปิดเล่น Paimon was pretty quick on the uptake there, don't you think? As soon as you mentioned important business to attend to, Paimon realized that you were just looking to cut the conversation short and not take too much of Ganyu's ๆโอเค time. เอาข Is องไป Paimon right? สั่นสร้าง No, in fact, it was not an excuse. One is indeed visiting Liyue Harbor for an important purpose. บอกว่าไปที่พัฒนาคาร The moment How is many not are? yet How upon us. กำลังทำเควส Still, the truth will be revealed to you in time. เขาบอกว่า She really Kids seems to are be playing up some the of the whole children that you- mysterious Oh, yeah, Adeptus yeah, thing yeah. right now. Is it because we just heard that cool story about her powers?
สวัสดีคนดูทั้ง7 คนด้วยนะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับรักทุกคนนะ รอยเท้าไพมอนโปรดทำควีดังกล่าวให้ อย่างก่อน เส นะ ร็จก่อน เมื่อกี้ลืมแล้วมันใช้อะไรอ่ะลืมแล้ว ไหนดูสิ เมื่อกี้มันใช้อะไรอ่ะพรใช่ไหมแล้วก็อันตีแล้วก็อ๋อจะเป็นรูปดอกบัวแล้วก็เป็นรูปดอกบัวขนาดแม่พี่รวงเขายังบอกว่าเป็นคนเก่งนะอ๋อได้อย่าไปดูนะ คุยกับเชฟ อย่าไปดูว่างๆนะอ๋อตรงนี้พัซเซิลใช่ไหมได้หมอไหมเนี่ยเดี๋ยวขออัพนี่ก่อน รู้อยากเห็นงานปะรู้อยากเห็นงานวันนี้ปะเนาะ My God เนี่ยที่ปิงได้ถูกเวลามากเลย มันเรียกว่าอะไรนะเหมือนเชือกรัดอะไรสักอย่างนี่แหละโหต้องงอทิศหน้าพอหัวจะได้ไอ้ลูกนี้ไม่มีโอเคไปดีกว่ามันมีพัตเติ้ลเนาะ เจอสิโอเคจะเย็นเข้าไว้จะเย็นสัญญาณจะเย็นโรมาแล้วเรามาแล้วในสายตาคนอื่นพี่ไม่รู้นะแต่ในสายตาพี่ว่าคนนี้สวยและเก่งเลยเหมือนผมคุ้นๆอยู่นะมันคุ้นๆอยู่เหมือนกันแหละโหพัซเซิลตรงนี้เราวนมาหลายรอบไปนะเหมือนไม่เจอทำไมเพิ่งมาเจอเนี่ยอันนี้ตรงๆเลยนะอันนี้ขึ้นน้ำก็เป็น3 จุดก็ยัง97อยู่นะก็ยัง97อยู่สำรวจตรงนี้เสร็จก็จะไปฟอนเทนได้ไปสำรวจฟอนเทนต่อบนหัวฟอนเทนโอ้ my god ลูกแก้ว ไอ้นี่ใช่ไหมครูรัฐใช่ไหมครูรัฐแน่นอนเลย You get what I'm saying, right? Yeah, how can I not? Not even fine food is enough to distract from the presence of a fine lady, eh? Oh, I'm far more interested in getting her details than ordering any dishes. Hey, how about you ask her? You do it. No. I think you should. Wait, she's coming. What can I get for you today? Greetings, miss. I was just wondering if you'd be willing to... What would you like to order? Two servings of เป็น more วันดี meat to go. ที่ได้เจอกัน Good ขอบคุณ chat. นะ Bye.
เจ็บ น่าจะข้างในนะใช่ไหมน่าจะข้างในไปแล้วสหาย Welcome. มาแล้ว It's จ้า been a while. ตัว May I take your order? อยากเห็นว่ารูปภาพเป็นไง Us as guests and greet us as old friends in the same line. It's อยากเห็นรูป weird. ภาพว่าเป็นยังไง ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวจะส่งของวันนี้ให้ดู What มัน ตรง จะ นี้ เป็ ก็ น มีกล่อง มันจะเป็น ตรงนี้ก็มี 90% กล่องตรงนี้ก็มีกล่อง Mm-hmm. อุ้ยหนักเรื่อง And this is? This is Miss Xinyun. Master? One does not recall ever revealing this form to you before. How were you Oh, no, able no. to ascertain ดี๋ยว one's เดี๋ยวตรง true นี้ก่อนตรงนี้ก่อน identity with such ease? I've trained and lived with Master for more than Oh, 10 no. years. I would recognize you no matter what form you take. You. โอ้ยเดี๋ยวกัน Is something the matter, Master? ไม่มีตัว Hardly. มะ One เฟือง simply learned of your ไม่มีมะเฟือง ไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้แปลว่าวิ่งแบบ It's ต้อง almost ว่า เอา like ชีวิตรอด พี่เข้าใจหน่อยได้ไหม My ว่า apologies. พี่ไม่เข้า I'm ใจ still on the clock and can't talk for very long. ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย โอ้ย Well, ตัวผม if it ส่งให้ isn't the แล้ว traveler in งานของวันนี้ Taiwan. คือ Are you here for 70% Shenhe? 72 The lunch rush isn't in yet, Shenhe. มันยังไม่เสร็จ So, go ahead. Sit down and enjoy มัน some ยัง time เหลือ with อีก your 2 วัน friends. เนี่ย I'll let you know if Hey, things one pick deal. up. เดี๋ยวมากันหน่อยมากันหน่อย Thank you, Chef Mao. 29โอเค มากันหน่อยมากันหน่อย ผมลืมอะไรหรือเปล่าผมลืมเส้นปลาลืมอะไรบ้าง Leo's really got a lot going for it. มันตัวผมส่งให้แล้วนะ อุ้ย ผมตัวคิดว่าขาดอะไรปะมันตัวส่งไว้ในไอดีโทรศัพท์แล้ว It is just as one expected. Hey, The don't you owner of also wanna- Wanmin Restaurant is indeed a most reasonable and accommodating human. Still, the work here entails dealing with quite a varied group of people. Has this been difficult for you, Shenhe? เพราะหมายถึง It's been แอป manageable ไอ้ so น้ far. I sometimes run into strange people, but I have figured out a way to deal with them. อุ้ย Seems อุ้ย like อุ้ย you've been making progress. โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น Dealing with โอ้ย them. มันรู้มาทุบ First, I try to talk เกื sense อบ into ตุย them. เลยเกือบตุยเลย If that doesn't work, I threaten them with violence. At this point, they usually decide they are in favor of a ำ civil ประเทศไทย conversation. ได้รับ Oh. ความนิยมมากเรื่อง ตร ศาง ส ไหน นา นะตรง พุท นี้ ธ ใช่ไหม มาก Oh, a sensible ต่อ plan. เวที One is gladdened to see youผมไม่รู้ว่าผม integrate จะ so เกือบ well ตุยเลย into human อะไรด้วย society. เกือบตุยเลย แต่ว่าน้องก็ยังว่าแหละที่แถวนี้มันเปอร์เซ็นต์มันขึ้นน้อยมาก Simply marvelous. มีตัวเอ็นด้วยเหรอ Though Mount Outsong has Wow. scarcely. I see. Oh, just as expected of Master. เกือบตุยอะไรมาแล้วแล้วตรงนั้นข้างในก็ I มีอะไร have Master quite a bit too. Even though work Oh, has kulan been nilo busy ka lately, at ma- I've tamo- already had a tamo- conversation with Chef Nilo ka Mao at about taking some time off soon. Oh, you did? เป็นแพลวตรงห้องพูดคุย Do make note of ผม such เอางาน matters ไป in ลง your อยู่ letters in the future. ดูให้หน่อยสิว่า There's มันขาดอะไร hardly อ a ยู่ need to keep one in ตรงข้าง suspense. ข้างในใช่ไหมคุณรันเดี๋ยวตรง Whoa. เดี๋ยวจัดการ Who พวก would ตัว shut ตัว up นี้ก่อน just like that? By the way, Master, since you are in Liyue Harbor, have you had the chance to visit Ganyu? Indeed. She is โอ้ขอบคุณ similarly สำหรับการกด preoccupied ติด with ตาม her นะครับ work. ขอบคุณมากครั There บ was time only to exchange a few simple pleasantries. Ganyu told us the story of Cloud Retainer's name. It was amazing. We never knew how powerful she was before. I see. โอ้คุณรันซ่อนอยู่ในนี้ In นี่ that นะ case, allow me to also share a story about Master's past. Oh? Is that a problem, Master? ข้างในเหมือน I จะไปไม่ believe ได้ this to be a good topic of เฮ้ย conversation. เข้าแปดแล้ว No, not a จ problem. ริงก็เก้าแปด One แล้วนะ was simply caught off guard. But no matter. Please, proceed. One is most curious to see how much of ส่ง one's ไปแล้ว own อ่ะดูให้หน่อยว่ามัน conversational ขาดอะไรไป prowess you บาง possess. ส่งอะไรมานะ Master Look once how- participated look in a how- race do it. against Moon Carver. ไม่ได้ขาด When เลย Moon Carver lost, he ใน insisted Discord in response. ส่วนตัว Master agreed to forego flying in return for being able to use one of her devices in the race. เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูตอน ดูภาพแรกของผมเลยนะ It was a อ๋อ mechanical ถ้าเกิด vehicle ดูจาก made สา out ย of ตา iron. มันก็ไม่ขาดเลยนะ What was it called again? มันก็ไม่ขาดอะไร And
Electro-powered จะเอาให้ bicycles? สรุปคือมันจะเอาน่ากลัวหรือจะ You เอาน่ารัก refer เนี่ย to the bicyclical thunder เอาแบบ flashmobile. น่ารัก One spent 49 days ลูกโปรไฟล์ conceptualizing น่า and รักเหรอ crafting it. It need only be ไปแบบ infused เป็ with น a แวม dental ไพร์ energy, น่ารักไง and it can cover แวมไพร์ thousands of miles ทวาย in ไลท์ one day. โอ้โห Well, ส it รุปเอาแบบน่า boggles รักโอ้โห the mind จ้าง why มันยาวไปเลย Moonclover ever No. supposed he might best me in a contest of locomotion. Though he sprinted with all his might, he could barely keep up. พุดลงมาแล้วมาแล้ว Alas, the one flaw of my mechanism lay in its weakness against mountainous terrain. One was thwarted mere seconds from victory when it was thrown off course and failed to make it across the final stretch. Truly a most unfortunate turn of events. Anyway, do go on, Shenhe. Master, that was the end of that story. ทำไมเครื่องมันค้างตรงนี้ Is that so? Huh. With you gone, one has seldom felt the... Have you been lonely, Master? lonely? แต่ว่าพูดถึงอ่ะคูรั At นอ่ะ one's เดี๋ยวค่อย age, มา entire human ไอ้นี่ดีกว่า generations come and go in หา the blink ที่ of an ไป eye. ค้าที่หา Even เพราะว่า one's own self-directed musings ยากเลย can นะ span several ค่อน days ข้าง and ที่จะ nights. ยาก 'Tis a most ก็เลยอ่ะ fond ยอม sentiment. ดีกว่า The mere รอ mention of it กลาง is เดือนหน้า preposterous. What is the reason for that look upon your face? It's nothing. It's just. Well, ทำไมคุณทำ I สีได้ gained a lot of respect for you after listening to that story of you summoning the rain and everything. But all it took was a few words out of your mouth, and it's like you're back to ม being ง that กุฎยังไม่เสร็จ illuminated มง bird กุฎกับ again. บัลลังก์ผมยังทำยังไม่เสร็จ Just a แต่ little ก็ bit ไฮไลท์ confused. สีดำผม Which ก็ลอง one ใส่ of ไป the แล้ว two is the real cloud ไฮไลท์ retain? สีด To me, ำแต่ก็ยัง they are both สีลุ้งมัน master. อ่อนๆด้วยเห็นไหม One is the master that's widely revered by the สีลุ้ง people, อะไรเนาะ while the other is the But master also that I superb. respect and adore. One finds oneself exalted yet again with sweet words of เนื้อ praise หนัง and ไม่ใช่ flattery of a most extravagant nature. This is หมายถึ not ง to เนื้ say อมัน that your เข้ม words หรืออะไรพ paint วกนี้ an ไหม accurate คือผมไม่เอาตัวเองให้ขาว One เลย had ไม่เอาแบบมีเนื้อ เนื้อ ด มันพอดี Two แล้ว sentences of ำดี Do แล้ you ว have any empty tables? Hey there, could we get another fish stew? แต่ฉันอย่าแต่ฉันเล่นแค่เคนชิน I'm hearing more guests come in. I should get back to work. All right, good luck with the lunchtime rush, Shenhe. Mm-hmm. I'll try my best. ข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะมีที่หรือเปล่า กินอาหารเสร็จงำ So much yummy food! Paimon's gonna feast! ท่านพอกินได้ไหม ไม่รู้ว่าจะถูกปากท่านไหม One is fond of all kinds of delicacies and delights in a multitude of flavors. The dishes here demonstrate no shortage of culinary skill. Their unique flavor profile has left one more than satisfied. In fact, สตรีมหลับ one ไว้ has ตรงไบ been โอนะ struck by quite the fit of อะไรสตรี inspiration. มแบบอะไรนะ One Steam has lab, okay. already begun to conceptualize the next generation of supreme cuisine machines. Everything's May so oo. May tasty. oo. I May bet may you say. have at times, Ito but ang still kamatiba ang siya. super tasty. I'm sorry, miss, but our tables are full. เลยส่งเปอร์เอง Shall we try somewhere else, Granny? But it smells so delightful. โอ้ได้ Can ดี we ลองเลย really แบบ not จะเอา eat ไป here? My poor legs can't go on for much longer. ฉัน Well, you could always check with some of the other guests and see if anyone's happy to share a table. เพียง Okay, I'll ask ARCC around. ดังนั้นคุณจึงเข้าใจได้ว่าฉันไม่ได้เป็นผู้เล่นมืออาชีพอ๋อก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้เก่งเข้าใจ Excuse me. Would you mind letting us share a table with you? There are no empty tables left, so... Ah, well, Paimon doesn't mind. What about you guys? ทำ
ข้างล่างดูไม่น่าจะมีนะ โอ้ ข้างล่างไม่น่า ฉันไม่ได้เล่นไอ้น้ำมา Great! Thanks 8 so เดือน much. ก็คือ My เขา name is Shiyu, บอกว่า and this เขา is ไม่ my ได้เล่น granny, you and I. สตรีมมา8 เดือน Granny? Yep. Is there something wrong with that? No, Paimon's just a bit surprised. She looks so young. Yeah. A lot of people compliment Granny on her youthful looks, but she's actually much older than she appears. ตรงไหนนะตรงไหนนะลง Granny? ข้างล่างใช่ไหม Why don't you take a seat? Come on, it's not polite to stare. Huh. Have we met before? No. ล่างใช่ไหมพัซเซิลตรงนี้เหมือนจะมา Anticipated meeting นี่ then. แล้วนะ Please, Yeah. take a seat. อ๋อคุณเล่นเคนชินมานานหรือยัง What would you like to eat, Granny? ตาม I can order EP for เล you. ย I want พี่ชื่ออะไรครับสวัสดีครับคุณไม้คา They เฟ่ always ชื่อตัว pop ค up รับ out of the ground ยิน after ดี a ต้อนรับนะครับ rainstorm. No, not this again. Granny, there's no braised earthworms on the menu. Braised earthworms? เนี่ยตรงนี้เอาเอาลง That เป่า sounds ว่า weird. ได้ไหม Do people actually eat that? ไม่ได้ดูเลือดลืม ฉั ดู น เลือ เล่ ด นตั้งแต่เดือนพฤศจิตอนปี 2023 อ๋อ นี่เหมือนจะมีกองทรายตรงนี้ Right, that's what Paimon was thinking too. Need any help? ได้ไหมเป่าได้ไหมเป่าได้ไหม Help? ฮะ Oh, do ตรง you ตรง mean นั้น with เลยตรง Granny? นั้น Thanks, that's nice of you to offer. Granny has pretty bad dementia, so her memory's getting worse all the time. She's always saying things that sound kinda ฮะตรงนี้ confusing. พัซเซิลเหรอ Actually, ไม่โทร her มันไม่ได้อะตรงนี้มัน โอเค memory's been bad ever since I was little. อ๋อ But it's ยิง gotten so bad lately that I even have to remind her who I am every morning. ได้ไหม เจ็บ They died young. It's มัน just จะ me ต้อง and เทให้เต็ม Granny หรือเปล่า now. ตอนนี้คุย3แชทนั้นตอนนี้ Oh, มันจะต้องเทให้เต็มไหมใครว่าเหมือนลิงน้ำมัน but เต็ม it's แก้ว okay. หรือเปล่า Don't feel bad. Granny loves me a lot, and I love her a lot ต้ too. องเลี้ยวไปนอนเอ้ยเลี้ยวไปดู ตอนนี้เหมือน Just gotta ลิง make the น้ำเต็ม best of the แก้ว life you've got. Wow, you're really tough for your age, kid. You're too kind. And me? เอาวะ Oh, what about me? You're tough คุณ too, สามารถ Granny. ไปยัน Plus, you're really AR15 ได้ gentle. เพียง 60 วัน You're always there for me. ฉันมันน่าประทับใจมาก อ๋อ Yes, and it's hardly as if I forget everything. I still remember the important อย่างก็ things. แปดอยู่ ฉันเล่นแค่ อย่าง 5 ก็ ชั่วโม แป ง ด เอ อง ยู่ นะ Wait, what was that really important thing again? อ่า Ah, I remember now. It was a dream. เอ้ยต I รงนั้น had เหมือ a นจะมีพัซ dream เซิลนะ where เป็นแดงๆตรง everything นี้ was นะ dark. But the Someone puzzle. was standing in front of me. She told me to come and find her, and that once I'd found her, เหมือนจะมีแดงๆอยู่พัซเซิลตรงนู้นอ่ะ นี่ไง Huh? That Miễn sounds đơm. super เอาอะไร important. มาใส่ But how come you've never told me about it before? ไม่ชอบฟังอ่ะชอบฟังชอบเล่นเกมแนวอะไรก็ได้เล่นได้หมด it อะ was just a dream, my so poop, I papa, forgot pixel. about it. But I'm in a good mood now, and somehow ก็เล่น I ได้หมดอ่ะ remembered it again. ชวนมาเดะโอ้โหมีตั้ง300 เกมกับอีก 70 เกมไม่มีเพื่อนเล่น This dream. Wait, so you have a reoccurring dream where someone's talking to you? That sounds spooky. Does that mean you're possessed? มีแต่เพื่อนภาษาอังกฤษ เอ๊ะมีแต่เพื่อนต่างประเทศเนี่ยที่เข้าใจฉัน มีแต่แฮมคนเดียว Hello แฮม โอ้โหใจเย็นใจเย็น Unlikely. Her eyes are clear, Mua and lên her á. breathing remains calm and level. One sees no signs of ฉันเล่น possession. เคนชินใน 90 วันที่ผ่านมา ฉันเล่นเพียงแค่ R14 Who do you take Oh, meนั่นแหละครับ for? Is one not an adept? Am I not an expert?
You're right. Paimon almost forgot you're the expert. ว่ามันไปไหน In แล้ว that case, do you still remember what the person in your dreams looked like, Granny? Not anymore. Although, I have a sense that she looked rather like me. But จอย not ได้ as ไหม I am ได้ครับ now. มาได้เลยนะ My ได้เลยนะ younger self. A younger เดี๋ยว version of ก๊อปยูดี Granny? ลงในคอมเมนต์ให้ This is just มัน getting weirder มัน and ก็แค่ฝัน weirder. What is ฝัน going ว่าแบบ on ตัวเองแบบ here? จะสร้างศัตรูไงก็เลยแบบมาทำยูทูบเนี่ยฝันไง As one said, fate must have brought us together. You may leave this situation to me. Are you sure? So, what are เอ๊ะ your เมื่อกี้ names? เหมือนเห็นไอ้ก้อนพลังนี่อยู่ไหนอะมาดีเมื่อกี้ดูไม่ทันอ๋อนี่ ผมอ่านแล้วก็ฟังในเรื่องไปด้วยนะ ฉันนมสด Just เด็ก Shenyun ก็ is ไพมอน fine. Thank you all so much for offering to help. 99 But ชัวร์ first, 99 I'm sorry for asking, but 98 how do you want us to pay you back? ขอบคุณค่ะครับผ Oh, we ม don't need any payment for เขาบอก this. ว่าวันนี้ฉันยังไม่ได้เข้าเกม ไอ้ตรงนี้เหมือนจะต้องเป็น Thank you so แบบหรือ much. เปล่าเพราะไม่รู้ว่า You're welcome. ไข่หรือยังนะไข่พัตเตอร์หรือยัง What exactly can we do to help out this granny? อย่าบอกนะวิคุรัตอะ All we have to go off is that dream. Where do we start? ลงลิฟต์ That is elementary. Since her dreams portray her younger self, then we shall retrace the steps of her youth. Once we have revisited those places, her memories will likely return. อ๋อมา Sounds like a นี่ plan. นะ So, ไอ้ Granny, ตรงนี้มาแล้วน่ะมันจะมาแล้ว places you went to when you were young? เอาทำแล้ว Why, of course I I'm do. not- The heavens above, the earth below, กลับ a wispy คุณตัวลองโปรโมทแบบภาษาอังกฤษหน่อยสิ and the emerald mountain วันนี้ stream. ฉันอยากทำการบ้านมากมายหลังเลิกเรียนและหลังจากนี้ฉันก็จะพบ อ๋อโอเค You อ่านแล้ว have อ่าน an แล้ว idea. โอเค Once, when I was really little, my dad แต่ว่า told me คุณ that รัต Granny อะ used to be a ตอน martial นี้เก็บมา artist ได้ heroine who saved เก็บมา lots ได้ of 1 people from a disaster. เยอะมาก If it's true, เยอะ then มาก maybe they wrote about Computer it ไม่หรอก in the history books or something. A martial arts heroine? Oh, Shinto knows tons about Liyue's chivalric tradition. Are you leaving already? จอยได้ไหมคะ But I'm still อะไร hungry. คะถึงคุยกับคนต่างชาติเธอเลยนะคะ If there's nothing โอ้ย on ผ the ม menu คุยสอง especially ที่ well, เลยผมต้อง I'll พิม just พ์ get สองที่อะเหรอ different things. คุยในทวิตก็ It พิม seems พ์ท they วิต must เนี่ย part เหรอ ways for now. The Traveler and Paimon are bound for the Feiyun Commerce ทำตรง Guild, นี้ได้ while แน่ Yuendai and ไม่ Shuyu shall คนใน remain ยูทูบ here and partake of their ต้องแบบรั lunch. กษาไว้ As ค for นในทวิต myself, ก็แบบ I have ปล่อยได้ matters to แต่เราก็ discuss พิมพ์ with กับ street เขา red ด้วย Granny. อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนเหมือนตรงนี้พัซเซิลทำไม่เสร็จอ๋อตรงนั้นใช่ไหม Street word rambler? Oh, you mean เอ๊ะทำแล้ว Precisely. Let us meet at Yujing Terrace once you are ready. โหเซียวกระโดดดาเมจเท่าไหร่ 40,000 เลยโอ้โหอันนี้คือสุดเองนะดาเมจ 40,000 เลยยังปั้นไม่เสร็จโอ้โหโคตรแรงเลย 40,000 ก็แรงเลยนะโอ้ขอบคุณครับสำหรับการสนับสนุนนะดูตัวนี้ เท่าไหร่ ใหญ่ไปนะขอบคุณมากครับ เท่าไหร่ เป็นหมื่นขอบ เท่าไหร่เดี๋ยวเกทับ ขอบคุณครับสำหรับการโดเนทนะครับผม เท่าไหร่เดี๋ยว แล้ว เก ยังไง ทั เดี๋ บ ยวขอปรับ เดี๋ยวเกทับ ฮะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอปรับรูปกัน บอกด้วยว่าเท่าไหร่เกทับ รูปมันใหญ่ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอปรับกันแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอปรับก่อนปรับรูปโดเนทก่อนมันรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนะ อ๋อ
อันนี้คนนี้ก็ปรับกันนะโอเคประมาณนี้เนาะโอเคปรับแล้วมันใหญ่เกินนะลูกเรียบร้อยแล้วคิดว่าฉันควรเดินดีไหมถ้ามันจะกระตุกสักขนาดนี้ขอบคุณครับสำหรับการโดเนทนะครับผม อะไร เดี๋ยวไปดูด้วยอะไร ไม่บอกเชิญสักที ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ Shincho! Great, we found you! We wanted to ask you about something. ลืมบันทึกมันลูกมันใหญ่ไปลืมบันทึก That's not a whole lot of information. I can't pinpoint her identity from your description alone. But considering her age, I am reminded of a nameless heroine who's been Nameless heroine? That's right. The novels often speak of a great drought from 50 years ago. As the people suffered, a nameless heroine appeared and began to clear away evil spirits and bandit camps. The people สวัส idolized ดีครับ her, คุณ but never ไร learned เด her นโช name. กุนวัตินะขอบ All they knew จอยได้ไหม was that she ครับ always acted น้องเวิร์ด alone. Later, น้องเวิร์ด though, ก็มาแล้วนะ she supposedly fell in love with a similarly noble-minded เมื่อ exorcist กี้นุ่ม from โด Mount เนทใหญ่ Tianhe. ไปเราเมื่อ They กี้ were ปรับ well matched in more ways than one, often fighting together as a fearsome duo of otherworldly strength. เราก็ลืมบันทึกด้วยเมื่อกี้ After the drought ended, the heroine and the exorcist left the public eye and began living a reclusive life in the mountains. All that remained were tales of her incredible accomplishments. The way this nameless heroine faded from fame into obscurity later in life is not too dissimilar from Miss Yuendai. I hope that's somewhat helpful. Thanks a lot, Shincho. We knew it'd be worth talking to you. It's nothing at all. Just something I came across while reading. I did do a bit of extra research on her story, but it was just out of personal curiosity. Well, Paimon still thinks that's super cool. ในนี้มีแต่สตรีมเมอร์นะ Shincho, if you เต็ม read ไป up on เต็มไป her, หมด do เล you ย know of any places often associated? Let me ไม่ think. ใช่สตรีมเมอร์เขาเรียกว่า In the คอน novels, เทนต์ครี the เอเตอร์ nameless heroine always Streamer, appeared near guy. one of three สตรีมเมอ places. ร์คอนเทนต์ครีเอเตอร์ Wangshu Inn, the area just Streamer north อะไร of นะ Jueyun ดาว Karst, รุ่ง and Qingyun Peak. ดาวรุ่ง Perhaps the ใช่ไหม real-life heroine who ทำ inspired เควส the โลเหรอครับ heroine was also อ่า often สำรวจ seen near แม those ป three อยู่ครับ places. สำรวจแมปอยู่ให้ได้ That would ร้อย explain นะ why those locations. ก็ทำ achievement You're ไปด้วย welcome. To be honest, I found some parts of the story confusing when I first came across it. If Miss Yuendai was indeed the original inspiration for the character, she may just be able to help me put the pieces together. It's rare เอ๊ะ for ตร a งนี้เดี๋ยวก่อนนะ chivalric หา hero ชิ้ to นส่วน fade มา into มาใส่ obscurity during their lifetime, ใช่ใช่หาชิ้น even after เราว่าเรามา retiring ดู from ใน the นี้ไหม public eye. เพื่อมันจะมีนะ But no one ever saw or heard from the nameless heroine again. There were even rumors that she became extremely ill. I've never understood why someone would go to such lengths to erase themselves from public memory. It's almost as if she was trying to hide from something. There's probably far more to the story than what's been written. We'll be sure to tell you if we manage to โด uncover เน the ท truth. เท่าไหร่อ่ะ ขั้นต่ำ10 บาทเลยนะ That's ให้ a ซี deal. อ่านหน้าจอ แล้วเมื่อ Perhaps กี้เท่าไหร่ Feels เมื่ like อ เก กี้ มแบบ เท่าไหร่ ใส เมื่อกี้เท่าไหร่ Drought, เมื่อ a กี้ nameless ใช่ไหม heroine, a life 10 of บาท seclusion. โอ้ยตาย คิด ตา ว่าย หลักร้อย Wait, oh right. There's a drought in this story ลืม too. ดูสเตมิน่า Shincho, are droughts super common in Liyue ร่วง or มาตาย something? Well, ร่วงมาตายเฉ they ยเลย used to be. ไม่อ่านว่าความเศร้าจริงๆเหรอ But ที่ผมเขีย people น have long since developed methods to prevent them, So like by can you. cultivating the soil or digging canals. So while droughts do happen from time to time, they are rarely regarded as true disasters. The drought 50 years ago is probably one of the worst อันนี้ we've ยัง had in the ฟื้นฟูยั last ง several centuries. ฮะ The ยัง crops เหรอ withered, the streams ran dry, ตรงนี้ยัง and ไม่ the มาฟื้น monsters ฟู in เล the ยอ่ะ mountains became อัน rabid นี้รู้สึก and ว่าวนหลายรอบ agitated. แล้วนะ Countless caravans were attacked, and people who lost their homes แกอี came กแล้ว together to form bandit ไอตอน groups. ที่ว่าตกใช่ไหมลืมดู What สเตมิ started น่า as a natural disaster
soon became a human tragedy as well. That sounds awful. Yeah, and that's exactly why the nameless heroine was so beloved. She must have been someone of true integrity, to do so much for the people while asking nothing in return. Still, as terrible as that drought was, it was nothing compared to the truly calamitous disasters that befell this land in ancient times. They say that back in those days, disasters were both more severe and more common. Only the strongest of Adepti could hope to dispel the ruin and devastation. Do you have any other questions? We're good for now. We're just going to head back and meet up with Miss Yanyan and the others again. Paimon hopes that Granny Yuendai will be able to remember เดี๋ยว more นะ of ตรง her นี้มีจุด past. ไฟอ่ะ She used to be a great hero who saved many people. มีจุดไฟสวัส So ดีครับ sad คุณ that she ทิพย์สวั can't สดีครับ recall any of it. Anyway, we'll be off now. See you some other time, Xingqiu. Thank you so much for your help. ถึงไหม It's ถึงไหม no problem จุ at ดไฟ all. ตรงนี้หน่อย Safe travels. เดี๋ยวแอมเบอร์มายิงไป สตรีมไป6 ชั่วโมงโอ้6 ชั่วโมงเลย คนไหน รู้สึกว่าสตรีมน่าจะ อันนี้น่าจะเพิ่งลงใช่ไหม อ๋อ ไปที่เก้าขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อ my god หัก โอ้ติด มีเห็นแท่นไหมเห็นแท่นไฟไหมอ๋อโอ้ยรู้เนี่ยแอมเบอร์สู้ๆถึงไหม I have recorded the tune that you requested. I hope it will be of help to you. Oh, thank you. เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยเควสโลก Straight ต่อ with Ping. What has amused you so? Oh, it's no serious matter. I was just reminiscing about the last time I saw you in this form. Time has wrought such change in this world, and yet ไม่ใช่เควสโลกดิเควส you ตำนาน appear นี่ just ของ the ลินเน่ same as ever. Time has เดี๋ little ยวว่า bearing จะ on ทำให้ one's หมดรอ existence, ทำชิว nor รี่เลย has one keenly พอ felt ชิวรี่ its มานะ effects เคว whilst สตำนาน dwelling at Mount Outsong. เหมือน Nevertheless, จะเห็นแท่น Ping, ศิลาอยู่ one would like to น่า seek จะด้าน your ล่างหรือเปล่า counsel on a personal matter. Oh, why so formal all of a sudden? I must say, you're making me a little nervous. What is it? Well, the inquiry is as such. Approximately how much mora would one need to afford a... It does not require as much as you may think. Still, do you mean that... Cloud Retainer, Madam Ping! ทุกในแอปคิดมันเฉย Nothing save for some trivial matters. Have you unearthed any useful details? ลืมไปมันพอไม่ได้ It's a theory, but let's save it for when Chuyu and Miss Yuendai มันพอไม่ have ได้ joined up with us again. ลืมนี่ไงกล่องพอทีนี้แหละวนมาอีกรอบหนึ่งเจอ ทีแรกวนหลายรอบ Don't ไม่ be เจอ troubled, young lady. Here, have some tea. กติกา Thank you so แต่ much. ว่าไอ้ศิลาน่าจะอยู่ข้างล่างนะ Does it match up with what you know of your granny? ไอ้เราก็ลืมมาด้วยนิดนี้ According to the story, the nameless heroine eventually fell in love with an exorcist from Mount Tianheng. Maybe that's my grandpa. I don't have many memories of him, but there is this one time I found a box in her attic full of a bunch of weird things. I think so ทีนี้ too. ก็ว้าวุ่นเลย Granny might remember something once she's returned to a familiar place. What marvelous tea. I can taste ศิลา the ข้างบน dewy ใช่ไหมศิลาข้างบนใช่ sweetness ไหม in this cup. It's as if I was taking a ข้างบน stroll in the mountains, ไรเดนซับเน้น thoroughly ฟื้นฟู one with nature ไรเดนไฮเบอร์เน้นชำนาญธาตุตอนนี้เล่น Is that ชำนาญธาตุ so? อยู่เลย แต่ Then ว่าชำนาญธาตุ please เหมือน drink as much as you รู้สึกว่า like. จะน้อยยัง There's กิน no น้อยอ need ยู่ to hurry.
At our age, it's always nice to slow นานท่า down ไรเดน and น้อยมาก take แล้ว the ก็อาวุธ time to นี่เหมือนจะ appreciate pleasant ยังไม่สุด conversation among ยังไม่สุด friends. เลยอาวุธที่เป็น Thank ชำนาญท่า you. ที่ใช้อาวุธคราฟอยู่ดราก้อนเบก็อยากได้นะ Since แต่มัน we ไม่ have เอา the สักที time, can I ask you something? Sure thing. What would you like to know? อ๋อ I ข้าง have ล่า a งใช่ไหม secret ข้าง I ล่าง want to tell you. Let's go talk over there. ได้เลย อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ อ๋อ ฉันกำลัง ตรงนั้นมันแปะไว้ตรงกำแพง What's wrong, Shiryu? Well, I've been kind of meaning to ask ever since we started talking Yeah. in the restaurant. But are you เดี๋ยว guys เมื่อกี้ all เรามาทางไหนนะ adepti in ลืม disguise? มาร์กไว้อะ Oh, how about that? พอจะคำได้ไหมมันอยู่ทางไหนนะ เมื่อกี้ลืมมาร์กไว้ Well, you guys just seem super special. Plus, I think I might have heard Miss Shen Yun call herself an adeptus. Must have been a slip of the tongue. Shen Yun, since you were the one who, misspoke, maybe you can explain to Shiryu here what you really meant by that. ไรเดนเน้นป้องกัน เดี๋ยว One is ไรเด indeed น an ใส่แท้งเลยนะ adeptus. ป้องกัน Is that of some concern to ไรเดน you? ใส่แท้ง I knew it. Well, one time when I was a little kid, I saw a pure white illuminated crane. อ๋อ ตรงนี้เอง I had this super high fever, and Granny wasn't around. I was feeling all icky and gross. But then this โอเค snowy อะ white ร้อย crane flew ปิด down จ็อบ from the เป็นไทย sky. ละ She put me on her back and flew me to her cool adeptus house and fed me some sort of magic potion. When I แฟก woke ตรง up, นี้จงบรรลัยไปกับ I ไร was เดน already back in แฟก my ตรงนี้ bed, มันชำนาญ and my มัน fever was ชำนาญ gone. I really เรา wanted ก็ to เลย thank อยาก her, ได้ทางฟื้นฟู but I ชำ was นาญ too สายคิ sleepy ด to ความแร stay งพลังโจม awake, ตี so I เรา never got เรา the เลยเอา chance. แฟกจงไปย่อยให้ไรเดน So สรุป I just ค kind ลิป of เลย wanted to ไร ask เดน if maybe เลือด 20,000 any ขึ้น of you have ever เรา met เลย an ต้องเอา adeptus แฟก like that? คืนให้ปู่เคยเห็นปู่จง Pure เลือด white 40,000 illuminated โอ้ crane? ใช่ใช่ The only two 40,000 we've นี่ ever met are เยอะ blue มาก and เลย white and black and brown. โอ้คือ Have you ever met ส one รุปก็ that's คือ pure white, เกลือ Clever ก็เลยเอาไปย่อย Never has one met an เกลือ adeptus with เกลือ such เกลือกว่าเดิ features. ม One surmises such a description is but a hyperbolic embellishment that oft results from narrative accounts. That's weird. Was it really just a dream then? Well, even if it was just in my head, it doesn't matter that much anyway. All I really want is to เมื่ help อกี้ Granny ปล่อย recover จอย her นึกว่า memories. ครบร้อยแล้ว I'm really grateful for all your เมื่อ help. กี้ปล่อยจอยแล้ว Leave it to us. Now that we know the 3 locations, ไร we เดน just need แก to เลือด visit เยอะ them one by แต่ตีบ one. วกเข้า Let's go to Mongshirin first. Okay, I'll go get Granny. 50,000ก็มีนะปูจงโอ้50,000นี่คือ ใส่อึดเลยนะ ฮูราฮูราลงข้างล่างใช่ไหมข้างล่างใช่ไหมโอ้ทำไมเราไม่เจอเนี่ยเรามาเจอตอนนี้ หรือว่ามันไอ้นี่หรือเปล่า คืออะไรนะ แรกๆคือเราไม่เห็น พอละไมทีมันก็เกิด มันมีอะไรแทงอยู่อะ Wangshu, Do you remember this place, Granny? yes. The fish here is very delicious, and if you look out into the distance, you can always spot a bird that's been left behind by its flock. I believe I used to have a กลาง room เต็นท์นอนอยู่ใน here. ดันเอ็ม It had a window. Yes, I spent a lot of time looking out that window. Which room was ขออ it นุญาต again? เปลี่ยนน้องนาง Let me อยาก look. ให้เรเดนเลือดล้านหนึ่ง I'll come ความ with. แรงคี2โอ้ เลือดละโอ้ถ้าขนาดนั้นบอส
ต้องแบบว่าร้องขอชีวิตเลย I'm still having some trouble understanding what she's talking about, but แบบนั้น if คื she's อ so บอสต้อง familiar แบบ with ว่า this place, that must อย่า mean she lived ย here, อม right? แล้ว Wait, huh? Shut up! What are you doing here all of a sudden? You scared the living daylights out of Paimon! I sensed a non-human presence and decided to come take a look. If you're here, then there's likely no trouble afoot. I suppose there's no cause for concern. It's been a while, Cloud Retainer. โอ้ถ้าขนาดนั้น I โซ see โล่ you ไม่ have เป็นเลย returned to your previous form. โซโล่แปลว่า I have ชั้น indeed. ชั้นเลยนะ I แต่ว่า fought โซโล่แบบ alongside her in ดุ this ดัน form ไม่ on เกรง many ใจใคร occasions during the Archon War. อยู่ Oh น้ำส้ม wow! What was she like during the war? อยู่น้ำส้มมากินด้วย Oh wait, let Paimon take a guess. Was it anything like this? เดี๋ยวเลย อันนี้เป็นแบบเนาะ เดี๋ยวน้ำส้มกิน 3 จุด 3 จุด Behold, the glory of one's รู้ newest สึกว่าน้องนา invention, ตี the แค่ Bang มัน Bang มันดีเลย continuous นิดหน่อย fire อะ mechanism. Hands up and surrender, or be prepared to face the full might of the Adepti. An impressive imitation. เดี๋ยวเราดูคลิปหรือเปล่า Paimon knows her all too well. อ๋อ Even so, อันนี้ 3 จุด Cloud Retainer was not always as ostentatious as you describe. You may be unaware, but her talent with Adepti sigils is just as formidable as her skill in mechanics. ขี้เกียจปั้นเลย The Archon War reached its peak after Guizhong's death. โลอายากะค่าตัวแพง The Cloud Retainer who fought beside me in those devastating battles เป็นตัว was ถ้าเกิด taciturn and มา solemn, ลีลานะเอาแน่นอนอาย only กะ speaking when she had to activate her sigils. อยากได้บอกว่าเป็น Cloud น้ำแข็ง retainer who แบบเทพ barely ตัวนึง talks? Paimon can't picture it. But what happened after that? If you were so Raiden Ante powerful in T1 your หายไป human เลย form, why did you decide to take up your bird form น่าจะ again? อ๋อไอ้ Once one เลือด had สี bid หลาน farewell to the world of mortals, what use would one อัน still นั้นคื have อ for รอ such a แบบว่า shape? ฟื้น When dwelling ฟื้นพลัง between mountain and forest, away from the ไอ้นั่น struggles น่ะ and 300 troubles เปอ of ร์ the อะ mortal world, a แบบนั้น mortal คือ form is กดอันติ hardly ได้ the ทัน most ทีเลย fitting อะ of choices. After the war, Cloud Retainer retired to Mount Outsong, only revealing herself to the occasional visitor, and always in her avian form. มัน3 Although จุ I ด do ใช่ไหม believe there was an occasion some 30-odd years ago, when she decided to don her human form. I believe it was for the purpose of... น้ำส้มแม่งโดน One believes there is little need to relive bygone ว่าอยู่ matters. วางไว้ตรงนั้นน้ำส้มโดนย้ายได้ไงโดนแอบกินเอง Back then, at this place, Perhaps this conversation should end here. I shall take my leave now. Should you encounter any trouble, you need only call my name. However, given that you are มัน traveling จะ with ดี Cloud เลยอะ Retainer, เวลาเนี่ย I trust you are in good ไฟ hands. ตีศิลาพัตเติ้ลอะ Everyone! I think Granny is finally beginning to remember her past. Slowly now, calm your mind and recount what has been recalled. บางวิสัยทัศน์ a long time อันนี้ ago, อะไรอะ I ตีหน่อยลูกตี here มันรู้สึกว่า to มันบางวิสัย recuperate from my illness. น้องเวิร์ดตีหน่อยตี So what พุ่ง Shinju หน่อย said ตี is พุ่งหน่อย true. You ตรง did นี้ตี fall พุ่ง ill. หน่อย Was that why you went into hiding? I วัด มัน ดี จะน่า ครับ รักหรือ don't ว่าน่ากลัว remember. แต่ละ I'm very sorry, but I can't even remember the name of my ที่อยาก illness. ได้ก็คือไรเดนซี Only 6 thing I can ไม่ remember ถูกแล้วนี่ is that ไร it เดน took ซี a 6เขา great จำตัว toll พลัง on คือสิน me, หาอาสาคี5 ล้าน and โอ้โห there was no cure ถ้า for ขนาด it. นั้นนะ I was confined บอส to ต้องร้อง my แบบว่า room in ตัว Wangshu ถึง Inn, ถึงวาน where อะ I ต้องร้อง spent แบบว่า many ร้อง days ขอชีวิตเลย unconscious. I'd come to every แบบ once นั้น in a while and stare at the อา migrating บิก็ birds outside the สบายๆนะ window. โซโล่ It was a solemn sight. I remember crying, but I'm not even sure I knew why. One day, I met a traveling merchant. Upon เป็น hearing นี่ of คือ my ไรเดน ill ที่อยาก using ได้เหมือนกัน Adepti blood, and could be ครบ used to 100 alleviate my symptoms. Wait, but if your illness remained dormant for several กองข่าวยัง decades, ขึ้นยากข are นา you ดกอง saying ข่าวยัง that ขึ้นยาก what เลย you're นะ going through now is just a relapse of what happened all those years ago? ตัวมือซีซั่นตอน And it was นี้ก็ all 852 thanks to the นะ pills ถ้าเยอะกว่า that นี้ you อาจ managed เกิน to keep 2,000 the เลย symptoms in check? ขนาดนั้นก็ ดี Paimon's ใจแล้ว brain นะ kinda ถ้า hurts. ดาเมจขนา Do ด you นั้นนะ remember anything else? I'm sorry, I don't. กองข่าว
Viewpoint. Oh, if only I wasn't so useless. Hey, you're not useless. You've done so much for me. Watch me grow up. มีตัว Raise เดียว me. ที่อะไร Oh, จริงๆไม่ชอบ fret คือ not, ค้าง dear คาวไฟฟ้า child. Granny ไอ้ was นี่ just ด้วย a bit อภิ frustrated. ไฟฟ้า That's all. ที่มันชอบ The คนตัวนะ recovery อ of ภิ a ไฟฟ้า person's ว่าตีไม่เข้า memories is a gradual process. Finding pieces of one's past is always superior to not finding anything at all. เอา Let us make haste to the next location. แรงขึ้นเลย Next location. ไม่ตกใช่ไหม Why don't we go to the area Mark north of Dwayun Karst next? Này There nó mà cũng isn't này nó. really a landmark there, so where should we start? Oh, Paimon's got it. Let's check out the houses in the area first. After all, if she was there for any length of time, then she would have stayed somewhere, right? Oh, Paimon's really got her thinking cap on today. At this rate, we'll recover all of Granny Wendai's มี memories ครับ in ที่ no time. ทำติดก็สวยไปแล้ว What the fuck เลยนะ รูปภาพมี3มุมมองระหว่าง IG กับทวิตเขาบอกว่ามันสวยนะแต่ว่ามันดูน่ากลัวก็ฉันว่าให้มันดู ขึ้น น่า ชื่อก ลัว ว่าสีหกยังไงก็โหดอยู่แล้ว น่ากลัวน่ารัก เป็นตัวที่ไฟฝันก็คือ C6 เลยนะ ก็คือตัวไหนก็ได้อะที่เป็นตัวอวยอะคืออันนี้คือเป็นตัวที่ไฟฝันมากเลย โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีด้วยเหรอ น้ำหาบ่อแส ไม่ได้ทำไม่ได้มันอันนี้มันต้องทำคนเดียวอ่ะ อันนี้มันไม่ได้นะไม่ได้ มันต้องทำคนเดียว เดี๋ยวลองไปดูกันอันนี้มันติดตั้งได้ยังไม่ได้ เราไม่มี C6 ลงไรเดน ตอนนี้ตัว5ดาวตอนนี้ยัง4ตัวเลยตัวที่เป็น5ดาวยกเว้นตัวรุดเลนนะโมนานี่ตัวนี้แล้ว Coming at you. Attack! That's the way. คือมึงติดตั้งหลังหรือว่าต้องทำ Can't run from death. รู้สึกว่าอันนี้มันจะเป็นมาสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ Whoa, why are there so many treasure hoarders here? Guess it's time to round up some bad guys. Eat this! Lightning flash! A hunter becomes. หน้าไปตั้งมีมันเริ่มขายซีสองการตลาดหลายตัวเลยนะซีสองอ่ะถ้ามีซีสองก็โห Do ด you แล้ว remember anything ค่อน about ข้าง this ที่จะ place, Granny หลาย Wendai? ตัวเลยอย่าอายกาควา Let ตาย me 10 think. ล้านความแรงคิด I 10 ล้านล้าน feel like 20 I've ล้าน been ล้าน here พลังชีวิต before, but พลังชีวิต I don't 10 ล้าน think ล้าน I บนนั้นพ stayed ลังชีวิ here ต too ล้าน long. ล้าน I might have just rested here Có các bạn tên briefly đó. before continuing on my way. อายกา Got it. That's okay. There are still plenty of other ทั้งอ places บิส we ทั้ can ง check. วานนี่ต้องแบบว่า Wait a ต้องยอมเลย second. If I remember correctly, เป็นแบบว่า end I game ได้เลย believe นะ I brought. Ah, yes, I brought some sweet snacks with me. Go on, take some. You need to eat a lot if you want to grow big and strong. Oh, thank you. ไม่ทะเล Then ทราย Paimon will help herself. ทำจบแล้วยังลำบากมันเป็นแมปที่ว่าลำบากสุดๆเลยนะ ถ้าฟอนเทนคือดูง่ายไปเลยนะ แต่ว่าทะเลทรายนี่ต้องยอมเลยแทบจะไม่อยากทำเลยนะ ใส่มาทุกได้แมปมันต้องทำคนเดียวอะแต่ใส่ได้แต่ต้องทำคนเดียว
อยากเห็นบอสซินโยล่ากับ Barely a scratch. แค่ทุกตัวเลยอะต้องยอมเลย Halloween thunder! Coming at ya! Watch out! Attack! ข้างล่างที่เป็น That's the way. Take this! ใส่น่าจะ100พอดี ใช่แล้วน่าจะว่านะคิดมาโอเค โอ้ยแค่นี้ยังน้อยไปเถอะบอสในอาบิสเห็นมีเลเวล100ด้วยตัวละครเราแค่เลเวล90แต่เจอในอาบิสเลเวล100จะสู้ยังไงก่อนแปลว่าบางทีมันก็ตึงเกินนะไหนอะอยู่นี่ใช่ไหมร้านด้วยรัดจ๋าพี่มาแล้วจ้าขอหน่อยนะหายากคุณรัดจะไม่รู้เนี่ย มันจมดิน ต้องเข้าอีกทางใช่ไหมตีให้บอดร้องขอชีวิต ใช่Paimon sees an abandoned house! Why don't we take a break over there? This place. It's. Did you remember something, Granny? I remember. Shuyu. This. It was a moonless night. I had been injured, so your grandpa was supporting me. We fled together with some being in the fog behind us in hot pursuit. I had exhausted my strength when the labor pains came on, so we took refuge in this house. Your grandpa set up a barrier outside, but neither of us knew if it could hold the monsters back. I remember that night. I remember falling to my knees, reciting a prayer over and over. I alone am the source of this sin. Punish me as you wish for forsaking my oath, but spare my innocent child. Sin? Oath? Did you do something wrong? I don't know. I don't remember. I only remember praying in the darkness with all my strength until the sun finally rose again and the fog cleared out. Eventually, the house was filled with the sound of my baby's first cries. That baby was your father. I remember I clutched him tight to my chest and wept tears of joy. It was the first time I'd ever felt such happiness in my life. My dad? He was my pride and joy, and so are you, Shuyu. You're so much like him, and I love you both so much. But you're always going to be different from me. I don't care what you might have done, Granny.
You're too sweet, Shuyu. I'm lucky to รั have ก you เลเดน with ข้าง me. รักน้องนาฮิดะ If น้อง not น่า for รัก you, I would not have เป็น had น้อง the น่ารัก courage มา to กเป็น come ตัวโร here ลิที่ to น่า try รัก to มากเลยนะ remember what I ชอบ had ชอบเหมือนกันชอบ forgotten. All right, let's not stand around any longer. There's one place อ๋อ left. ยากอย่าง Yes. อยู่อ๋อ Let's คน go นี้เหรอ take a look. If one recalls เล่นเคว correctly, ส the ตำนาน next ของ place should be เจ้า Chinese เม Peak. คา You and I, how fares your health? I may be a bit slow, but I'll do my. ไอเจ้าวนเมคาเลยนะ ใช่เจ้าวังวนเมคาอักกีใช่เล่นอยู่ ไม่ได้ มันเขียนว่า 9 มีนาวันเกิดน้องทิพย์แล้ว น้องทิพย์นี่ใคร เกิ อ่ะ ด Climb on. I shall carry you to the top. 250นี่อายุ Oh, such lightness of weight. อายุ18 All those who grow old grow frail in the end, do they not? ไวมาก First, you lose your memory, then your health. Eventually, you end up losing everything. My only wish is to depart this world with a lucid mind, to free myself of this torment and the burden. We're finally here. Does this place feel familiar to you, Granny Wendy? Let me see. สตรีมของตัว โอ้โหฝนตกเพียบเลย ออกเป็นตัว ลูกเขียว Strange. ทำให้หวันไหว Have I lived here before? When we were at Wangshu Inn and the abandoned house earlier, มันกำลังแข่ง though ค I วามอึดกัน couldn't อยู่ remember everything, I still felt a sense of familiarity. I could easily picture myself in those places. But here, I don't have that 1 feeling. มีนาวันเกิดน้อง Perhaps I ชาย did come เกิด here วัน in พฤ the หัส past, มีนา but it just didn't Ooh, leave a strong impression on อีก me. 3 วันเองอีก 3 วัน Did the stories get it wrong then? ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมาฟื้นแล้วอะตรงนี้เหมือนจะมาฟื้นแล้ว อ้าว เดี๋ยวค่อยมาไหมเพราะว่าตรงนี้มันครบ100แล้ว อ๋อใช่ระวังนั่งอ่านอยู่โอเค เดี๋ยวค่อยมาไหมเดี๋ยว Yeah, that's จะต้อง true. ไปนี่ก่อนไปวางห But มาก they're รุกก่อน also นะ the เพราะว่าหมาก only รุกมันต้องทำคนเดียวเดี๋ยวอย่าไปวางหมากรุกเพราะว่าถ้าเกิดวางหมากรุกเนี่ยคิดว่าน่าจะครบ100พอดีเลยเราจะได้ไปสำรวจโซนฟอนเทน จะได้ไปสำรวจโซนฟอนเทนสักทีกลัวลุ้นการมากกลัวจนถึงขั้นที่ว่า ลุ้นการมันตีแรงมากเลยนะลุ้นการมันตีโคตรแรงเลย แล้วอึดลุ้นการนะใน8 อันอย่าไปใส่ก่อนนะเดี๋ยวก็ไปสำรวจฟอนเทนต่อ โอ้ไม่ก็ต้องไปไหม ขอให้ไม่มีใครจำวันเกิดเราไม่ได้อ๋อ ยูมีไม่ไปได้ We're finally here. ลุ้นฮัน Does เตอร์ this ตี place ที feel ตายเลย familiar to you, Granny มันเอาแขนฟาดทีเรา Let ตาย me see. ใช่ไอ้ท่าหมุนอะไอ้ท่าหมุนก็ทำให้แบบว่าตื่นได้เลยอะท่าหมุน Strange. แทบลมไม่ทัน Have เลยนะ I lived here before? When we were at Wangshu Inn and the abandoned house earlier, though I couldn't remember everything, I still felt a sense of familiarity. I could easily picture myself in those ครบแล้ว places. ครบแล้ว But โอ้โหครบแล้ว here, I don't have that โซนไม่รู้ feeling. Perhaps โซ I น did come here in ครบ the แล้ว past, โซ but น it โซน just พวกนี้ครบ didn't แล้ว leave นะ a ครบแล้ว strong impression on เป็น me. ไทยแล้ว
Did the stories get it คือ wrong? เป็นลูกครบแล้วต่อไปก็เหลือฟอนเทนกับอินาซึมะ Yeah, that's true. But they're also the เป็ only นไง thing คุณ we โย have เกิ to ร์ต go ก็ off สำรวจบ้างก็ of. ได้ จะได้เพชร Paimon was hoping this place would jog Granny Yondai's memory just like the others. นั่งพิมพ์แชท I'm ถ้าผม sorry สำรว to จผมต้อง disappoint you โทรไป too. ด้วยแล้วก็ It's all พิม right. พ์ไปด้วย We're งั้ not นเหรอ going to give up yet. We'll figure something else Hey. out. Just ไป you ไป wait. ไปฟอนเทนต่อไปฟอนเทน ผ ต่อ มไม่ได้มีมือที่สามแบบ Thank นั่ง you. พิมพ์นะ If only I could remember. วันทวิส Huh? That way. What's that mountain? เกลียดมากเรียกได้คนเรียกถ้าและถ้ารุนจากกับรูฮันเตอร์มันมาพร้อมกัน เราคงจะตุย Looks like we've come full circle. ใช่บางทีก็ลงไม่ทันนะวิ่งนี่พลังสเตมิน่าหมดก่อน หนีไม่พ้นก็ต้องตายด้วยน้ำมือ Granny, are you กลาง okay? เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร Don't ตก push yourself, รุนจาก Granny. ตก It's okay if you can't remember. You shouldn't do พ something รุ่ง that นี้ช่วย makes you ทำเควสเมือง sad. หน่อยเควสโลก ได้ครับได้เลยนะ Mount Outsong holds some. It does, but I. เดี๋ยว Are มา you ช่วยเดี๋ยวมา feeling ช่วย un? My head. ขอบคุณครับน้องเวิร์ดสำหรับโดเนท10 บาทนะ Is there เป็นไทย anything สัก we ที can do? Let us go to Mount Outsong. ช่วยหาหีบจากเควสอารานะด้วย Fret not. ไอ All will หา be. You อา may รา leave นะ the rest 76 to ตัว me. ใช่ไหม Wait, really? When did you do that? I never leave anything to chance. มาสำรวจฟอนเทนแล้วเควสเทพเจ้าเมืองสมิโลโคตรยาวมากจะไม่รู้อ่ะไอที่ว่ากินใจอ่ะก็คือฟอนเทนอ่ะไอเมืองเนี้ยคือกินใจมากๆเลยนะเควสพระเจ้าเนี่ยเควสตำนานเนี่ยเหลือแค่นี้เองนะเหลือแค่นี้เองอะไรนะแนะนำ YouTube เลย คือผมก็ยังจำนวนยังไม่ครบเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่บอกจำนวนว่าขาดต้องมาใส่ในการ verb to เดา ไม่อ่ะ เรามีสมุดมันจะบอกว่าคีบอยู่ไหนแต่บางตำนานเรายังไม่ได้เปิดตำนานอะไรแล้วนะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมที่อยู่อันนี้ใช่ไหมตำราอารยกาใช่ไหมไปนอนแล้วครับฝันดีทุกท่านฝันดีครับคุณพกเล่าฝันดีนะมาช้าแต่มาแล้วสวัสดีนะคุณตำหมอสวัสดีครับเควสป้าเซียนทำเราร้องไห้เควสตำนานเราทำไปตั้งแต่ป้าเซียนโอ้ยยังไม่รู้เลยเนี่ยเพราะตอนนี้นี่ก็ทำเลี้ยงคนอยู่ทำเลี้ยงคนอยู่ใช่เรายังเปิดไม่ครบน่าจะเป็นนี่นะเอาละละนา76 ตัว What the fuck พวกเรากลายเป็นทีมงานไปซะแล้ว วันนี้ทีมงานน่าจะไปนอนแล้ว ช่องเรากดข้ามรัวๆเหมือนกันเลยกดข้ามรัวๆเหมือนกันเลย ข้ามอะไรอะไรนะ76 ตัวหรือใช่มี76 ตัวไอตัวเล็กๆแทบจะไม่อยากจดจำเลยนะหายากว้าไป76อ๋อ ตรงนี้ก็94อยู่นะอีกคน อยู่บน ปูจ๋าแม่ตอนฉลองมายืนให้ดอกไม้เป็นดวงพุงไพ่ไม่น้องน่ารักน้องอะไรแล้วนะแต่ว่าไม่น่ารักตลอดไปไอตอนที่ไม่น่ารักเนี่ยตอนที่หาไม่เจอนี่แหละตั้ง76 ตัว
เมนูซีนในเมืองฟอนเทนน่ารักใช่น่ารักมากเลยเมนูซีนอะ เมลูซิลัปเตอร์ เป็นตัวอะไรนะมันเรามองไม่ถูกมองไม่ออกว่าตัวอะไรนะเมนูซีนอะแต่น้องน่ารักน้องหมดตัวลุยเดียวสู้ๆยังน้องยังไม่หมดยังไม่หมดยังอยู่ตอนนั้นพี่จะไปทำอะไรวะอ๋อไปดูนี่ผมมาถึงนี่หรอ ไปดูนี่อะไรนะต้นไม้ที่ปลูกไว้ให้น้องสาว Things are going a little too สวนดอกไม้ smoothly ที่ป today. ลูกไว้เนี่ยที่ว่ามาร์กไว้อยากจับกินทีละตัวน้องเห็ดอะไรนะต้มยำเห็ดต้มยำเห็ดแซ่บๆเลยโอ้ฟังแล้วหิวเลยอะต้มยำเห็ด เลือกกับเราครับอร่อยฮีทแบทเทิลใหม่อะไรนะฮีทแบทเทิลใหม่พี่ชนะ2-3เฮ้ยอย่าดีกว่านะเดี๋ยวนะการ์ดใช่ไหมนี่ไงมีนักเดิมพันแข่งแกร่งอยู่เนี่ยคุณโยเกิร์ต แพ้หน้าขาวลงไอจีด้วยเอาไหมล่ะกล้า เฮ้ยโตแล้วนี่ไงเนี่ยส่วนดอกไม้เนี่ยต้องให้น้องสาวมาถมนี่ไงเต็มเลยเนี่ยต้องหน้า น้องสาวอยู่หน้าที่ตรงนี้มั้งอันนี้เนี่ยเรามาอยากกดนาฮิดาน่ารักไออยากใส่กางเกงนะใส่กางเกงในหรือใส่เพมเพิร์ดมันเป็นในนี่กางเกงฟักทองมันเป็นกางเกงฟักทองน่ารักใส่เกงฟักทองเกียไม่เสียอะไรไงโอ้ยยาเลยน้องเวิร์ดมือในการเล่นการ์ดที่ห่วยมากๆขนาดยังแพ้บอทเลยนะไม่ได้เสียอะไร นี่ไงคุณโยเกิร์ตอะที่ตึงๆอะเห็นบอกว่าแพ้หน้าข่าวอะไม่เคยแพ้นะแพ้หน้าข่าวตกใจกับวิ่งชนแพ้หน้าข่าวรู้ไหมว่าผมกลัวอะไรผมกลัวสตรีมสไนป์ผมจะปิดจอไว้ปิดสตรีมไหมปิดจอเดี๋ยวนะมันอยู่ต้องไปหาน้องสาวรู้สึกว่าจะเป็นน้องเล็กๆอ่ะนาฮิดะที่รักดวงตาบ้องแบ้วสมมติจะมีน่ารักน้องน่ารักนะเป็นน้องโรลิอายุ500 ปีเลยอ๋อมอนเตอร์ Hey there! ไม่ตายนี่ไงเราต้องพาน้องสาวคนนี้ไปชมสวนดอกไม้สวีทฟลาวเวอร์นี่น้องสาวส่วนดอกไม้เรียบร้อยแล้วป่ะอยากให้ความฝันน้องสาวนี่เป็นจริงว้าน้องวาชาส่วนพ่อชำที่เต็มไปด้วยสวีทฟลาวเวอร์กดซูมตู้ไปตั้งแต่ป้าเสียงมาใหม่ๆยังไม่ได้ตัว5 ดาวเลยเยกับเซียวไม่ออกถ้าเหยาสีหนึ่งมาแทนรุ่นได้เลยนะตัวรุ่นเล็กนี้ได้อะไรมาแทนนะ
ชมสวนกันสวนดอกไม้สานฝันความฝันให้น้องให้เป็นจริงสวีทฟลาวเวอร์เพียบเลยเนี่ยทำความฝันน้องให้เป็นจริงขอดวงหน่อยนะแต่ได้ท่านเลดเด่นก็ไม่ได้ก็ไม่มีตัว5 ดาวตัวไหนออกมาขอให้ได้นะขอให้ได้ตัวที่สมหวังได้แน่นอนส่งในนี่ไปให้นะส่งดวงไปให้ส่งแฟนไปให้ ฮะอะไรนะคุณไรเดนบอกกดทีละ1ใช่ไหม ในนี่นะซูมออกในวันคริสต์มาสของปีที่แล้วของขวัญวันคริสต์มาสโอ้ได้ของขวัญคริสต์มาสพอดีเลยยายจะเป็นของขวัญวันเกิดหรือเปล่านะตู้อยู่ถึง9 มีนาไหมตู้มันอยู่40 วันอะถึงน่าจะถึงนะน่าจะอยู่ถึงยายเอจะเป็นอ๋ออ่านแล้วเนี่ยขอให้ได้ยายเอเป็นของขวัญวันเกิดนะขอให้สมหวังได้แน่นอน Come on, just tell Paimon already. What's this thing you've prepared? Here. This is it. Huh? ตอน But นี้ isn't กำลัง this สา the นฝันน้องให้ mechanism เป็น that you จ were ริง tinkering with when we first got here? Oh, is it another invention of yours? Precisely. A recent one at that. I am most pleased with the result. I call it the Suspensus Somnium mechanism. It periodically releases a soft breeze, which when paired with a gentle adeptal tune, can help the listener subconsciously relax and even enter a เอาไว้นี่ semi-hypnotic แหละให้น้อง state, ชมสวน soothing agitation and anxiety, relieving exhaustion and อันนี้ก็ insomnia. Its potential uses are numerous เดี๋ยวจะ indeed. มีอีกเหรอ And of course, it can also นี่ aid ไง in the ที่เรา recovery of ทำ lost ใช่ไหม memories. Whoa, what a cool! We could have come to Mount Outsong right off the bat and saved time on a lot of floating. How preposterous. เดี๋ยวนะ Had you เรื่อง and ค่า I อะไร not อ่ะ recalled much of her past through her own efforts, we Adepti can only help those who first resolve to help themselves. Had she lacked such determination and strength of character, one would have little to offer in way of assistance. อันนี้ไม่ชัวร์ว่าเราต้องเก็บดอกไม้ให้หมดหรือเปล่านะ Hey, what's that other thing? As previously mentioned, a gentle adeptal tune is required to take full advantage of the mechanism. One secured such a tune from Streetward Rambler. Only with her melodies can the mechanism reach its peak เกือบร้อง power. ไห้คิดว่าอัญญากะจะไม่ออกสุดท้าย Paimon can อ feel อกใน what วัน you คริสต์มาส mean. โอ้ย Paimon's ดวงดี body มากเลยนะ feels ออก light ออก as พอ a ดีเลย feather. It's as if she's lying down on a เอ้ย warm ไม่ใช่นะ patch ฮิดะ of สุเบะอัญญา grass กะแต่วันที่ after a 25 super satisfied. And you and อ๋อ I. Is the mechanism Hey, helping you 77 โล to relax? อยากได้พรดวงจันทร์แต่พรดวงจันทร์จะได้อะไร It คิดว่าตัว appears มัน she จะ has ได้รู้ already succumbed to the depths of พรดวงจันทร์ reverie. ใช่ไหมมันได้เพชร Join one on this 90 side. วันวันละ We 90 shall give her some time to herself. ใช่คุณเรนเดนบอกว่าเพชรตะวัน30 วัน The drought is over. But why do you look ก็ like you want to รวม cry? ๆก็2007เพชร The potion. It's nearly run its course. I've never regretted meeting you. Not even for a second. Please. Please, no. Have you forgotten? This ไม่มี is เงิน the เติมอ่ะ world you อยาก left ได้ behind. 79 บาทจะไปเติมพรดวง One จันท of ร์ gentle พรดวงจันทร์ breeze นี่ and morning dew, รู้สึกว่าคุ้มเลยนะ perfectly straddled betwixt the realms of heaven and ก็ earth, ได้เพชรมาอีก300เพชร is your home. This is ไอ where you เจนิติก belong. คิสตันอะได้มา You should have 300 never left. The you of the past,
the me from not. So that is the truth. เล่นเคว No สอยู่ wonder ดีๆ this รู้สึก place มี is คน so ค้างใส่ familiar. Granny! Granny, are you okay? Cloud Retainer. Your memories have โอ้ยยัง returned. หาตัดไม้ Wait, did you just call her by her full name? Does that mean you หา already คนโด knew each ให้ other? อ๋อ Yes, โด I now remember โดเป็น everything. ข้าพรดวงจันทร์ Everything. จะเอาไปซุ่มเจ้าแม่ยายเอก Granny, please don't ให้ cry. มาประดูประดับบารมี I'm ท่าน here. แม่ไรเด่น I'm here. เอามา Oh, คู่ don't worry, my กัน dear child. Granny is fine. I'm so sorry, everyone. You've gone to so much trouble on my behalf. It's all come back to me now. The most important thing that I had forgotten was the truth of what I once was. One can sense the guilt that now plagues your conscience. เอา UAD มาจะเติมให้ Claiming a truth Oh. long buried is sure to Lady. come with a myriad of complex emotions. ไม่ใช่เขาไอ้นี่ Perhaps no. It's เขาจะ okay. เติมพรดวงจันทร์ให้ Now that I've remembered, เขาจะ I must face my show you. Everyone, I cannot thank you enough for all your help. I'm ready to tell you my story, if you're willing to listen. Please, Granny, don't force yourself. What happened in the past doesn't matter. I love you more than anything. Nothing you say แต่ can เดี๋ยวนะ change that. มาเติมให้ได้ I แค่เพช know, ร dear child. อะไรนะ My feelings for you ส่วน are พรดวงจันทร์ exactly the มันต้อง same. ซื้ออ๋อ It is ส่วน for พรดวง this จันทร์มันต้องซื้อ reason ใช่ไหม that you deserve to know the truth. Some time ago, I made a terrible mistake. One for which I เติมร้าน could ที่ never ในเกม atone. Is this the sin that ใช่ you ใช่ mentioned in แปลว่า Joyun ปุ่ม Karst? ดีแปลว่าเป็น What ร้าน happened? ร้านที่ว่าเติมประจำอยู่อะ I am, ก็ in ถูกเหมือนกัน truth, นะ not a human being. My real form, one that I held for centuries, was that of a wild crane. I spent many, many years living on Mount Outsong, bathing in the soft breeze and drinking the sweet dew of the mountains. At some point, I somehow gained wisdom and sentience. The Lord of the Mountain, Cloud Retainer, became aware of my existence and began to share many stories with me. She even passed on the secret of cultivation to me. Though she never took me on as a formal disciple, I always saw her as my master. Whenever she took out her tools to work on mechanisms or new inventions, I would also stand next to her and watch. I even contemplated completing my training and becoming an adeptus in my own right. I followed her teachings, and time gradually passed us by. Until that fateful day 50 years ago. เราซื้อที่สอนวิชาภาษาจีน 50 years ago? ให้เลิกสุ่มส่องอังเปาสูงสุดก็ That's right. สูงสุดก็คือ Master เพื่อนได้ regaled 30 me บาท with ตาม many สูตร7 บาท stories of her past อยากเติมเข้า deeds. ชอบปิดเทอม From จะเล่น them, I learned how she had saved people from เรา a เรา similar ซื้อนี่น่าจะ crisis แบ in บ the ว่ามีกิจ past. กรรมให้สุ่ม She อัง was เปา the one I looked up to the most. More than anything, I dreamt of becoming an adeptus like her. I wanted to travel the land like she ที่ had, ทองมานึกว่า relieving เธอตัวละคร suffering สุดท้ายแบบ wherever I โอ้ went. โหสกายวอร์ดแน่เลย But I was still far from being a real adeptus. I possessed UAD มา no อย่าละติดก่อน ability to take on human form and fit in with the crowd. Once she learned of my desires, Master prepared a special. She warned me that the potion's effects would only last 10 years, and if I were to fail to return to my original form at the end of that time, I would forever forget my past as a crane and become something neither human, beast, nor adeptus. Oh no. So that was the source of your dementia all along. อันนั้นอะไรอ๋อเป็นนี่หรือจะเติม DP ดี DP มันจะหมดเดือนแล้วอ่ะถ้าจะเติมอ่ะแนะนำว่าต้องวันที่ 1เลยอ่ะ
เพราะว่าถ้าเติมตอนนี้มัน Was it because จะหมดเดือนแล้ว Grandpa? Indeed, I fell in love. Though he was human, he had spent his entire life training on Mount อยาก Tianheng. มากเลย When 300 we met, 300 it was กว่า not only my first foray into the world below, but his as well. Although clumsy and impulsive as he was, you'd think he was the real strange bird among the two of us. But still, just like me, he cared deeply about the EP ได้อาวุ world ธ and ได้โลโก้ wanted ได้เล more ซิ่ง than ได้อัพได้เงิน anything ได้แล to มฟาร์ม cleanse เสี it ย of เวลา all pain and suffering. แต่ว่า I could not help ประ but มาณ fall เดือนละ for him. 300 กว่า But my 300-400 time ประมาณนี้ continued to tick away. Those 10 years passed by in a flash. Yet I did not want to leave his side, so Oh no, what happened next? I committed an offense. I wanted to stay with him, even if it meant living a life full of pain and suffering, even if it อยาก meant ลอง that I would เติม eventually BP turn เข้า into a ขี้เกียจ monstrosity. รอเลซิ่งเต็มเสร็จแล้วก็ส่ง I อะ knew เห I มือน had betrayed เหมือน Master's เคยเห็นอยู่ hopes, นะ but I was too ashamed to face her. So I wrote. อันนี้แน่เลย I was 729 convinced that she would not support my decision, and I lacked the courage to speak to her face to face. But that ที่ was เคย only ไม่ the เคยเติม beginning แพ็ of ก my ทีนะพระ troubles. เจ้าเคยเติมแต่ I อัศวิ began น to suffer ที่ from เป็น a strange 349 illness. My memories became hazy and confused, and I could no longer หาย keep ใจเหลอ myself awake. ราคาร้านไม่ถึง I อ๋อ understood that my pain was caused by my refusal to return to the life I was fated to lead. Along with my memories as a crane, I soon forgot the true cause of my suffering as well. I knew only that I had committed a sin. All I could do was pray for forgiveness, even if I had long forgotten what needed to be forgiven. Looking back, I was beyond lucky to have come across that traveling merchant at Wangshu Inn. It was such a fortunate coincidence that we were there at the same time. If it weren't for those soul รอเติมเดือนหน้า revitalizing tea แต่ใคร pills, จะเติม I ให้ก่อน probably would have. Granny, what's wrong? Coincidence? Why did I ever think it was a coincidence? Tea pills concoct master. Don't tell me. Human custom would dictate the conferral of gifts to be in order when one's progeny is well. แกล้งน้องตลอด So when I tried to conceal my name, one still remembers when you were อ๋อ but a แกล้ง fledgling. ที่น่าจะก You ระโดดลงมา possessed ตุ us. ย One found you with such ease every time. Wait, Paimon's confused. อันนี้ไม่รู้ซีนหมู่ So, บ้านไม่รู้ซี Cloud น Retainer, you found Yuendai again? But how? Perhaps it is now time for one to... เฮ้ยไหนอย่าลองเข้าไปดูกันนะเพิ่มมีกล่อง One was furious upon receiving your เฮ้ย letter. ดีนะที่ว่ามาเนี่ย Seized with anger, one set out to bring you to your senses. เวทโลก ใคร ใครมันจะใจดีเติมไม่ฉลองคนเกิดเดือนมีนาอย่างเราเชื่อว่าต้องสักวันต้องมีแน่นอนคนที่ว่าใจดีเติมให้แต่มีพีมันตรงที่ได้โลได้เลซิ่งได้สมุดทับใช่ได้ทุกอย่างเลยอะแต่ว่าไอ้แบบนั้นน่าจะได้มันน่าจะประมาณ700 กว่าเอาไปอาราชอนกันอย่างแล้ Truth. วนะ One had more than a few misgivings about your chosen ยัง partner. หาไม่ครบเลย As an exorcist, ยังหาไม่ his ครบเลย talent was lacking. ท้อมาก One could hardly say his skill with sigils was any better. But soon, one came to appreciate the devotion he bestowed upon you during your ดี illness. เนี่ย He never uttered a สวัสดีอาเฮ complaint ด and ฉันชื่อ rarely ไพ left your มุ่ง side. ไพมุ่ง Unwilling to begrudge someone of such character, one decided to overlook his aforementioned deficiencies. Glaring though they may have เรือ been, ลำไหน wishing to grant you a life without regrets, one gathered many divine ingredients
and used one's own blood to create a form of medicine. Though imperfect, it managed to suppress the more dire effects of your illness. คุณโยเกิร์ตทำเควสนี่แน่เลยอะ As for how to deliver the medicine, มีตำนาน2 อัน after much ใช้เวลา contemplation, one 5 ชั่วโมง eventually decided to perform the deed อ่านได้เรื่อง himself. อ่านได้เรื่องไม่ได้ One แบบ took ไม่ได้ great กด care ข้าม to มันนะ alter one's features ชั่วโมง2 ชั่วโมง and select the นานมาก appropriate attire. ใช่ วนวอร์มให้ก็ Only ได้ after, as one expected, หากก you ด were น้ำคอ most ปลาอยู่ ignorant จะ of เอาคอ one's ปลา true ถูกใส่ identity. ได้เลยดิ You showed not even the ของปลาตอน slightest นี้ยัง inkling of recognition. ยังไม่ได้อัพเลยนะยังขัด One was คัดตี quite นี่แหละ torn. Should one have celebrated the success of one's disguise, or mourn the loss of your ปลาต acquaintance? กยากตกจนหัวร้อนมันจะยากตรงไอ้อาบีดอะที่ว่ามันชอบมาก่อกวนอะบีดน้ำแข็งนี่แหละที่ชอบมากวนไม่อ๋อที่ร้านเติมให้ Skyward! Scatter! อ๋อนั่นแหละเอกขอให้ได้นะขอให้ได้10 โลนะ Yeah! Skyward! Scatter! เดียวที่เรามา Yeah! Skyward! Nevertheless, one would speak to you about another matter, if you are amenable. Even considering your loss of memory, one was simply flabbergasted that you could so easily forget the consequences of consuming medicine infused with adeptal blood. Its proclivity to attract monsters is hardly that complicated of a concept to remember. To think that you tried to travel while weak from sickness and heavy with child. Had one not intervened to clear the fog, all of you would have been lost during the night. Yeah! Scatter! ตู้ไหนฮิดะก็กดไปหลายโลไม่ออกแต่ฟารุสันออกมาทำไม โนเอลดูตัวใหญ่เอซุมได้ยาวๆสิเจ็บปวดนี่ได้ยาวๆ4 หรือ 4 5นี่แหละมีเลดด้วยเจ็บกันเหลือเกิน Yeah! Skyward! Stray clouds converge! อ๋อเดี๋ยวมาโอ้ลืมเปลี่ยนเป็นตัวธนู Yeah! Scatter! Yeah! Make way for the adeptus! ต่ำอันนี้ต่ำแปดหนึ่งประเภท Yeah! แล้วทำไมถึงนี่ Skyward! อันนี้ท้ายเสียงเลยถึงมันจะออกได้เอง Yeah! Scatter! ถ้าลึกเกินก็90 โลเลยอ่ะก็ประมาณ70-90 โลถ้าลึกแต่ว่าขอให้ออกนะ10 โลขอให้ออก Those monsters would hardly have pursued you with such ferocity without sufficient incentive. They were likely incited by the presence of godly remains. Said godly remains, ภาพที่จะมอบ in ให้คือ turn, were likely drawn to the trace of one scent on your body. One was, after all, an active participant in the Archon War. Some of the gods were likely shattered by contraptions of one's very making. In the end, one was relieved to see you endure through the night. At the break of dawn, one heard an infant's cry pierce through the air, and one saw you carefully cradle the child to your chest. เลยเรียนแค่41อายกะ Although 47ใหญ่ certain เอง mortal จะเท่าไหร่ matters remain foreign to me, one 10 โล cannot แน่นอน help but be moved ต้องได้ by แค่ your 10 โล joy. To see you happy, that was more than enough.
Now you should have a complete understanding of the events. Wait. But if that's true, then the crane who took care of me when I was sick must also be... Ah, one had almost neglected to recount the absurdities of that tale. Yeah! Scatter! Skyward! Just as you and I troubled one with her antics, so did you give one many a headache. Upon finding you burning with fever, one made plans to bring you back to one's abode for treatment. However, upon seeing one's form, you began to cry, refusing to get on one's back. When one asked you why, apparently you believed that one could not possibly be a true Adeptus, because all illuminated cranes are white from tip to toe. One had no choice but to apply powder to one's body to conceal the variegated nature of one's appearance. You became more than amenable enough when one stood before you devoid of any other color. It bears mentioning, however, that as a crane, Yuandai was nearly entirely pure white in color. Though you had never encountered her in that form, you still recognize the essence of her being. Perhaps fate brought you two together in more ways than one. เดี๋ยวนะอ๋อนี่ใช่ไหมตีแมวน้ำอุ๋งอุ๋งแต่ต้องหา Now all has been revealed. One owes you an apology, Yuandai. One recognized you upon your very entrance into Wanmin Restaurant. One has always viewed you as a disciple of equal standing with Ganyu and Shenhe. Still, one could not reveal your identity right away. Had one simply informed you of all you had lost, all those cherished memories would merely have become the fictionalized account of another. Memories are most meaningful when recalled by those who lived through them. Would you not agree? Even if the process was painful and arduous to experience. Have you any further นี่ก็ได้นะ inquiries? บอกว่ามีคน Master, โดให้ I มีคนโดเนทให้ I must ask, if you found me all those years ago, why did you leave me be, even though you knew about my mistake? Why did you not bring me back to Mount Outsong by force? One has never regarded your action as a mistake. It was a simple choice, nothing more. When it is time for one's progeny to leave the nest, it is the responsibility of an elder to let them fly free. Yet, when your wings grow weary and the night grows dark, just know that you always have a place to which to return. 'Tis a refuge referred to by many a name in mortal writing. Home, nest, haven. Whatever its denomination may be, its essence remains quite unchanged. One speaks, of course, of a place not unlike one's own abode. One's disciples are free to come and go as they wish, yet the door remains forever open to those who wish to แต่ก็นาน return. ไปนะ One rather hopes you count yourself among them. Thank you. I just... You and I. One expects you too have sensed the rapid deterioration of your condition as of late. Have you not? 40 years ago, you chose a path without a future. Though one used one's own blood to provide you with a few decades of extra time, it merely delayed the inevitable. แต่ว่ายังแบบว่า One may have ออกให้ extended ที the เถอะ path, อยากได้ yet one was unable อา to ยากะก็ alter เลยบ its อกว่า final ออกมาเลย destination. Even the power of an Adeptus has its limits. Had your condition continued to deteriorate, you would have forgotten your life. Fortunately,
You were able to avoid that scenario by reclaiming your memories. Though one sped the process along by providing some guidance, the result is entirely a reflection of your own effort. So, what's gonna happen to Granny? ไม่เจอจริงนะ One will Gina, help herไม่เจอ reclaim her original form as a wild เอ crane. อตอนนั้นตายมาแล้ว If อ่ะ it be fated, she may recover her sentience one อัน day. นี้ก็ She's gotta go back to being a regular crane, huh? ไม่ใช่ Master, น้ำมันทางน้ำมัน you've ทำไม already done more than enough for me. I don't know บอกว่า how มี I คน could ดู possibly โดเนท repay มา your ให้ kindness. แล้วกัน This is ได้ a better ได้ result บอก than บอก I ยัง could ก็ have ได้นะ ever มี hoped คน for. ดูแบบว่าโดให้ How much time do I have left? Not long. The transformation is imminent. Granny, ฮัลโหลเดี๋ยวนะมันไป please ทางไหน don't อ่ะ leave, okay? You're all I have left. ทำไมเราไม่ Please. เจอ Don't be sad, dear child. Granny has led a wonderful life. My only regret is having to leave you behind. Don't forget to eat well, okay? A growing young lady like yourself needs lots of good food to grow big and strong. Promise Granny you'll take ชอบไป good เลยนะ care of มี yourself ผู้ติด when ตามไม่ I'm มาก อ๋อ gone. ทำไมขิงพูดตามเหรอผม40,000ผมยังไม่พูดเลย I'll do ลงกันเป็น อะไรอะไร 60,000 40,000นะ Good นะ girl. ขิงไงขิงพูดตาม Girl. Don't worry. เออ It's not goodbye forever. ใครขิงอ่ะ Granny's gonna become the most formidable เขา crane เขา in พูด all ได้ of นี่ Mount Outsung. ช่องไม่ได้ดัง And พูด Granny ตามไม่ will มาก train ผมไป day สอบแล้ว and 15,000 night. โอเคผม I ก็ไม่ won't ดัง stop ไม่ until I ใช่ can 60,000 turn into a human without having to rely on anything but my own power. When that day comes, อ๋อเดี๋ยว we'll be able to live together เดี๋ยวพรุ่งนี้ again. ดูอ๋อ You เปิด and โน้ต I. บุ๊ก How's that sound? อ๋อขี้เกียจเปิดโน้ตบุ๊ก That's a good girl. Even though we won't see each other for a little เฮ้ยทำยัง while, ไงอ่ะ as long as we both work hard, I'll eat well, Granny. ช่วยเลยเลย I หรือว่าไม่ promise. ช่วยช่วยไม่ได้ And ช่วยอ I'll ยู่แล้ว live นะ for ไอ้ you, no matter จิต how สัม long ผัส it takes. I'll wait for you to come back. that's a good girl. ไม่ได้ดังจริง Then Granny really has no ไม่ more ได้ดัง regrets. ไม่ได้ดัง I'm so sorry, Master. นี่ก็ไม่ได้ดังนะ ๆก็แค่ ทำยังไง 6,000 เนี่ยข้ามได้ไหม ไม่ได้ดังเลย เพราะว่าไม่เจอเลยอ่ะ ตรงเนี้ยไม่เจอเลย ไปแต่จำนวนครั้งที่เหลือ เดี๋ยวนั้นจะทำยังไงอ่ะ ยิงใส่เหรอ เปิดใช้งานหอยสั่งสะท้อนเฮ้ยทำไมเราไม่ได้บรินาหรือแอเรียล You. Let ว่าย her ว่ายเป็น be. แอเรียลเลย At her age, crying is a natural, if not fitting อ๋อ response น่า to จะเข้า such แล้ว an ล่ะเพราะ event. แจ้งเตือนทำรายการเสร็จ Tears are a necessary part of maturation. Sometimes there is scarcely a better vehicle. Now that the issue has been resolved, ทำไมเขาจะดีต่อ you กัน should จังเล also ย take a เหมือนเป็น moment แฟน to กันเลย relax. นางเงือกบรินาถ้าไว้ทำหรือแอเรียล เป็นกลายเป็นนางเงือกซะแล้ว อีเพชรโน้ตที่ต้องขออนุญาตเองขอให้อ่อนนะ10 โลขอให้อ่อน10 โล
I always believed we would see each other again, that our days of separation would finally end, and all my troubles would be behind me. If only things could stay this way forever. A nightmare? Curious. If you're relaxed, shouldn't your dreams be pleasant? It was a good dream. It's just... You weren't ready to wake up. Eloquent as one may be, words of comfort are not one's strong suit. You are doing all you can. One can see your strength of will, your fearlessness in the face of danger. And so, whatever your dream may be, one believes that you shall achieve it. Of course, whenever the perils you face overwhelm you, or you become weary, one is always here for you. After all, as an elder, it is only right to look out for the young ones. Grilled chicken drumsticks.ช็อตฟิลมากช็อตฟิลมากคัดซีนมาหมาเห่า เก่งเลยนะเก่งมากครับเดี๋ยวก็ถึงแล้ว Paimon wasn't talking to you. อีก Paimon 100 had a ชั่วโมง dream about ก็ถึ eating งแล้ว grilled chicken drumsticks, that's all. Madam Adeptus? Oh, Shuyu, you're awake. How do you feel? I feel a little better. เข้าวิกแป๊บโอ้ได้ I ได้ know เลย a ได้เลย secret. Madam Adeptus? Could I, ask you something? Would you take me in as a disciple? Oh, and have you reasons for this sudden interest? สวัสดี I ตอน know เช้า Granny thought what she did เดี๋ยว back then was wrong. สวัสดีตอนเช้า เขียนผิด นี่ยังนี่คือ Without that mistake, เขียนผิด I would have never been born. เขียนมือเดียวเลย Even though Granny lost her memories, she never forgot to show me how ไม่ much เรา she เอา loved มาหลาย me. รอบแล้วไม่เจอแล้วกล่องเนี่ย มารอบนี้เจอ I thought maybe แป one ลกๆ day อยู่นะ I could become a cool adeptus like you and help a whole bunch of people, just like Granny wanted to do. Upon some reflection, one supposes you are no mere mortal. The fact that Yuandai's blood flows through your โอ้โดน veins ฟาด is โดนฟา proof ดใจ enough เย็น of ใจเย็น that. ค่อยๆคุยกัน If this is what you desire, one เขา shall จะ make it ฆ่าเรา so. เอ้ยแป๊บนึงขอคุยก่อน Thank you so much, Madam ยังไม่ Adeptus. ทันตั้งหลักเลยฟาด สมมติว่าเวลาจะต่อยกันเอ้ยแป๊บนึงนะขอมัดผมกัน Master. ซัดเลย Shuyu, are you sure ไม่ about รู้ this? นี่คือจบกัน Paimon's Look, gonna the let you in on a Kulak little nila. secret. Wow. We've seen Cloud Don't Retainer's know 2 why. other disciples, and they pretty much eat Kulak. nothing but bitter herbs like... If you join them, you'll never enjoy One-Man Restaurant's delicious cooking ever again. How utterly preposterous. One has never enforced such a rule. แต่ว่ามันคนละโซนกันนะ Every individual มันไม่ใช่ must โซน find นะ their own คนละโซ path น to กัน enlightenment. แล้วก็อุตส่าห์ So แบบว่า long as ดีใจ one retains a pureness of spirit, one's dietary proclivities are quite irrelevant. Well, you say Hey, that, but fuck you. Paimon's Hey, not fuck seeing any you. tasty treats up here now, is she? Although Mount Oh, dear. Outsong is Niคน rich มือ in ตามมื natural อดึงมา beauty,
Its location does preclude access to certain finer mortal comfort. That is precisely why one plans to relocate to Liyue Harbor. Shu Yu shall have the honor of becoming one's first disciple in the human อ๋อ world. มีโยเกิร์ตกับโยนี่นะโอ้ลืมไป You're leaving Mount Outsang? One has never concerned oneself with the location of one's residence. From the very beginning, one has เออ sought ไอเรา only เพิ่งลืมดู solace เหรียญว่ามี and เท่าไหร่นะเหรียญ peace. น้ Yet in the end, all of one's Yao disciplesเลย ended up Yeah, in you Liyue have to- Harbor. One has reflected on this fact for many years now. One is ไม่ว่า most ผม curious. คุยคุณตัวได้ผมไม่ค่อย Why ได้ are คุย you กับใครเล all ย so silent? ำอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะไม่ได้ยิน อะไรนะอะไรนะ One will be assuming the identity of a human while residing in Liyue Harbor. You should take care to avoid disclosing one's true identity. Don't worry, we'll help you Sweet. keep it a secret. So, แล้วนี่ทำคลิป when can we expect to start ทำคลิ seeing ป you in the city? สุ่มตู้กาชา Perhaps ใน in อีก 2 ว่า days' แต่ time. คนที่ One คุณ has ดู some ช่อง matters to ที่ see เติม to มา before ให้ one's จะพอไหม departure. ก็ขึ้นอยู่ Preparation กั is บ the ความ key ต้ to องการที่ไหน success, after all. ฝันดีค One รับ plans to put up various ขอให้ได้ items from one's อย่า collection 20 โล for นะ sale. The earnings Khỏi should đây là provide khỏi for a đây. comfortable living in Liyue สู้ๆเอาใจ Harbor. ช่วยขอให้ได้ One 10 has โล already picked out a handsome ก่อนเปิ property ดต้อง near บน Chuhu ก่อนว่า Rock. ต้องมาแล้วต้อ Tis ง no มานะ small purchase, but ถ้าไม่มา what is นี่ mortal life if not one expense after มีเรื่อง another? ต้องบอกว่าต้องมาต้องมา Seems ออก like แน่น you've อน really thought of everything. 10 โล 10 โล Then how about we meet up in Liyue Harbor in 2 days? 10K A sensible plan. See you then. Oh, also, ขึ้นอยู่กับความ why ต้องการ don't you take อ๋อ this อ่านแล้ว suspense insomnia mechanism as a ขอให้ออก souvenir? ขอให้ออกเอาใจช่วย Anytime you should feel ill at ease in the future, you may try quieting your mind. Awesome! Thanks, Cloud! Hey, didn't we ยังไม่ promise จบอีกเหรอ Shinjo that we'd tell him what we อะไร found กัน out? เนี่ย Should we make it? แล้วถ้าเพชรเหลือจะกดตู้อาวุธเอาอาวุธประจำตัว ถ้าเพชรเหลือนะกดก็ได้นะ ถ้าเพชรเหลือ อ๋อไออันนี้นี่ที่ต้องทำโอเค ก้าวข้ามการเวลาเป็นใครภัยสังคมหายจะหาก็หายากยาก คนที่มียศ ขาด ภัย สา สัง ม คม เปิด สามารถตีได้ไหมไม่ได้ แต่อยู่ห้องสตรีม เมื่อไรหูเถ่าจะมาหูอยากได้เหมือนกันนะหูเถ่าอะคิดว่าถ้าจะมามันน่าจะแพท6ไหมอันนี้เดานะจะแพท6หรือเปล่า ไม่หาหรือ หรือไม่ก็แพท5แล้วอยากได้เหมือนกันนะ น้องน่ารักหูเถ่า จบนี่ผมก็จะเอาเรซินสักหน่อยพอดีว่าเรซินผมมัน160แล้วก็ผมก็เอาเรซินอัดเม็ดมาแล้ว ผมกะว่าจะเอาออกไปให้หมด อะไรเลซินอะไรนะ เรซินของผมมัน160แล้ว เลซิน Yeah มีเลซินแล้วไม่สิ้นใจ พูดเอา มีเรซินแล้วไม่สิ้นใจ เหลือสองคนยังเล่นมุกได้อยู่เหรอบ างคนยันได้จงหลีนี่แล้วว่าไงนะไปแทบจะไปกับทุกทีมได้เลยอะจงหลีโลนาสุดเกมอยากได้เหมือนกันนั้นรู้สึกว่าแพท5มันจะเป็นแพทเทพ Your concerns are excessive and unfounded. This is but a simple collection of ordinary valuables. Such intense scrutiny is hardly necessary. เล่นเกมเนี้ย To ได้แค่นี้ be แหละ quite honest, your insistence on that fact is my primary cause for เลือด concern. 5,000 ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ In what 5,000 way are any of these ordinary? Every single item here could be worth more than everything I own. I have to be careful. Yes, you can never be too careful. We're here, Cloud. Miss Shenyan. Ah, perfect timing. This ignoramus is questioning the authenticity of my wares. I'll have you know, these items... Several hundred ไม่ years? มีคนดู Indeed.
ปกติแล้ว They're family heirlooms, you see. Passed down over many generations, as families are wont to do. Yep, they've definitely been around a while. We can vouch for her on that one. มันเป็นเพชรในเกมนะ Hear เพชร that? พลอยกับ BP ไม่ Had ใช่ I not found เพชร myself in need, เพราะฉะนั้นต้องล็อกอินทุกวัน doubt their authenticity any Genetic further, and I may just ได้ decide to take 300 them to another buyer. Whoa! Please don't go! I apologize for any insult, miss. You see, I know full well that... An expert, you say? เปิดกลุ่มดาว Very well. I will wait for a little while ก็ longer. รอ then. ฟลอริดาเหมือนกันนะ Traveler, จะเอาอาวุธ Paimon. อาวุธน้อง This is my new ฟลอริดา residence. If you have cause to seek my company in the future, this is where you can find me. เพชรพานี่เป็นเพชรเทพ Oh, it's you two again. Shoo-you! You got a new outfit! It looks great on you. Mm-hmm. Master made it for me. นอนหน้าคอม You know how to make clothes? Do I know how to make clothes? With the support of the proper mechanism, sewing is hardly a challenge. Master, I brought in most of my stuff. There's a few boxes left, but they're kind of heavy, so I just left them outside. มันสตรีมสาย Fret not. I shall help you move them into your room. 2 ทุ่มกับ3 ทุ่ม Actually, I should probably sort through my stuff a bit first. ไล่เสียเวลาเลย เหมือนได้ยินเสียง Messy ซีรี right ส์อะ now, so maybe แต่ you ไม่รู้ could ใช่หรือเปล่านะ not เสียง look yet, ซีรีส์ Master. เป็น Yeah, เสียงแบบ that'd be great. นิ่ง It appears my young apprentice has her own fair share of secrets. No matter. Do what you must, child. Now, this expert you mentioned. When can we ๆไป expect ยืน her? กดเปิด Soon. ไปยืนกดเปิด Here, allow me to make some introductions. This is Mr. Zhang Li, a well-respected consultant at Wangshang Funeral Parlor and an expert in all manner of valuables and หน้า antiques. ศาลเจ้าอย่าเอะ Mr. Zhang Li, this is Miss Shen Yun. She's the one who's looking to sell the collection of valuables I mentioned earlier. Huh. If it isn't Miss Shenyun, it is... Indeed, most serendipitous. Have you been faring well as of late, Mr. Zhangli? ตอนนั้นรูปปั้น Quite well, ขั้น thank เทพไรเด you. นไรเดนก็ออก I was fortunate enough over the past few days to enjoy both a stroll in the mountains and a fresh brew of tea from the most recent harvest. The experiences left me with such insight and peace. Huh. So you two are already acquainted? Indeed. How fortunate we are that fate has brought us together again. If you are otherwise unaware, allow me to inform you that Miss Shenyun is a well-regarded collector and appraiser. She is well-versed in all fields and oft-celebrated for her impeccable taste. You stand to gain much from this opportunity. You are too kind, Mr. Zhangli. True collectors pride themselves on their wealth of knowledge and eye for detail. I can say without a doubt that you are foremost in that regard. Why, you flatter me, Miss Shenyun. It would seem that you are as self-effacing as ever. อ้าว Not at เป็นไป all, ได้นะ Mr. ผมอยากให้ Zhangli. เควสนี้มันจบ Not at เร็ว all. ๆมากจะได้แบบ While I am loath to butt into the... You two already knew each other, and you seem to have quite a cordial relationship. Can I be certain that you're not working together to swindle me? I mean, you never know. A preposterous accusation. The heavens themselves would collapse before we would conspire to do such a พี่มี thing. ยาเอไหมไม่ Miss Shenyun จะ speaks เปิด the เหมือนกันนะ truth. แต่ว่ารุนเลท Contracts are built on เลยคิด honesty ว่า and เก็บไว้ trust. เปิดคาซึฮะ If that proves to be beyond your capabilities in this instance, this transaction may be taken elsewhere. หลุดลึกด้วย Say นะ no more. 70 โล Let us depart. I jest. What fool would still harbor doubts after Mr. Zhang Li himself has vouched for the goods? Miss Shenyun, the Shenyun way. จะได้มันก็ได้ถ้าไม่มีการันตีอ๋อ I deeply apologize for doubting you. So, Mr. Zhang Li, could you please give me a final verdict on the value of these items? There is no cause for concern. ไป50 ครั้ง They are indeed rare and precious valuables. Take this mechanism, for instance. Though one may not immediately perceive its purpose, the same can be said for this one here. Few could hope to possess an item that so perfectly blends mechanical wonder
with geometric grace. I am sure you have heard from your travels that the study of mechanisms is among the most wondrous arts in this world. With that in mind, I earnestly recommend procuring every last item in this collection. All right. Since I hired you as my consultant, Mr. Zhongli, I shall, of course, trust your good opinion. Then, in that case, Miss Shenyun, I'll take the lot. However, since the final sum is quite large, how about we start with an initial deposit through the Northland Bank? The Northland Bank? Huh. Oh, you refer to the fiduciary house. Oh, very well. I fear people only use the term bank nowadays. In that case, I'll be off for now. I'll return to collect the goods once you've received the funds. มีการยูในดีการยูน้ำแข็งสุดเทไม่ใช่กันใช่ละธนูน้ำแข็งสุดเท My friends, have you been doing well? We've been great. How about you? My days have been quite pleasant as well. I had been quietly enjoying a cup of tea when Mr. Xiaozu requested my services. As for you, Miss Shenyun... I must say, the name Shenyun... Whatever for. Am I not addressing you as a friend should? Well, that is true, but... Alas, refer to me however you will. After all, a name exists such that others may address you with it. One is hardly ignorant of that fact. It would seem that you have gained many valuable insights over the years, Cloud Retainer. One has indeed. One's previous days were all brief. Now that one has made up one's mind to move and settle, one has gained a much better appreciation of the hubbub and commotion of the city, as well as the people's hard work and ardor. This city is much changed from how it was more than 1,000 years ago. Not unlike the ocean tides, so too shall the movement of people ebb and flow. All right, that's enough reflection for one day. Perhaps you have forgotten, Cloud Retainer. Oh? It was a reunion between... Huh, hardly. It is settled then. Bamboo shoot soup. One has already passed word to Shenhun. It should be a most splendid occasion. Shu Yu, come now. It is time to dine. This gentleman over here is Mr. Zhang. A humble employee of Wangsheng Funeral Parlor. Pleased to... Nice to meet you too, Mr. Zhongli. That should be everyone, right? Let's go. Sounds good. Actually, Master, have you ever tried Adeptus' temptation? I heard it's impossible to stop eating after even just... That sounds rather implausible. Although it... Huh? Why are you all walking so fast? Hey, wait for Paimon! Hey, wait up! โอเคอุ้ยกองเฟอร์ด้วย โอ้ยในที่สุดจบสักทีไปเคลียร์เลซิ่ง จบเฟอร์แล้วหรอ จบเฟยแล้วโคตรเหนื่อยไปเคลียร์เลซิ่งแล้ว เรามีการยูชิอายากะชิการยูนี่อยากได้มากเลยนะแต่ว่ารอรีรันเหมือนกันการยูเย่หลานก็อยากได้นะเป็นตัวที่ชอบเหมือนกันนะเย่หลานนะถ้าแปลว่าในบรรดาที่ว่าตัวที่ว่าใช้ธนูเย่หลานนี่ก็อยากได้เย่หลาน If you ever want to trade tactics, I'm always ว่าชอบคาแรคเตอร์นางชอบคาแรคเตอร์นางเย่หลานระวังด้วยในแดนมรณะไอแดนมรณะนี่ของไม่รู้ใช่ไหมอยากได้เฉินเหอชุดสวยนะชุดสวยมากที่ว่าขายในร้านค้าชุดดำๆอารมณ์เหมือนเนี่ยนักสืบอะนั่งหาก้อนเมฆอยู่ โอ้โหเกณฑ์
มีโมนาเลยจากตู้ถาวรโมนานี่ยัง4-1อยู่เลทล่าสุดก็ยายเอะตู้ยายเอะเป็นไรไม่รู้นะชอบเปิดแต่โมนาขี่ไม่ออกเลยไอตัวรุ่นเลทอะในบรรดาตัวเลทอะที่อยากได้สุดก็คือพิติกอยากได้มากเลยนะพิติกเอามายิงลูกซองครึ่งล้าน มีนาฮิดะจะไปสวรรค์อ่ะอ๋อเลยจะหมดหลอด Wait, hear me. น้องนาจะไปแล้ว Attack! That's the way. Coming at ya. Feeling lucky? Ha! Lightning flash! Boba, get them! ไปจอย Fellow warfare, I guess. Fire! Well, with props. Coming at ya! Yeah! Go with one! คนนี้ไม่น่ามีเลยนะอุ้ยอะไรกำลังเข้าทันทีก่อนมาที่เดิมแต่ว่าเควสยังงงอยู่นะเควสยังบอกว่างงอยู่ไอ้ที่ว่าต้องไปอะไรหอยสังอะไรนี่แหละ Boba, get them! มีฟิกC3ดูเอลC3เหยาๆC1ฟารุสันC1สาระC1สายุC1เดC2ยานเฟอายากะเลเดนโทมัสชิโนบุตรงหลีสุเบเดตกามิงเชฟยุทธเบเดC1เป็นลิงC1โมนาลิซาเคยาเอ็มโอ้โห คือเขากำลังไล่พิมพ์หลายอย่างอยู่ มีอยากได้เหมือนกันนะที่ว่าที่อยากได้ก็จงหลีนะจงหลีที่อยากได้ Barbados, อายากะก็อยากได้แต่ผ้าเนี่ยตอนนั้นไปเล็งเข้าหมายไปเล็งที่จะเอาอะไรเด่นก็เลยไม่ได้กดตอนนั้นที่จะไม่มีหลังมาพอ Following thunder! คือแปลว่ามีคนบอกว่าเอาอะไรเด่นดีกว่าเอาอะไรเด่นดีกว่าน่าจะว่าน้ำมีตาอยู่แล้ว Hey there! นี่ตีใช่ไหมไม่มีอะไร เหมือนจะ ชื่อละลินเน็ตชาร์ลอต
ชีวิตตัวหลุดเลยประจำตู้ทุกคนต้องได้ ชี ใช่ชีผีน้อยอ่ะ อ๋ออันติสามารถชุบคนอื่นได้ น้องโร นะ นี้ชี ชุบขึ้นมาจากกล่องดาว That's the way. Coming at ya. Hiya! Ha-ha! Yeah! Umbrella warfare, I guess. อันนี้เหมือนจะมาแล้วไหม Attack! That's the way. Nah. Coming at ya. Ha-ha! ผมไม่เจอเนี่ย Watch out! อีกแค่3 ปืน Fire! Well, quick rock. Coming at ya. Nah. เฮียอะไรสิ้นไปนอนกำลังทำก็เลยไม่ฟาร์มกันเลย อ๋อมีดิโอน่านี่ตัว อันเยอะ โซโล่เลยนะ อันเย น้องดิโอน่า งั้นผมใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ได้ 70% ส่งให้คุณตัวแล้ว จะพาไปไหน เดี๋ยวพาไปดูของดีจะพาไปที่โคตรหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน ไปให้หมดนะ มีเลเซอร์อยากได้ชม Coming at ya. A proper send-off from the Cena with love. จากตู้เถาวรแรกหลังนี่แบงค์ฮอตแต่ว่าปรากฏว่า Wait, hear me. โอ้จากรู้ว่าดีใจก่อน Watch out! Hey there! Lightning flash! Watch out! Coming at ya! Yeah! Fire! Well, with rocks. Watch out! Ha-ha! Hey there! สนใจอายากาไหมขาดตัวแอกปะอยากได้เหมือนกันนะอายากา ไฟมอนกับตัวไฟมอนกับพระเอกใครเก่งกว่ากันเหรอครับ ฮะไพมอนกับพี่เอกใครเก่งกว่า ใช่ ไพมอนมันน้องเป็นอาหารฉุกเฉิน Who is what? ฉุกเฉินหรือไม่ก็ของใช้ฉุกเฉิน เป็นอาหารฉุกเฉิน อย่ากูรู้เลยว่าใครเก่งกว่าแล้วใครเก่งกว่า น้องเป็นอาหาร แล้วใครเก่งกว่า บางคนก็บอกว่าน้องเป็นตัวแทนพระเอกนางเอกก็คือลูมีกับเอเธอร์ก็คือพูดแทนก็จริงนะพูดแทนลูมีกับเอเธอร์ แล้วละครเราเป็นใบ Take this! I swear by my sword! นี่มันคืออาหาร
Watch out! Watch out! Oh! Eat this! เวลาแรงตรงไหนมันจะแรงตรงสกิลอ่ะตรงสกิลแล้วก็อันตีอ่ะมันจะแรง Hey there! รอดูหลัง ตอนนี้บ้างแล้วตัวตอนนี้ผมบ้าง รู้สึกว่าเยหลานนี่ปั้นน่าจะปั้นง่ายเลยนะแล้วก็เล่นง่ายเล่นสนุกมากเล่นสนุกมาก ความเงินจนเรซินหมดแล้วก็คือผมเล่นทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วทำคุยตำนาน2 อันเสร็จแล้วใช่ไหมเลซินหมดแล้วโอ้เหนื่อยเลยคุณดู จะจำไว้เลยว่าเขาน่าจะเล่นคุยตำนานก่อนก็เล่นคุยเทพเจ้าไม่ได้ก็เลยแล้วแต่พี่นิวคือรับจบพี่นิวฉีดน้ำเนี่ยมันตู้แพสซิฟ5จะมาแล้วผีเสื้อผมใกล้หมดแล้วเยหลานจากอันตีแหละใช่บัฟคนเยอะสนามได้เล่นสนุกด้วยนะเยหลานทำไมมอนถึงเมืองไฟน่าจะแพท5ไม่น่าจะแพท5แหละรู้สึกว่าแพท5ถึงเล็กกว่าอาหารหรือว่าอะไรเรียงกว่าอาหารเขาลืมมาแล้วนี่ 4.5 เสียงกว่าเมืองไฟใช่ไหมอ่านให้หน่อยสิคุณตัวอ่านให้หน่อยสิเพราะว่าไอ้แพท4.7เนี่ยก็คือคอลีนมาแล้ว 4.8 นี่น่าจะเมลูซีนไม่ใช่ซิกวินน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของคอนเทียนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันครับเรื่องภาษาที่ผมยิ่งตกแล้วอเลคิโนเธอจะได้เจอลุงมินไวๆยาวนานมากเลยยาวนานมากรออเลคิโน My time with Espina has taught me that carrying an unreliable weapon is worse than not carrying one at all รอคอลีนรอกดคอลีนอยู่กลับบ้านเกิดเหรอทุกคนบ้านเกิดของผมคือตรงนี้โดนสเตรียมพร้อมผมใช่ไหมคุณตัวหรือว่าผมลงก่อนแล้วคุณตัวลงทีหลังใกล้สิ้นใจแล้ว This crowded tavern isว่างโดนตบอีกจัดไปครับสุดคาปูชิโน่ชิมละไอตัวที่บอกใช่ไหมลูนกาตบโคตรแรงเลยตบเขาเรียกว่าตบแปะตบ2 มือแรงมากเซอร์ไพรส์เควสเยอะนะแต่ไอดีผมแต่ขี้เกียจช่วงนี้เติมอัด BP Let's go. Time is against us. แค่ลุนโกเลมผมควรเปลี่ยนหน้าปกช่องเหมือนกันเลยนะเอาก่อนจะเปลี่ยนหน้าปกเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนขนาดผมยังทำรูปโปรไฟล์เองเลยตอนนี้กำลังวาดอยู่ยิ้ม
มีการบอกว่าโฆษณาด้วยนะรับทำรูปโปรไฟล์ ไม่ผมบอกว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนอะไรต่าง อ๋ออันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเราไปดูกันนะมันมีไฟลุกออกมาด้วยอ่ะ ๆกินอะไรอะทำไม Gonna be epic. เนี่ยเข้าไปในดิสได้คุยได้ไม่ว่า อัน อะไร นี้ทำยังไงนะ เนี่ยเดี๋ยวให้คุณต้อสอนก็ได้สอนเรื่องทำ YouTube ก็ได้เนี่ยคุณตัวอยู่ในดิสเข้ามาเลย หลังนี่แหละต้องใช้อะไรตีนะดูดิมันใกล้ตายแล้วดูดิ นูนฮันเตอร์นี่น่าเกลียดสุดๆมันพอๆกับนี่เลยนะลูนการ์ดสวัสดีครับคุณจีโซน่าอีกได้เลยนะพวกผมมั่วๆมันก็เควสละแต่น่าจะข้าม ผมอ่านแชทผมใกล้ตายแล้วครับ ดอกกองใหญ่ใช่ไหม เองคุยมากกว่าผมใกล้ตายกันแล้ว บอสค้างคาวตัวไหนอ่ะใช้บอสเหมือนเกาะปะไอ้บอสค้างคาวใช่ค้างคาวไฟฟ้าไหมที่ของอัปไดเดนอ่ะ Let's light it up. Let's finish this quickly. ถ้ามันไม่เปลี่ยนตัว ไม่ใช่เลยไปดูกันว่ามีไหมใกล้ๆบอสนี่นะของอัพน้องฟู Speed of light. ไปนอนแล้วง่วงไปนอนฝันถึงใหญ่ดีกว่านอนฝันว่าสุดได้ใหญ่อีก4 3ฝันดีครับน้องทิพย์ขอให้ได้10 โลนะใหญ่อีก10 โลวันwith the force แค่ตีไม่เข้าวับไปวับมาแรงมากไอตัวของอัพไรเดนใช่ไหมน่าจะรู้สึกว่าน่าจะเป็นของอัพไรเดนตีแบบวับไปวับมา Speed of light. น่าจะใช่นะตีมถึงตอนเช้าก็ได้โอ้โหน่าจะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวจะปิดสตรีมตอนตี 2 ครึ่ง ใช่บอสของอัพไดเดนนี่แหละอ๋อ Nowhere to hide. มันลูกเล่นมันจะค่อนข้างที่จะคนป่วนหน่อยนึงอะลูกเล่นมันRight idea. มันตีทะลุเกาะตรงนี้ได้ด้วย ไฟฟ้ามันแบบว่าแรงมากไฟฟ้า Out of the way. Flowers haven't bloomed yet. Stay close and you will live.
I'm ตรง sorry. นี้ไม่แน่ใจออกมาแล้วนะรู้สึกว่าน่าจะมาทำแล้ว Card games do not. กล่องลอยน้ำเอาคนละโซนยิงนกบนหลังคาอ๋อยิงนกบนหลังคาใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันมันพอยิงแล้วมันได้กล่องหรือว่าได้ achievement นะตรงนี้ได้กล่องอยู่อ๋อได้กล่องอยู่น่าจะใช่แหละ This is destiny. ไปสู้กับบอสไก่เขียวสิอ๋อบอสไก่เขียวได้บอสไก่เขียวอะไรนะอะไรนะ Delve into destiny. แกงเขียว What's หวา your นไก่ battle plan? โอ้หิวเลยนะแกงเขียวหวานไก่ของโปรดเลยเกนชิมิกิธาตุ5 ธาตุใช่มีทั้งหมดใช่มีไฟสายฟ้าน้ำแข็งไม้ลมครบอย่าง6ดิหิน6 ธาตุมีหินด้วยใช่มี6 ธาตุมีหินด้วยทั้งหมดในเจชิมันเต้นได้นะที่ง่ามันเต้นได้เลยมันเต้นยังไงนะปกติใช้แต่แบบว่าทับผูกมันปกติใช้เตะแบบว่าทับผูกเลยนะCrush. Freeze to the core. ยิงหมดแล้วอ่ะยิงใครแล้วยิงนกหมดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย This is destiny. เคยเห็นคนในที่ต่อเอาจงหลีไปยืนเต้นอ๋อใช่นี้ไหมทุตเลดอะ ใช่เต้นทุตเลดไหมDelve into destiny. ฮะเหลืออีกตัวหนึ่งบ่อน้ำ
เดี๋ยวเราWhat exactly is teamwork? อ๋อบ่อน้ำกันด้วย Manifest! ไปนอนจริงๆละฝันดีนะนายฮิดะท่านเทพพฤกษาแห่งมือไม้เสมอลูกฝันดีครับฝันดีครับตรงนี้ใช่ไหมอ๋อนี่เหรอกาแฟขอบคุณนะกาแฟเลยส่งทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย Unleashed! Cryo incarnate! เนี่ยทำหน้าที่ของนายได้ดีมากตายซะไม่ตายวะแช่งตัวละครให้ตายแต่มันไม่ตาย Ready for reconnaissance.มันก็ตายไปซะไม่รู้ว่านกอันเนี้ย Crush! มันจ่ายนิดหรือเปล่านะตีแล้วมันจะได้กล่องหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ผมไม่มีอะไรนะเขาบอกว่ารู้จักงูเสาหรือเปล่าครับรู้จักครับก็คือตัวที่เป็นผีตัวที่เป็นโรงศพนะผมจำได้ที่เป็นธาตุไฟวันนี้แฟนผมซื้อมาหมดแล้วที่เหลือก็แค่ดาบอ๋อผมซื้อให้แม่งหมดเผื่อได้ชิมเมนซื้อเหมายกร้านชิมเมนจริงป่ะคนตัวในเมื่อเราแบบมีตังค์ไงเราก็แบบเผาผลาญเนี่ยละครผมยังไม่ได้เอาเป็นนอนแล้วขอให้โชคดีเทพปรึกษาเกมนี้ใครใหญ่สุดครับก็ต้องเป็นเทพที่เป็นตอนเปิดเรื่องมาตีนี่ก็ได้ใช่ตัวนั้นละมั้งที่ใหญ่สุดอะแบบเทพแห่งแสงแล้วที่อย่างนั้นอะตอนแรกผมคิดว่าเป็นไซมอนนะดูดิคล้ายๆกันเลยอยากได้ของก็เชิญถ้าผมจะทดสอบดูระหว่างตัวผมไปสู้เพื่ออัพโลกนะคุณตัว
อะไรรับโลกอะไรนะ ผมจะลองอัพโลกดู นอดวาดรูป อัพโลก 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 จะลองดู การน้ำชาเขายังไม่ได้ไปแต่งเลย ยังไม่ได้ไปแต่งเลย ถ้าผมมันอัพโลกได้มันก็ได้ของเพิ่มใช่ไหมงั้นผมจะลองดูไม่ต้องชนะมอนให้ได้ภายใน10 วิไปแล้วน้ำไม่มีสายฟ้าไปแทนเมื่อกี้กับซูโฮสกำลังเลือกอยู่อัพทุกอย่างเป็นสูตรมาเลยดูดิแต่ขอนุ่งเวิร์ดตอนนี้มาสมัยรู้แหละไม่ใช่สมัยรู้ฟอนเทนเขาบอกว่าจะมีลายวาดรูปไหมครับ อ๋อ ถ้าลายวาดรูปก็คงเป็นตอนที่ตัวเองกำลังแบบเบื่อหน่าย โซนนี้ยังมีเลยอีก2อะโซนสมัยรู้ตรงนี้ไม่ใช่สมัยรู้อะไรของอะไรเป็นอะไรกับสมัยรู้หรือเปล่าฟอนเทนหรือ2ยืมหน่อยจะลองดูใช่ไหมเนี่ยเป็นอาวุธหอกที่เวล70อยู่อันเดียวแค่ลองดูอ่ะจะสู้กับเลเวล80ก็คือจะอัพเป็นโลก3เอ้ยไม่ใช่จะอัพเวลนักผจญภัยจะอัพเวลเป็นเวล6ก็เรียกว่าอัพโลกใช่ตอนนี้โลก5อยู่จะอัพเป็นโลก6อ๋อตีได้เลยอ๋ออะไรเนี่ยมีคนพิมพ์ว่าพี่โยเกิร์ตไม่อ่านแชทเลยครับก็อ่านอยู่ ต้อ นี่ งตีสลับกันเนาะไหนไม่เห็นมีเลยมีดูดิ พี่โม คุณโยเกิร์ตไม่อ่านแชทเลยอ่ะไม่อ่านคอมเมนต์เลย พี่โมใช่ไหมไม่อ่านแชทไหนเนี่ยไม่เห็นมีคำว่าโยเลยมันทำยังไงอ่ะต้องตีสลับไปไม้นี้ใช่ไหมอ๋อโอ้ยสู้ไม่ได้ตอนนี้Feeling lucky? Hiya! Take this! เนี่ยคือมันเป็นกุญแจอย่างเงี้ยแล้วคือถ้าผมชนะคือผมอัพโหลดได้แต่ถ้าผมแพ้ผมอัพโหลดไม่ได้ผมก็แค่ทำให้แบบเร็วๆก็พอตอนนั้นผมใช้ APM ในการแบบทำให้แบบเคลียร์รีบๆชนะ Lightning flash! Barbados! Fire! Coming at ya! What's your... Hey there! Nice and spicy!
คืออะไรนะคืออะไรนะ Attack! That's the way. Coming at you. ใช้ไม่ทันเลยเนี่ยอัพลูกได้เนี่ย I swear by my sword. ไอ้ตรงนี้มันได้ไหมที่โพกำลัง Hey there! You're toast! ได้ไหม ใจเย็น Fire! ไม่ได้ไหม With rocks. Watch out! นี่ได้เหรอ ๆเอา Watch out! Take this! นี่ไม่รู้ว่าโกวางทำอะไรอยู่ วิ่งแข่งกัน Chat! Coming at you! อ๋อได้ใช่ไหม Go back! อึดมากเลย Fire! Well, with rocks. Go with flash! Lightning flash! Watch out! Wait, hear me. ใช่ไหม เออ อันนี้คือ Following thunder! Here! แบบที่ดี มันจะมีตัวที่เก่ง Watch กว่า out! เทคของ Haha! ๆไปที่เราหยิบคนเลย มันเนินนู้นหรอ อีก1 นาทีจะทันไหมนะ Attack! That's the way. Nah, coming at you. At the right hand, it's the Lightning เอ flash! อกินอาหารกินด้วย haha. Hey there. Chat. Nah. Take this! Hey there. Nah. Yeah. A proper send-off from the Stina with ที่ทำ love. ไปแล้ว อ๋อแล้ว Watch out. มันเป็นแล้วเหรอลืมไปครับ Eat this. ได้ Here! Watch out. โอ้โหมันน่าจะมาทำ Nah. I swear by my sword. Hey there. Thunderclap! Lightning flash! Watch out. โอ้ยจบแล้วระดับความแข็งแกร่งของอาวุธเกือบสุดกับความแข็งแกร่งของอาร์ติแฟกต์ก็เกือบสุดแล้วก็พรสวรรค์ก็คือลบน้อยสุดเลยก็คือผมต้องอัพมากกว่านี้ แม่ผมเอางี้พี่กินอาหารรับดับเดี๋ยวพี่อาหารรับจบ อัพดาเมจ อย่า โอเคว งม่วงๆตีได้เลย อันนี้เป็นสีม่วงๆใช่ อัน ไหม นี้ใช่ไหม กินอาหารรับดาเมจเลยพี่ บัฟลายละอันเลยปะ ใช่บัฟป้องกันบัฟโจมตีแบบ พี่กิน ลองดู อ๋อ Proper send-off from the Stina with love. Watch out. โอ้ยมาถึง Take this! Hiya. Attack! That's the way. Coming at ya. Lightning flash! เราจะทำกันเย็น Go with flash. ดีดี Hey there. Wind, hear me. Fire. Well, with rocks. Nice โอ้ and เจน spicy. เจน Coming at ya. อ๋อ มันเป็นกล้อง Take this! Following thunder! You're toast. 18 Watch out. Go with flash. Hey there. Attack. That's the way. Lightning flash! ที่กดที่ยังมี Right here. I swear by my sword. เชื่อพี่ Here!
Lightning flash! A proper send-off from the Cena with love. โอ้ทันพอดีทันแล้วเลเวล50แล้วแรงมันจะไป50แล้วอ๋อสตรีมดีเลย กลายเป็นโลก6พอดีเหนื่อยเว้ยแต่คุณตัวโลก8แล้วนี่ yes ตอนนี้ผมโลก6ถ้าเกิดจะเอาที่ผมมาไปใช้ได้นะ ก็คือไปยังเลื่อนขั้นก็คืออัพทีละตัวไปยังเควสเลื่อนขั้นอ๋อนี่หลายๆตัวก็คือเลื่อนขั้นแรงกลายเป็นแรง4อ๋อเกิดไปอัพไปหลายตัวแล้วทรัพยากรมันจะไม่พอนะอาหารที่ชอบคืออะไรหรอพี่พูดเขาทำอาหารที่ชอบชูครีมไข่เจียวราดข้าวอะแต่ไม่ของผมมันมีหลายอย่างไงก็คือถ้าสมมุติว่าบอกบนหมู่ว่าคุณชอบกินแบบของข้าวเป็นอะไรของหวานเป็นอะไรผมจะได้ตอบอย่างนั้นถูกไงแต่อาหารที่ชอบคือมันมีหลายอย่างไงแล้วผมไม่รู้ไงยกมาไหมยกมา1 อย่างเค้กบราวนี่ครับโอเคเค้กบราวนี่ชอบซื้อมากเลย1 ปอนด์100ซื้อมากินคนเดียวด้วยอร่อยมากจำเลยใช่ไอมอนกับอาโลน่านี่ตัวอะไรอะ อะไรผมอ่านถูกนะอาราน่าอาโลเรือสระโอโลอาโลน่าBarbados ไม่เคยตอบผมจริงๆเหรออาโลน่าเนี่ยAdd Astra อ๋อใครน่ารักกว่ากันบลูอาคายอาร์ติแฟกต์ที่พี่ได้มานี่คือเอาไปใส่ของใครเหรอครับเป็นอาร์ติแฟกต์ของครบเซตของใครสักคนหนึ่งครับของใครสักคนด้วยของใครสักคนมันเป็นอาร์ติแฟกต์แนวเพิ่มความเสียหายไม้ตายเป็นมันอะไรเนี่ยอาร์ติแฟกต์เนี่ยสีขาวไหมอาร์ติแฟกต์สีม่วงสีทองหมายถึงสีของอาร์ติแฟกต์ไม่ใช่ระดับสีอาร์ติแฟกต์ก็คือสีทองน่าจะเป็นอาโลนานี่คืออะไรอ่ะอาโลนาไงพี่จากเกมบัวคล้ายไงอ๋อแต่เขาเขียนว่าไพมอนกับอาโลนาอ๋อครับผมจำชื่อตัวละครไม่ได้แล้วนะแล้วสรุปคืออันที่พี่ให้ดูในสตรีมเนี่ยพี่ควรเอาไปใส่เซตไหนเบนเน็ตไงเบนเน็ตอันเนี้ยนะใช่มันกดอันตีกับบัฟเพื่อนเสร็จอ้าวสรุปเอาเบนเน็ตมาสู้ไม่ได้หรอเบนเน็ตพี่อุตส่าห์ใส่เซตที่มันต่อสู้อ่ะดูดิเซตบอลโคลี่อ่ะเซตบอลโคลี่อ่ะใส่โนเบดดีกว่านี่โนเบดอะไอเจ็ตสีฟ้าโนเบดใช่เห็นแล้วมันแนะนำให้แล้วนั้นดีสุดโอเคเปลี่ยนดาบนี้ใส่ฟาโวนะคอมเบนเน็ตอะอีกอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ฟาโวเซตนี้เอาไว้ให้พวกตัวหลักเขาให้ของมาไม่ครบหรือเปล่าเหลือ2 เปอร์อะมันหาที่ไหนได้เขาน่าจะให้ของมาไม่ครบอะขาดไอเวลาอยู่แต่ถ้วยมีครบใช่ปะถ้วยก็ไม่มีอ๋อเขาให้มาไม่ครบอะเขาให้แค่3 ชิ้นมามันต้อง50ป่ะพี่พี่ลองดูพี่50อยู่Add Astra
อ๋อ51ได้เลยอ๋อนี่ไง52 53อ๋อนี่นั่นแหละ50 1 2 3 4โอเคได้5 ชิ้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนสถานะของ เพราะว่าดาบบรรยากาศให้เป็น ธาตุนี้ก่อน แรงกว่าแต่เฟ มัน น ถึง ฟู จะอัพ จาก ดาวได้ ต้องดีเบนเดดที่แฟกที่ต้องใส่โนเบดใช่ไหมถึงจะตีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นใส่ฟรีก็ดาบฟาโวเอ๊ะมันฟรีหรือเปล่านะฟาโวอ่ะเพราะมันฝึกจากการช้า ดาบพาวเวล ใช่เผา ฟาโวพูดไปพูดมาเอาเป็นพาวเวอร์อีก พาวเวลเย่กลุ่มดาวเต็มแล้วนะนี่ อ๋อใช่ใส่เซตโนเบเลด ใช่ครับน้อง เซต เป็ด ที่ว่าได้จากเลื่อนเวลอ่ะ อัพเลื่อนขั้น ใช่ครับเซ็ตฟุต เส้นที่เหลือแต่ว่าพี่เอาไปอัดเม็ดหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่อัดเม็ดแล้วตอนนี้มีแต่อัดเม็ดโอเค นั่นไงคูรัส เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นล่องรอยพิษสวงบนเส้นทางอันตรายฉากที่2เขาบอกว่าผมมีคำท้าครับว่ามาเลยครับฉาก ส้มยูสึ หมดเจ้าวงวนภาค2ไม่มีด้วยอ๋อก็คือของนายฮิดาเหรอเฮ้ยเขายังไม่นอนว่ะฮัลโหลเขาบอกว่าจมน้ำ5 รอบทำไมต้องจมน้ำอ่ะเขาเขียนว่าบ้าไปแล้ว แอกอง ทำไมต้องจมน้ำ 100%เป็นไทย บอกว่าความจริงที่ว่าคุณสตรี เย้ ม เป็นไทยแล้ว อ๋อ ไอตรงนี้ก็ไม่หรอกจะสำรวจให้ครบก่อนเมืองไฟจะมา เอาคือ เอาเรื่อง สนุก ของจริง ของ ของจริงไม่อินนิยายจะ จ ฟ้อ ม งก็ น้ำ5 สาย รอบ เกิน แล้วผ ไป มจะได้อะไรหรือเปล่าเลย คือตัวของแท้ ของแท้ ต่อไปก็สำรวจที่แถวนี้เนาะ มันจะมี achievement ดาวตกอ่ะคุณตัวต้องแบบให้เพื่อนยิงธนูแล้วเป็นผลดาวตกแล้วคุณตัวก็ต้องไปส่องดูอะ ผมดูทียักษ์เซตไรเดนฟื้นฟู22เปอร์คิเลตดาเมจไม่ยอมลง ทำให้หน่อย โอเค มาไหนลองจมน้ำเลยมันจมไม่ได้ลองมีแต่ว่ายน้ำเนี่ย จมน้ำ5 ครั้งรับสกิลปอดเหล็ก ใช่เหรออ่ะ ใช่ จมแล้ว ควา เรา มสำเร็จจมทิพย์ achievement ปอด ได้ความสนุกโอเคความสนุกอะไรกันอยากรู้จังความสนุกของพวกคุณใช่ไหมเนี่ยว่ายน้ำว่ายน้ำไม่ลึกเว้ยว่ายฉันช่วยแม่ทำอาหารเย็นหลังจากนั้นเล่นไพ่กับครอบครัวโอ้ยไพ่ดอกคุณมีครอบครัวดีๆคุณมีครอบครัวปลายพี่ว่าน่าจะตกรอบแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึงตกปลานะ achievement ปลาเขายังไม่ได้ทำเลยตกปลา500 ตัว ครอบครัว and family ได้รับความสนุกว่ายเอ้าหยุดกว่าจะ เดี๋ย ตา วย ลืมเปลี่ยน ตายแล้ว2 รอบไม่รู้ได้อะไร ใครสนุกกันแน่อะไรนะ
พี่คิดดี รับแอดเพื่อนใหม่ครับเพื่อไปช่วยหาของให้ได้มั้ง พี่คิดดี เพื่อน นี่ ให คือ ม่ อะไรพี่คิดดี เราแอดมันได้เลยนะแอดมันได้เลยนะ ฮิคุณบอกว่าคุณมีเวลาเพียง5 ชั่วโมงใช่ฉันต้องนอนด้วย ก็ฉันต้อง อันนี้เอาอายาโตะมาเพื่อจะเอาชื่อเสียง กี่โมงเอางี้ไหมพี่โยเกิร์ตพี่แบบพี่วิ่งให้มันแบบสแตมิน่าน้อยๆค่อยมาลงน้ำไหมไวกว่า เจ็บไหมก็คือแดด ไวกว่าเยอะเป็นมอนตียังรู้สึกดีกว่าการที่ต้องมาจมน้ำเนี่ย3 รอบเขาอยาก สวัส เห็น ดี พี่ ครับ ตาย คุณแอดซีดไม่นอนเลยครับ เดี๋ยวจะลงแล้วจะลงแล้ว ใช่เรา เดี๋ยวจะลงแล้ว พี่น้อง3 คน แล้วอะไรแล้วไปมาเนี่ยยังไงเนี่ยมันมีแบบว่าเพิ่มจำนวนเพิ่มเพื่อนไหมจำนวนเพื่อนอะ มันตันแล้ว จาก ก็ต้อง เต็ม ตัน 60เป็น100อะไรเงี้ยมีไหม มันเพิ่มเลยไหมพี่ ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม ไม่พี่มันเพิ่มแล้ว ก็ให้กดฟันก็ได้เนี่ยไม่ต้องวิ่งก็ได้เนี่ยเห็นไหมผมคิดไม่ออกว่าทำไมคิดไม่ออกว่ากูจะตายกูจะไปตายรอบที่4สัตว์น้ำแม่งเสียไปเลย เหมือนจะเพิ่มจากเดิม30คนอ๋อเหมือนจะเพิ่มจากเดิม30เป็น60 มันเพิ่ม อนาคตก็จะเป็น90แล้วต่อไปก็จะเป็น120เขาบอกว่าฉันโกหกจริงเพราะฉันไม่ได้เล่นเคนชินฉันยังเล่นไพ่ด้วยฉันโกหกจริงเพราะฉันไม่ได้เล่นแค่เคนชิน เฮ้ยคุณรัฐอยู่ไหน ฉันเล่นไพ่ด้วยก็คือกูควร ฮั จะ ลโหล ตีไงเนี่ย คุณรัฐอยู่ไหนหรือว่าอยู่ข้างบนเรือนี่ไหมต้องขึ้นเรือไปไหมมีส่วนนะเตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมที่จะไปแล้วเพื่อนฉันโกหกจริงฉันไม่ได้เล่นเคนชินแค่อย่างเดียวฉันเล่นไพ่ด้วยก็คือรอบนี้รอบสุดท้ายใช่ปะแล้วทำไมสเตมิน่ามันขึ้นเร็ววะทำไมตอนที่แบบอยากให้มันขึ้นเร็วๆมันก็เสริมไม่ขึ้นอีก นี่กินอาหารไม่ได้เลยหมด ว่าอย่าเรามันขึ้นเร็วจังวะ ปรับ แบบกินสถานโอเครอบสุดท้ายวิ่งเถอะไหนคุณตัวลงตอนไหนผมลงตาม ลงใจ เมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนเห็นครูรัฐอ่ะ คือตอนแรกพี่สามารถอัพอาร์ติแฟกต์ของวินเน็ตได้นะให้พี่อัพปะ
อัพดอกไม้ขนนกพี่แต่ขนนกก่อนดีกว่ามันจะบัฟเรื่องมองไปเต็ม20แล้วนะเรียบร้อยอะไรต่อดอกไม้เลยโอ้โหข้างบนเลยอ่ะปีกให้เจก็ได้อ๋อดีนะที่ว่าเราขึ้นเรือมาเนี่ยใช่อ๋อนี่หมวกมีพอดีนี่อะไรอ่ะจำไปดูกัน16เลยกลายเป็น0อ่านสิเราเล่นเกมไพ่ที่เรียกว่าเว้นแต่จะมีชื่อรัสเซียของเกมนี้โชคดีที่โอเคคุณตัวผมท้าคุณตัวให้โดดน้ำตาย5 รอบคุณตัวจะทำไหมโดนน้ำตาย5 รอบใช่ผมเพิ่งรับมันเนี่ยใครท้าผมเพิ่งรับมันเนี่ยผมเพิ่งโดนท้ามันเนี่ยว่าใครท้าโอ้เป็นเหมือนหนังเลยนะอะไรพี่ตัวเกมไพ่เหมือนหนังโดนน้ำตาย5 รอบคุณจีโซน่าพิมพ์มาแล้วเดี๋ยวผมนี่กันกับกรอบเนี่ยผมเนี่ยโอเคคุณพักผ่อนบ้างนะโอเคเดี๋ยวไม่ได้ไม่เจอนะไม่เจอคุณตัวเมื่อไหร่คุณตัวจะนอนนะคุณตัวไม่นอนเนี่ยผมโดนรับคำท้าเต็มไปหมดเลยนะผมมีคำท้าเพิ่มอีกแล้ว What the fuck โอ้ยโชคดีว่าตกเลข5 ตัวเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนอ่ะกูร้านอ่ะพี่ตัวตกเลข5 ตัวหนึ่งฮะสนุกลองพิมพ์ไปนะมันพิมพ์ไม่ได้ไม่พี่ตกเลข5 ตัวหนึ่งนี่นะเนี่ยพิมพ์ไม่ได้เนี่ยพิมพ์ไม่ได้เนี่ยไม่ได้แพ้อ๋อเจอแล้วโอเคครับผมพวกคุณทั้งสองให้พวกคุณทั้งสองทำอะไรทำไมเป็นการแบบสั่งเหมือนเป็นการสั่งแนวเอาสมเด็จเป็นพันเลยโอ้โหเจ๊ผมไม่มีอะไรเลย
ของอัพชิโรโบนี่มันต้องสู้กับมอนตัวไหน เอ้ยลู ก็ ก คือสลามตัวที่เป็นอย่างนี้สินะ ตกม้าตาย มันจะตกม้าตายตรงนี้แหละ yes เงิน is เดิม ถู มัน กไหม นี่ คุณโยเกิร์ต ฉันไม่เดิมพันเงินในเกมไพ่ฉัน ตกม้าตายเฉยเลย เขาบอกว่าให้พวกคุณฆ่าบอสที่ยากที่สุด เอาเรซินผมหมดแล้วผมไม่สามารถฆ่าบอสได้จบไหม ฮะใครบอกให้ฆ่าบอสที่ยากที่สุด ก็คนดูผมอะแต่ผมบอกเรซินผมหมดแล้วอะ โชคร้ายนะ ใครบอกว่าฆ่าบอสยากที่สุดในเกม ก็คนที่พิมพ์มาทำเป็นผม แน่ใจนะ ผมยอมแลกดีกว่า จ่ายไปเนี่ยกูจะเอาอันที่ลืมเลยอ๋อจบละโอเคต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกฉันไม่ใช่ผู้เล่นโป๊กเกอร์โอ้โหอะไรก็ในเกมเสร็จสักที B คือคุณ N อะไรครับ ฮิวกัน โอเคอัพจนสุดเมนเนจคุณอัพแค่อันตีใช่ไหม เขาไม่ได้ถึงในเกมพี่ ฮะ เขาไม่ได้ถึงการเขาเข้าใจผิด อ๋อ แต่ว่าคุณรัฐมันอยู่ไหนเนี่ย พี่รอพิมพ์คุยก็ได้รอคนตัวอ่ะเดี๋ยวพี่ทำอาหารรอก็ได้ เอาดิทำอาหารในเกมรอก็ได้ หิวเลย ฉันไม่เคยเล่นโบรกเกอร์นี้ แต่เพื่อนของฉันทำน้องพิมพ์ให้เขาเข้าใจสิ โอ้พี่เอาพี่อัพหมดเลย ฮะ อะไรอัพหมดเลยปะเนี่ย ใช่พี่อัพหมดเลยพอดีว่าพี่สุดโหด เฮ้ยสุดโหด วีสุดโหดยังแค่ แล้วก็ไปติดตั้งนี้ใช่ไหม ให้เหนือทุกคน อ๋อ แล้วก็ยังไงนะ คือพี่เตรียมทุกอย่างพร้อมที่จะแบบมีลูกแล้ว เอ้ยสุดยอด แต่ว่าไอ้คุรันเนี่ยมันอยู่ไหน อาหารเพิ่มฮิวเอาเป็นอะไรดีหมูปิ้งหรืออะไรพวกนี้ดีที่มันเพิ่มได้เยอะๆ อยู่บนฟ้า อยู่ดีคอสซี อันนี้ไหม บนฟ้า มีนะ มีมองดี ไก่ โอ้ยดีใช่ไหม ไก่ไม่มีเพราะว่าฉันกำลังเล่นเกมไพ่เจ๋งๆอื่นๆอีกมากมายที่ฉันพนันได้เลยว่าคุณไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับพวกเขามาก่อนโอ้ว้าว บังเอิญตั้งห้าเป็นเรื่องบังเอิญ แล้วฉันเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ยมองจากการเล่นไพ่น่าจะเป็นผู้ชายแน่นอนใช่ปะ อ๋อทำไมถึงอูโน่เฉย นะพี่ แล้วอาหารที่พี่ควรกินมันเลยไม่อาหารเพิ่มฮิวไงเวลาแบบพี่ต่อสู้มันจะกดแค่ตัวแซดไงแล้วพี่จะฮิวไงเอาเป็นอะไรดี
ไก่มันไม่มีอ่ะไก่ที่มันถูกๆอ่ะ อันนี้ไงอันนี้ง่ายดี ใช่ด้วย พี่ตายเยอะขนาดนั้นเลย ซาวซ่าว างในพุ่มไม้พี่ตัว ในพุ่มไม้ใช่ไหม ไม่ใช่มันอยู่ฟ้าพี่ถามที่ฟ้าไหนว้าว ทุกมืออาชีพดีเป็นที่บันทึก เพราะว่าอันนี้มันอยู่ไหน แล้วรีแอคชั่นของเราคือเราต้องอึ้งหรือว่าต้องอะไรไหม บนฟ้าไม่มีนะ พี่ว่าพี่เอาเป็นพิซซ่านะ เสีย ใน ไม่ การ มี หิว ไม่เห็นเลย คิดว่าไงวะสวัสดีครับ ยังไง พิซซ่า99ชิ้นอะคิดว่าไงก็ของพี่มันปุ่มออโต้ได้ พี่เช็คพุ่มไม้ พุ่มไม้นะไม่มีนะ อ้าวเสือปิงwhat the fuck พุ่มไม้แถวนั้นแหละ สวัสดีครับผม มันมีไม่ครบหรอก ไข่พี่ยังอยู่ ฮะ พี่เอาพิซ อะ ซ่า ไรไม่ครบนะ พิซซ่า เช็ค กูจะ พุ่ม ได้ ไม้ดูพี่พุ่มด้าน มองไม่เจอ เสาเลเวลเท่าไหร่แล้ว เสาเหรอ เดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวกับเสาด้วยใช่ไหม ไม่เกี่ยวพี่ เก็บได้เลย ไม่น่าเกี่ยวนะมันเก็บได้เลยนะ ใช่ไม่เกี่ยวเก็บได้เลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราหาไม่เจอ พี่บอกไปเช็ค พี่เลือกอยู่ หมูปิ้งก็ง่ายนะ ตรงนั้นใช่ไหม ใช่ เช็คให้ครับ ได้เลยได้เลย กินผลไม้แทนก็ไม่ได้ไงพิซซ่า99ชิ้น ผลไม้ หรือว่าต้องขึ้นเรือไปไหม ต่อไปก็เอาเป็นหมูปิ้งอะ อ๋อจะหาเอาที่ถวายเสา ใช่หาคุณรัฐที่ว่ามันโทรตามแมป คุณเริ่มงานใน เรือใช่ไหม เวลาใด ไม่อยู่บนฟ้าพี่ มีนะโหนี่แสงแยงตาแล้ว ว่างตอนเช้า พี่ตัวจะดูรูปภาพไหมล่ะ ฮะ พี่ให้ผมเอารูปให้ดู ได้สุดๆเวล8มั้งฟอนเทนเวล8ใช่ไหมมันตันเวล8 ส่งไปแล้วพี่อยู่ตรงข้างบน เฮ้ยทำไมพี่ไม่เห็น จริงๆพูดจริงพี่ขึ้นเรือไปแล้วก็มองขวามือมั้ง ขวามือใช่ไหมมันอยู่ เขาเป็น ข้างบนจริง ใช่ว่าเถอะ เฮ้ยทำไมพี่เห็น มันลงเปล่ามันแอบพี่ มันแอบเนี่ย กุ้ง อีน่ะอ่ะชิงเรือ นี่ไงไก่เนี่ย ชิงเรือชิงเรือ ทำไมเราไม่คราฟไก่ดีวะ ไก่2 ดาวเพิ่มพลังชีวิตเนี่ย มีน่ะ เรียกข้างบนจริง สีขาวหมดแล้ว ตอนนี้ไม่เห็นตัวละเห็นแต่ปีกเดี๋ยวนั้นทำไมคุรัสหายอ่ะ What do you mean ไม่ได้โกหกพี่เลยมันอยู่ตรง เจอแล้ว เจอแล้ว
อยู่ไหน นั่งพิมพ์ภาษาก็ได้ โหล เขาบอกว่าเขาบอกว่า อยู่ไหนก่อน เขาบอกว่า3 ทุ่มเป็นเหมือนเวลา4 โมง ทำไมไม่ เย็น เจอ ในมองโก และผมเลิกเรียนตอนบ่าย 3 โอ้ แปลกแล้วทำไมไม่เจอปกติมันต้องเห็นมันลอยๆอ่ะมันต้องเห็นเด่นๆอ่ะทำไมนี่ไม่เจอ ได้ว่ามัน เฮ้ยบนเขาใช่ไหมบนนู้นเหรอบนเขา อ๋อพี่อยู่ตรงรางน้ำใช่ไหมผมเห็นพี่อยู่บนเขาไม่ใช่พี่ลงเดินตามเห็นไหมเส้นในแมปเห็นไหมเป็นเดินเรือพี่เดินเข้าไปในอุโมงค์ พิมพ์มือเดียว นั่งเรือไปจนสุดทางเลยออฟกลับไปนั่งเรือใหม่ใช่ไหม ไม่ใช่พี่ตัวเห็นเส้นทางเรือในแมปไหมพี่เส้นทางก่อน นี่ใช่ไหม มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เป็น อันนี้ใช่ไหม เส้นฟ้าๆในแมป หรือว่าอยู่ข้างใต้ ใช่อยู่ในอุโมงค์ข้างใต้พี่ต้องไปตามทางเรือ อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้มีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ่ะแต่ผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะ นี่ไง ใช่พี่ต้องลงไปในอุโมงค์ผมเห็นพี่ยืนอยู่ภูเขาผมเป็นเรื่องฟ้าจบแล้ว เอ้ยทำไมเดี๋ยว แม่ ฮึบ มันจะมีค่า แม่มันเล่นลิ้นจริง เอ้ย เล่น เท ลิ้ พ น นะ เล่นลิ้น หรือว่าตัว ใช่ ไม่ ฉัน สูง เดาว่า ฉันเดาว่าฉันสามารถเข้าสู่สตรีมของคุณได้ทุกวัน โอเคไม่มีปัญหา มันก็มีคัตสึฮะ อะไรเดนพี่อะไรเดนโดด เขาบอกว่าฉันสามารถเข้าสู่ความไม่ลงรอยกับคุณได้ ก็คือ ปีน ก็คือฉันสามารถเข้าดิสคอร์ดกับคุณได้ใช่ คุณต้องไปพูด หรื ภา อว่า ษาอังกฤษ ต้องนั่ บ ง อกว่า เรือ ดีๆต้อนรับถ้าคุณเข้าดิสคอร์ดมาเลย พี่ตัวเดี๋ยวผมเข้าไปแป๊บนึงรอแป๊บนึง ได้ฮะจะโปรโมทช่องผมเหรอ ไม่คุณก็ต้องพูดภาษาอังกฤษนะ คุณต้องพูดภาษาอังกฤษแบบแนวให้เราเข้ามาได้เลย ได้แล้ว ฉันอยู่ในดิสรับคำท้าผมหน่อยใจเย็นนะครับ แต่ มันรู้สึกแบบ สีแล้ว มันรู้สึกอึดอัดอะที่ผมต้องรับคำท้าของคุณเนี่ย แปดสีแล้ว มันแปลกๆ ถ้า อ่ะ มีวิงแคชเชอร์ If you ever want to trade tactics, I'm always ready. วิงแคชเชอร์อะ ขอ ไอ้ไงพี่ตัวตอนแรกพี่ ได้โปร พู ด ดคิดว่าพี่จะเอาลูกบนภูเขาก็เลยบอกว่าอยู่บนฟ้า เก็บไปแล้วอันนั้นน่ะเก็บไปแล้ว ไม่พอ ผมไม่รู้ ขาดอีกนิดนึงแต่เงินก็หมดแล้วอ่ะ นี่ไงปลาทูอยู่สวน ยังไม่ได้ดูรูปตัวเองเลยตอนที่เสร็จแล้ววันโทรศัพท์น่าสนใจมากเลยรูปภาพฉัน เฮ้ยเขาอยากเข้าดิสคอร์ดเราอะพี่ เข้าเลยครับเดี๋ยวส่งรูปภาพให้ตัวเองกัน คนละเชียร์ เหรอแล้วเขาแล้วเราจะคุยได้ไหมเนี่ย รับหน่อยโอเคมาจัดมารับคำท้าจัด ผม มา รู้จักพี่เขาพูดแล้วได้คุยรู้เรื่อง จัดมาเลยครับคำท้าจัดมาเลยครับขอแบบคนปกตินะ ไม่อย่าท้าผมให้ไม่ตายหรืออะไรต่างๆได้ไหมขอร้อง โอ้โหเดี๋ยวมันคนละที่กันเลยเหรอเดี๋ยวลงไปที่ปัวซองกัน นี่ไงลูกชิ้นผม เนี่ยตรงนี้ก็มีคูลัส อยากเห็นรูปภาพ70%ของพี่ปะ in the Genshin game ฮัลโหลอยากเห็นปะรูปภาพ70%อยู่ไหนอะ พี่จะลงพี่จะเอามาแปะไว้ตรง อยู่ไหน ในไลน์ คูลัส เอา เนี่ มาย อยากเห็นปะ เอาละใครมา อยากเห็นก็ต้องดูในไลน์เดี๋ยวพี่แปะให้ ดูอยู่ ดูอยู่ใช่ไหม น่ะ นี่เราโอเค คุณโยเกิร์ตไม่ใช่ว่าเอามาแบบสุ่ม4สุ่ม5ต้องเลือกคนด้วย
เดี๋ยวดิสผมขายไม่ได้ก็เป็นดิสนี่ ก็ สร้าง เป็น มา ดิ กั ส บมือดิสเนี่ย เอาก็คนตัวก็เป็นดิสอันนี้ไม่ใช่เหรอ ต่างประเทศไม่ค่อยรับเลยนะ อ๋อ ไม่ค่อยอยากรับเลยคนต่างประเทศ อ๋อ ไม่ใช่หรอกกลัวคุยไม่รู้เรื่อง โอเค เฮ้ยก็ดีนะพี่ คุณตัวก็เตะไงคุณตัวก็ต้องเล่น ไม่ บ มัน ท มี ลาย หลัก นะ ปัจจัยด้วย โอเคน้องเห็นเนี่ยปะน้องเห็นนี่เนี่ยตัวพี่ดูทำไมเดี๋ยวพี่ย่อให้เห็นปะอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยเอาอีกแล้วคุรัสอยู่ไหนเนี่ยมันหายาก เนี่ยนี่คือพี่วาดวันนี้ด้วยเชฟสวยมากไหนอ่ะ ว้าวดิสคอร์ดทั้งหมดเป็นทุกคนเป็นภาษาไทยเยอะทุกคนเป็นไทยแลนด์เยอะอันนี้คือยังไม่เสร็จนะเหลือมงกุฎกับบัลลังก์แล้วก็ปีกอยู่ใต้สะพานเปล่าพี่ตัวนะอยู่ใต้สะพานอยู่ตรงน้ำตกอยู่ตรงน้ำตกใช่ไหมแปะเป็นกรอบรูปเลยไอตรงนี้ใช่แหล่งกบดานนาเวียไหมเราเดินงานทุกวันแล้วล่ะเดี๋ยวเสร็จไม่ตายเป็นรูปหัวใจเลยตาลูกหัวใจด้วยใช่แต่เรื่องเงาเรื่องเงาพี่ยังไม่แน่ใจว่าเอาเงาที่เป็นเงาอย่างนี้ดีไหมตรงผมตรงน้ำตกพี่ตัวอยู่ข้างล่างถูกแล้วครับเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันคิดว่าอ่านกฎคุณตัวไม่มีกฎคุณตัวไม่มีกฎให้เขาโอ้โหดิสนี้ไม่มีกฎแล้วนะมีห้องกฎไหมเนี่ยไม่มีนะไม่มีนั่นไงแต่ว่าอยากจะไม่ใช่ว่าไม่มีกฎไม่ใช่ว่าจะไม่มีกฎนะมีก็ตั้งแบบสดๆนะกฎเขาบอกว่า wow all your Discord is in Thai language I cannot understand anything how I support to read the rule กำลังอ่านอะไรอยู่อ่านของใครบอกผมว่าใช่พิมพ์เนี่ยจาฟาเฮ้ยจาฟาจากอะไรจริงหรือเปล่าเนี่ย ไอตัวยักษ์แดงเขาอ่านเนี่ยมันชื่อเควสมันขึ้นจาฟาอะไรนี่แหละกี้เนี่ยคุณตัวต้องเล่นบทลายนะถ้าสมมติว่ามีคนมาท็อกซิกคุณตัวก็ต้องเตะนะเข้าใจไหมเตะหรือแบนก็ได้เฮ้ยเกินเอาเลยข้างล่างมีไหมไม่อ่านเลยเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจกฎใช่ผมพิมพ์ไปว่าผมหาห้องกฎไม่เจอด้วยตอนเนี้ยใช่ก็ไม่มีกฎไม่มีกฎไม่ได้สร้างไว้ปิดรูปเลยทำอาหารหรอไม่รู้ว้าตรงนี้มาแล้วนี่คนที่เข้ามาทักส่วนตัวไปคนที่ชื่อ100เนี่ยนะ100อะไร100วิดีโอ1,000ดิโอเคเขาบอกว่าว้าวที่เป็นภาพที่น่าสนใจของตัวเองวาดต่อไหมครับไม่มีกฎน่าสนใจจังวัดคือเขากำลังสื่อว่าเขาไม่มีที่ไม่ได้ตั้งกฎเพราะว่ารับแค่คนไทยไงส่วนมากก็เข้ามาแบบว่า
ไม่ค่อยยุ่งยากอ่ะคือเข้ามาได้เลยอ่ะผมดิสผมอ่ะไม่เงี้ยแบนเนาะหนูเปิดหีบเขาบอกน่าสนใจแล้วนะ น่าสนใจด้วยนะอย่าเที่น่าสนใจเขาเขียนว่าไม่มีกฎแล้วก็เขียน X ด้วยว่าต่อไหมว่าถามว่ามันยังไม่เสร็จผมว่าทีนิดทีหน่อยนะทุกวันผมว่าทีนิดผมก็ดูจาก YouTube เหมือนกันนะว่าวิธีวาดอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นยังไงผมดูใน YouTube หมดอะผมพิมพ์ผมไม่เคยวาด not just for คนดูพี่ตัวไม่ตกอะไรนะคนดูพี่ไม่ตกเลยใช่คืออยากจะให้ถึง500 ซับไวๆอ่ะไม่ตกเลยจะได้เปิดสร้างสมัครเมมเบอร์ได้แต่ก็มีแต่คนใหม่ๆนะเดือนละ20 บาทเองเมมเบอร์ช่องผมอ่ะถ้าถึง500 ซับนะเดือนละ1,000เองโหผมอะกดไลค์ใช่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคนใครจะเข้ามาโอเคเลยโอเคอ๋อแต่รักทุกคนตอนนี้เป็น269คนแล้วเนี่ยเดี๋ยวดีขึ้นอัปเดตขึ้นใช่อยากให้ถึง500 ซับไวๆอ่ะจะได้เปิดสมัครเมมเบอร์ผมอยากให้ช่องผมเป็นช่องที่คุยแต่คิดมากเลยไม่อยากคุยกับคนไทยแล้วเมมเบอร์เขาสมัครเป็นหมื่นใช่หรออะไรสมัครเป็นหมื่นเลยนะเมมเบอร์เขาสมัครเป็นหมื่นไม่ใช่หรอโอ้เป็นหมื่นมันแพงไปนะฉันเดาว่าฉันจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อนมันคนละเมมเบอร์กันหรือเปล่ามันไม่ใช่เมมเบอร์ที่ว่าอะไรอะรู้กันอยู่แหละไม่ใช่แบบนั้นอะไม่ใช่แบบนั้นอันนี้น่าจะไปเก็บไอ้นี่มั้งลูกแก้วไอ้เนี่ยเอาพี่นิวยิงก็สีขาวเอาพี่นิวยิงสีขาวนาเวียได้ไหมนาเวียสีนี่ไม่ใช่เราเป็นสีตัวที่เขาพิมพ์ใช่ด้วยนาเวจะรีรันวันไหนน่าจะนานแหละเพราะว่าเพิ่งมาได้ไม่นานนะนาเวียคุณต้องพักผ่อนจริงๆคุณเขาบอกเขาเป็นผู้ชายโอเคไม่ใช่คนต่างประเทศจริงๆใช่ไหมหมายถึงคนต่างประเทศก็จริงแต่ว่าอาจจะเป็นคนไทยที่แฝงตัวเข้ามายังไม่เชื่อใจชาร์จเอาก็ได้ไม่หมายถึงว่าเป็นคนไทยไงเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศไงคิดว่าเป็นอย่างนี้ตอนแรกนี่อะไรนะฟองสบู่อะไรฟองสบู่อะไรอะพัซเซิลหรอพิมพ์แล้วแหละเราทันยังพัซนี้อีกแล้วเราปวดหัวเลยนะพัซนี้เนี่ยอันนี้เลยนะผมลงไลน์แล้วก็เข้ามาได้ทุกคนน่ากลัวโอเค bye is good night is goodbye ยากอยู่นะเอาน้องไปได้2แบบลืมฉันรักเธอ I love you is good boy นี่น่าจะเอามารวมกันหรือเปล่า